Já, góða kvöldið og velkomin í djúpkofun á Frelsi TV sem hefur nú ekki átt sér stað í svolítinn tíma þannig að menn kunna nú ekki lengur á þessa kafarabúninga. En hingað mættur Guðjón Hreiberg. Velkomin í þáttinn. Ég er komin. Í samkeppni við OPM-leikana sem byrja eftir klukkutíma. Já, það er handboltinn eða ekki. Fótboltið er þetta. Þið get ekki deilt. Hvaða hljóð var þetta? Ertu með páfagauk? Þetta var síminn hjá mér bara. Ég leita hérna, já, hérna er linkurinn í live-ið, þannig ég geti deilt því á Face-inu mínu. Já, einmitt. Af því að fólk vil láta sko. Sko, þarna sé ég Axel í útsendingu. Já, einmitt. Það er meira sem mættir hlustendur strax á línuna. Já, hvað séru, það er langt síðan við höfum spjallað. Það er bara heimurinn hefur farið á hliðina frá síðustu djúpkofun. Ég held að þetta sé allt okkur að kenna, sko. Meira og minna, sko. Það er eitthvað frosin hérna í þér? Já, Það er eitthvað hyggst á þessu? Það er krómið, sko. Ég er með bæði Vivaldi og Krómið. Já. Já. Að pröfa að keyrðu niður bandvitina hjá þér líka. Ok. Já, það er ekki hér. Það er hérna hliðin á myndavélinni og undan skrúlyklinum að það. Við sjá. Við setjum hvernig low hérna kamera. Ég setja það í miðjuna, limit bandvitt. Já, það er hérna hlustandi að benda okkur á það, högtar allt út af vídeóinu. En það fer að renna þegar við lækkum niður í bara minnsta low hérna. Og ég fara alveg niður í low. Já, neðsta. Já. Svona. Þá verðist þetta að renna ljúft núna, sko. Já, nei, ég var líka að fikta í Chrome. Chrome var eitthvað högtandi að því ég ætlaði að deila linknum í live-ið inn á prófílið minn á Face-inu. Já, það er bara ef maður tekur niður vídeóupplausnina þá bara breytist þetta gjörsamlega, sko. Ég er góður. Yes. Ég er góður. Ég var að lesa Snorra-Eddu í morgun. Já, hvað var hann ekki í lauginni hjá þér eða? Nei, ég tók Snorra-Eddu fyrir hálfum mánuði, svo var ég að fá e-mailum ég á skilinni, þetta var bara 2 vikna útgáfa. Svo ég ákvað að lesa hana fyrst ég þarf að skilin á morgun. Ég var að lesa uppruna skaða. Já, hvað er það? Skaði er þurs eða já, úr þrymheimum sem að giftist Nirði og eignaðist ykkur afkomendur með henni, gott að það var ekki Þór og Freyja eða eitthvað álíka. En samt voru Þór og Freyja til þegar Skaði kynntist Nirði. Já. En sagan það hvernig Skaði kynnist Ásum var það að æsirnir drápu pabbinar sem að hét Þjasi. Já. Og það talið að augun og honum séu í tvíburastjörnunni. Er þetta í Snorra-Eddu? Já. Ég var bara að lesa þetta því að það voru, ég gaman að því, ég ætlaði mér að fara betur um Snorra-Eddu því ég var að fikta í fyrra með sko metafórurnar og líkingamálin, táknfræðina. Já, einmitt. Hvort það væri eitthvað sem að væri áhugavert frá þín svona álega. Hvað eigum að hérna, þú veist að ég er hættur að fylgjast með fréttum. Já. Ég á það til að hlusta þar svona annars lagi. Það er reyndar aðalega á í gegnum YouTube, sko. Það vinn okkar þar sem að að fjalla fréttir. Já, ég gerir það líka. Það er bara svona siktið. Já, og ég er reyndar aðeins hlusta á live CNN og Channel 4 og eitthvað svona algjöra steypu, sko. Já, ég herm eftir trampolíni, CNN er fake news. Já, einmitt.
Nei, Hann ég var nú líkar ekki bara... Ég sá skot á fréttamannafundi að hann neitaði að taka spurningar frá CNN. Já, ég sá það. Svo að ég er svolítið gaman að ég fórst bara að pósta þarna sem hann var að labba með Betu, drottningu. Já. Og fórst bara að gera eitthvað úr því að hann labbaði aðeins og undan henni í smá stundi. Það er ekki ólíkindi að maður gerir það ef maður labba með gömlum konum. Það er skriðtaklana, sko. En svo sá maður í lokin að hann hlýddi handarbendingum frá henni. Já. Þú sér það ekki fyrir í blá lokin. Að hann var alveg vakandi. Hvað segirðu? Það hafa allir forsetar Bandaríkjanna farið og sleikt á henni snípinn. Þú sagði það. Hún er svolítið svegt að Hillary kom ekki, sko. Hún er svolítið skotin í Hillary núna. Já, maður búist við því. Þetta er alltaf bara ónýtt árið hjá henni, annars horribilis. Já, núna eru þeir að tala um það hvort Hillary farið fram 2020. Eftir heimsóknina þá var bara, já, þetta er bara annars horribilis. Já. Ég þarf að gera kartón þetta, sko. Annars horribilis. Þetta er ágætt. Nei, það maður er svona, ég hafði gaman að þessari mynd af Stalinskæju við hliðin á Trump og May. Já, þetta er alltaf það sem maður er búin að vera að tala um, að NATO er andlega gjald og alltaf. Þetta er svo því ég var í Svíþjóð, það voru kosningar í Svíþjóð, sko. Þá voru þeir að tala um, sko, atvinnuleysi á Spáni. Það var þetta að kjósa Evrópuþingmenn. Spurningar, já, hvað ætlar þú að gera í sambandi við atvinnuleysi á Spáni? Já, við erum alltaf með ákveðnar pólisíur og pælingar í því og ætlum að gera þetta og þeir voru bara, what? Og sama ég horfði svolítið á þetta Atlantic Council þarna, NGO-dæmið. Og þar er bara NATO að tala um hvað eigum við að gera í sambandi við atvinnuleysi á Spáni? Það var bara, já, ok. Þetta lið, þessi elita, og svo var hún reyndar Stalinska að segja, sko, hún skata að þetta væri sami hópur, sko, sem væri á UN, væri í Evrópubandalaginu, væri í NATO, þetta var allt saman sama pakkið, sko. Var hún að benda á þetta? Já, hún benda á þetta. Ég held að það hefur hún, eða hvort það var eitthvað annars. Já, ok, henni þó ekki alls að eða þá heitir ímyndaleikur. Ég hlusta á hana þegar hún talaði í Atlantic Council, sko. Sem er hann ekki NATO, það er bara NGO sem er með þá. Og þá er hún að tala um bara loftslagsbreytingar og NATO er bara í stríð við loftslagsbreytingar eða eitthvað, þú veist. Hún er alveg í UNESCO-agendinni, alveg kolföst. En er fólk að sjá það? Er fólk að fatta það? Við erum búin að tala um þetta oft, svipaðar hluti. Já, það er reyndar svona 3 til 6 mánaða delay á því sem við tölum um og þegar það rennur inn í opinber umræðu. Flóknustu konseptin taka 12 til 18 mánuði að renna inn í almenna umræðu. En það er svolítið fróðlegt að sjá NATO bara eiginlega hrynja, sko. Þetta er svo mikið rugl að ég efast að þetta geti haldið áfram, sko. Ég veit það ekki, maður er svart búin að sjá að fólk virðist bara vera svo svakalega heilastyrt. Já. Ég meina við sjáum Nei, af því við náttúrulega fylgjumst með ákveðnu fólki eins og þú sagðir áðan. Ég er ekkert að fylgjast með fréttum, ég fylgjast frekar með ákveðnum aðilum sem fylgjast með fréttum. Já. Því þeir oft koma með eins og Lionel Nation, ég kíkja á hann öðru hvoru, ég kíkja einstakar sinnum á Scott Adams, ég held að þú fylgjast meira með honum en ég kíkja lítið á hann. En ég hlusta ekki mikið á fyrir bylgjum, sko. Já, hann er reyndar mikill
hann mikill disinfo-gaur á köflum, sko. Já, hann svolítið sérstakur, sko, en ég hef gaman á honum og þú bentir á það hann ekkert unni vetur að fylgjast á hann verið og vissi ekkert á honum fyrir þú bentir á. Nei. Og ég náttúrulega missi helst ekki á crosstalk, ég mjög gaman að því, ég líka bara gaman að því. Já, mjög góður og keisarinn. Já, ég nýfarinn að taka Max Kaiser upp aftur. Já. Ég hlusta ofta á hann fyrir 4 árum, núna ég er algjörlega að sökka fyrir honum, sko. Maður átt að hlusta á hann og kaupa bitcoin, þá varum við milljónir í dag. En svo náttúrulega ég búin að taka Ritchie Allen í sátt aftur. Ég vildi ekki hlusta á hann tíma og hann náttúrulega misjafn. Erum við ekki allir? Þetta svona þeir helstu sem ég fylgist með. Já. Ég aðeins að byrja að gæðast aftur á Corbett Reportum. En síðan ég greindi kanadísku menningavitana í einn hóp, þá finnst mér erfiðar að fylgjast með James Corbett. Ég sé hann bara sem einn af þeim, Kanadamönnum, sko. Já, hann reyndar aðeins svona sérstakur, sko. Hann byggir flest sitt á miklu researchi, sko. Mjög, og hann líka með þannig audience, hann með og þannig fórum að hann fær oft líka ábendingar og maður sér að hann fylgist með því sem fólk bendur á. Já, ég renni nú svona gegnum flest vídeóum með hann, sko. En sko, það sem líka Ísrael, sko. Ísrael bara alveg að detta út í, sko. Það nánast búið að eyðileggja allan sem málstað gjörsamlega á síðustu 5 árum. Ég var að hlusta á þessi vídeó sem þú deildi með Sapiro. Já. Það eru sífellt fleiri að byrja að hlusta á ultra-orthodoxuna, að byrja að fatta þessa pælingu. Þvílíkt gott vídeó með honum, sko. Hvert það? Ég var að hlusta á nokkur þeirra. Öll, ég hlusta á þau 4 með honum. Já, ég er búinn að vera á Shapiro námskeiði núna þessa vikuna. Ég hlusta reglulega á hann aftur. Ég hlusta, allt sem ég var að hlusta á núna og deila efni sem ég hlustaði á meðaltali 2 áður, á síðustu 3 árum. Já. Ég bara fer reglulega aftur. Ég þá í leiðinni tekkaði á því hvort það sé komið eitthvað nýtt, því að það til dæmis að því hann náttúrulega svo fókusaður á að vera að tala munin á gyðingdóm og Ísrael. Ég ofta að fiska eftir hvort hann fari dýpra ofan í guðfræðina. Já, hann reyndar fer svona nægilega djúpt í hana, sko. Já, ég vil fá meira af henni, sko. Til þess að svara þessum punktum sem hann að svara, sko. Já. Það sem sko, ályktunin sem á draga af því sem hann að segja, sko, að þessi svokalluðu nasistar, sko, sem voru í Þýskalandi, þeir í raun, sko, settið þeirra, hugmyndafræðin og allt sem var í gangi í Þýskalandi, var flutt til síónistan og Bandaríkjanna. Já. Til síónistan bara í beinum flutningi og áframhaldandi sturlun, sko, að drepa fólk og í gegnum paperclip til Bandaríkjanna. Já. Og þeir hafa náttúrulega aldrei stoppað Nepal-sprengjur síðan og þessar 2 þjóðir eru bara 24/7, 365 daga á ári að karpetbomba þjóðir. Já, það reyndar eitt með nasismann, sko, ég allan sjálf, ég veit ekki hvort annað fólk sér það, en í mínum augum engin munur á síónisma og þjóðerni sósíalisma, og þá nasisma. Hann reyndar, Sapiro tekur þetta mjög vel fyrir hvað síónismin pólitískur þjóðernisflokkur, sko. Já, hann fyrir vel í þetta. En á móti kemur, sko, svo lendir maður í svolítið skrýttum hlutum. Ég var að kíkja í gær á vefsíðuna hjá henni Vafká Clark, Veronica Clark. Já. Og ég póstaði nokkru linkum inn á grúppuna mína, Skúmala Terra. Ég var eitthvað svona að leita að því hún hefur farið ofan í, sko, og skrifað gyðinga sem voru í þýska hernum og svertingja sem voru í þýska hernum og benda á alls konar hluti sem voru að gerast í Þriðja ríkinu sem fólk hvorki veit eða má ekki tala. Hún hefur verið rosalega hörð
á sömu leyti öfgafull. Maður hefur séð hana sko tröllast á fólki sem ósammála henni og ögrar henni. Og hún hefur lagt sumt fólki einelti og jafnvel, sko það var einn sem að tala að hún setti stræk á hann á YouTube af því að hún taldi að hann hafi plagiarisað sig. Þannig hún rosalega skrítin, sko. Ég hef séð hana, heyrt hana í viðtölum og þá eiginlega hætti ég að hlusta á hana. Ég hlustaði svolítið á hana fyrir 3 árum af því að hún með mjög góða rannsóknarvinnu. Það ekki málið. Hún með mjög góða rannsóknarvinnu. En ég tók eftir í sömu viðtölum, sko, ef henni líkaði ekki við hvernig hún var spurða einhverju, þá bara óð hún í þann sem spurði hana, sko. Þannig að hún rosalega sérstakur karakter. Það eins og vinnur okkar Dilbert, Scott Adams. Já. Hann komið með nýja tækni, sko. Hann kom einhverja svona tröllin inn í umræðina, sko. Þá bara, hann sko með hashtag blokka nazi. Já. Hann segir bara, það kemur eitthvað svona bullustakkur inn hjá mér og ræðist á mig persónulega, sko. Hann tekur ekki umræðuefni, sko. Og bara blokkaði hann. Af því hann nazisti, sko. Já. Og þá, ef hann kemur tilbaka, þá segir hann, ég ekki nazisti. Skilu, þá var hann búin að vinna umræðina, sko. Hinn þá komin í vörð, sko. Og þá hann alveg bara, já, nei, ég ekki nazisti og það að sanna það einhvern veginn að hann sé ekki nazisti, sko. Já. Og þetta er náttúrulega þessi áróðus aðferð sem að síónistar fundu upp í gamla daga að segja bara, já, þú ert rasisti, sko. Já, setja mannin í persónulega vörð. Já, þá þú bara komið þá stöðu þar að afsanna það, sko. Já. Þetta er eins og þegar ég reyndi að nota ekki vera heimskengi, sko. Ég ekki heimskengi. Jú, víst. Nei, ég ekki, sko. Og eitt með þetta, því að sko Scott Adams segir líka að þetta tækni. Já, þetta er bara aðferðar, þetta er bara eins og að fara í judo og læra að snúa mann niður, sko. Og hann segir að ef einhver segir við mig að þú ert nazisti, svarar engu, það er bara, það er ekki að svara þessu, þetta er bara. Og hann mjög góður með þetta, eins og hann segir í einu vídeónu, ég að sína fólki hvernig persuasion tækni Já, skrifa bækur það og allt. Hann segir það bara hreint út, ég bara að demonstrera hvernig persuasion tæknin Já. Ég var að segja í vídeónu sem ég gerði í morgun að hann væri einmitt að sko fletta ofan af persuasion tækni og fela annað persuasion undir því. Og það væri stöldin hjá hann. Já, hann bara í þessum exceptionalista Amerikana, sko. Hann segir til dæmis að sko þjóðfélag, hann var að tala sko aftökur, taka fólk að lífi, sko. Það var að segja, mér alveg sama, bara ríkisstjórnin bara ákveðu þetta með það sem ódýrara fyrir það, sko. Og það var að segja bara, fyrir mér fólk sem að þjóðfélagi búið að gefast upp á, sko, og komið í þessa stöðu, mér alveg sama hvort að þeir eru drepnir eða geymdir ævilangt, sko. Og þá fór ég að hugsa, sko, Amerika og síónistan sem eru búin að vera, heimurinn bara búin að gefast upp á þeim, sko. Er þá ekki bara Nei, bara gefast upp á þeim, sko. Það bara, hún kettlingin í Sameinuðu þjóðunum frá Bandaríkjunum var að leggja fram eitthvað svona tillögu að kenna Hamas þegar síónistan að drepa Palestínumenn, sko. Já, einmitt. Það var bara alltaf þjóðir heimsins bara, nei, og hún búin að vera strunnsandi út og skellandi hurðum og eitthvað, Nikki Haley þannig. Og heimurinn bara, horfum bara á hún að hlaupa þarna og svo kemur hún með einhverja tillögu og það bara, nei. Svo kemur hún með einhverja aðra tillögu, nei. Þannig að heimurinn bara búin að gefast upp á þeim og Scott Adams með Amerikanin alltaf og hann alltaf að dæma svona múslimaþjóðir alla bara eftir einum, sko. Og bara, það er alltaf að bomba þessi ríki af því að einn hafði hugsanlega gert eitthvað hryðjuverk sem var alltaf framkvæmt og sviðsett á Mossad, sko. Sem að þýðir það að hann raun búin að
hann búinn að útlista sinn eigin dauðadóm, sko. Já. Hann bara búinn... Þú ert búinn að horfa miklu meira á hann í, sko, en Já. það já, hann bara að taka þátt í að byggja upp þjóðríkið, hlaða undir þjóðríki mettlarana. Já, hann ekki komið svona langt eins og við félagarnir, sko. Já, sko, ég ennþá, manstu þegar þú sagðir einhvern tímann við mig í vetur, þú sagðir því að þú munt finna upp eitthvað stórt næst. Og ég sagði, nei, ég búinn að finna upp stóra hluti. En þegar ég fattaði sáttmálann í kafla 20, ég ennþá sjálfur í bara svona fallout síðan. Já, þetta sé ekki boðar heldur samningur. Já. Og því meira sem að ég skoða til þess marga hluti sem Jesús sagði, í þessu ljósi, þá ég bara í fallout, frí fallout, sko. Ennþá sjálfur. Þetta svona, þú veist, maður búin að horfa á eitthvað áratugum saman. Svo allt í einu fattar maður að það var filter ofan á því og maður sá aldrei filterinn. Því filterinn inn í haustum á maður. Algjörlega. Og þetta er áhugavert. Svo horfum maður einmitt á svona gaura eins og Scott Adams. Jú, hann, hvað er hann alltaf að tala um? Hann er að tala um Trump. Það var Trump í hausnuðinum. Hvort sem þú ert með það á móti. Eða eins og þú segir, að réttlæta það að ríkið getur, eða eins og þú sagðir áðan, að réttlæta að ríkið hafi valdi við lífið. Já, það er náttúrulega bara eins og hver annur vitleysa, sko. Ég hef verið að hugsa, það er eitt sem ég hef ekki talað um í vídeó, en ég hef verið að hugsa undanfarna mánuði. Ég er ekki ennþá orðinn tilbúinn að tala um, ég veit ekki hvort ég vil tala um, en ég get sagt það hér, af því að hér erum við í friði, að ég er að smátt að komast að þeirri skoðun að dómskerfi geti í rauninni bara réttlætt tvenns konar dóma. Annars vegar fésektir og hins vegar aftöku. Ef glæpurinn er ekki það strangur að hann krefjist aftöku, að þá sé bara fésekt sem sé viðeigandi dómur. Ég tel að engin dómur hafi rétt til þess að vera til, sko. Svo er það annað umræðefni. Ég vissi að þetta kæmi. Við erum miklu meira þarna saman heldur en ekki. En það sem ég vil benda á með því að varpa þessu upp er að samfélag sem er með dómskerfi og ef það ætlar að nota dómskerfi, að þá er aftaka mun mannúðlegri heldur en mannúðsmorð eða fangelsisdómur. Því flest fólk sem fer í fangelsi það á aldrei aftur neitt líf. Flest fólk sem fer í fangelsi eða er mannúðsmyrt á aldrei aftur neitt líf í samfélaginu. Já, ég er náttúrulega með víkingadóm, þannig að en ég tel að ég geti ekki, mín aðferðafræði er ekki að láta víkingasveitina koma með einhverja aumingja og berja þá til hliðinni, sko. Ég sé dómstól er eitthvað sem að tveir aðilar þurfa að vera sammála að koma fyrir. En ég ætla að sýna þér þessa mynd. Þetta er svona opinberun vikunar hjá mér. Eftir að hafa hlustað, þetta er viðbót við Rauðahafið. Jesú sagði við Pétur, kastaði netunum hægra megin. Og það er verið að tala um rætbrein, sko. Og Rauðahafið er þegar þú kemur út úr þessum kossum, sko. Það sem allt er ferkantað og sko þegar þú ert barn þá ert þú mikið í kossum, það sem mamma segir og það sem pabbi segir og þú ert mikið í kassunum, sko. Og síðan
þarftu að fara, síðan ferðu í gegnum Rauðahafið, sko. Og þá kemur yfir í alla þessa sköpun og yfir í frið og góða hluti, sko. Ekki það að logík og það sé eitthvað slæmt, sko, en þú þarft að fara, sko, hugsunin með þessu kannski að þú ert í vinstri heilana, sko, það ekkert flókið, sko, það ekkert flókið að búa heima hjá mamma og pappa það sem að, allt bara hugsað fyrir okkur. Og þess vegna svo merkilegt, sko, að leftararnir, sko, eða vinstri fólkið óbúslega mikið eins og börn, sko. Það þarf að segja þeim allt, þau eru í skóla sem að kenna þeim að fara eftir einhverjum uppskriftum og við vitum nú með þess að hugmyndaflugið sem ég hef haft alls konar hluti að þau stela því öllu, sko. En þau hafa ekki farið í gegnum Rauðahafið, sko. Og yfir í fyrirheitnalandið. Það hér sem að fyrirheitin sko. Já, ég vil langar líka bæta við að það er rauninni tvöatrið. Það sko, að fólk talar oft ertu í hægra hvelinu eða ertu í vinstra hvelinu. Já. Eins og vinstra hvelið eða hægra hvelið eða einhver hugmyndafræði hafi vald yfir þér, svipað eins og það kalla ég skurðgoðadýrku. Að í þeim skilningi sem þú ert að varpa fram hér, þegar þú ferð Rauðahafið, þá færðu vald yfir í að nota hægra eða vinstra hvelið og beita þeim. Því að þú ert hvorki hægra eða vinstra hvelið eða í hægra eða vinstra hvelinu. Þú ert ekkert í hægri hendinni eða vinstri hendinni. Þetta eru bara verkfæri, biológisk verkfæri. Já, þetta allt saman metafórur, sko. Þetta með hægra og vinstri heilan líka metafóra. Þetta ekkert. Já, ég átta mig á því, en ég bara leggja áherslu á því, sko, hver ertu undir mælikirnu eða hefur vald á mælikirnu. Og svo kemur annað sem þú komst með sem mjög góður punktur. Og þetta góður punktur, en það var eitt sem þú sagðir sem mjög góður punktur, að þetta verið að koma upp í hausinn á mér undanfarið. Að þegar ég að ræða við fullorðið fólk sem að ræða kannski þessi hugmynd rétt eða þessi hugmynd röng, þessi sagði þetta, þessi stendur fyrir hitt, að ég ofta að horfa á þetta fólk í nákvæmlega sama skilningi og þegar að Páll Postuli sagði ertu ennþá brjóstmylkingur? Já, einmitt. Og þú sagðir, sko, þegar ég er lítið barn þá ég í korsinu sem mamma segir eða pabbi segir eða svona átt að vera eða svona og svo þetta fullorðin og þú ert ennþá það er bara þú búin að skipta út mömmu og pappa fyrir eitthvað annað, fyrir eitthvað annan mamma og pappa. Því ég að upplifa sífellt meira og ég vissum að þú þekkir þetta mjög vel að ég leyfi engum að hafa vald yfir neinni af mínum hugvillum. Það geta verið, ég átta mig á því það ekki alltaf rétt sem að ég trúi. Ég veit ekkert það, en það mitt. Ég á fastri fæðu. Já. En það líka með vinstra hvelið, sko, að það það í raun þrældómur reglnanna, sko. Já, mælistikan fræða. Og þú sér það, sko, að Þú varst eitthvað að setja á Facebook daginn, fuck the grammar eða eitthvað svoleiðis. Já. Mýmin mín á Facebook. Sumir þeir eru svo djúpa, fólk bara næri ekki einu sinni úr hvaða átt að koma. En þau eru öll með point. Ég smelli nú að sutta þessu. Já. Þegar ég held að ég skilji þau. Já, ég held ég 97% hitni. En sko, í framhaldi af þessu, þetta kranadjóp alveg draumur fyrir kall eins og mig, sko. Ég bara hlusta á eitthvað allan daginn, sko. Og hugsandi, og að dunda mig við að stýra krana, sko. Alveg upp í 50 metrum, alveg svakalega gott útsýni, sko. Og að fylgjast með vindinum, hvernig vindurinn haga sér, sko. En sko... Já, bara ef það lag hjá mér, þá það því að reyna að slökka á antivírusnum. Það látti bara allt verið í friða með það rúlar, sko. Þetta alltaf leið.
En síðan fór með þetta einu skrefi lengra, sko. Að það þetta sem að meitlararnir eru búin að koma inn í Biblíuna, eða inn í útfarasiði, sem að moldu komin að moldu myndu aftur verða. Og múrsteinar eru búnir til úr eðju, sko. Og þeir eru alltaf að byggja musteri, sko. En musteris steinarnir, múrsteinarnir, eru vinstra heila steypa, sko. Að þeir brenna þig fastan í vinstra heilahvelinu sem múrstein til þess að byggja upp sína kastala, sko. Og og því betur sem þið tekst að herða steinana, því herra náður að byggja kastalan, sko. Já. Og ef að einhver múrsteinin fer yfir Rauðahafi og fer að fara svolítið yfir í hægra sköpunar eitthvað og fer að pæla í hlutunum, sko, þá ef að of margir að þeim fara að gera þetta, þá það getur runið eitt hornið af kastalanum, sko. Sérstaklega þeir eru þarna neðarlega í burðarvirkinu, sko. Þá geta bara örfáir steinar bara að setja allt á hliðina, sko. Er það æskilegt? Ef þú ert að byggja kastala, sko, úr múrsteinum, þá er það mjög æskilegt, sko. En ef þú veltir að spurningunni, eru manneskjur eða fólk múrsteinar, eða þetta er gott að taka fólk og brenna þá í að vera múrsteina, ef að þú telur það ekki gott, þá er það náttúrulega ekki gott. Þetta er bara option, sko. En að því að við vorum að hugsa, sko, að því að þú sagði, sko, ef vist margir fara yfir í hægra heilahvelið, þá getur hrunið hornsteinn úr þessari byggingu. Ég átti líka við það, er það æskilegt? Erum við endilega að reyna að fá ykkur svoleiðis? Það er raun og önnur umræða, sko. Við höfum báðir verið frekar mikið á móti byltingum og hruni og miklum umróti, sko. Ég sko, það er ástæðan fyrir því að þegar að fer að leka svona mikið yfir í hægra heilahvelið, sko, þá koma svona harkaleg viðbrögð, sko. Það er bara löggur á strætin, bara kylfur og áróðursvélina keyrðar í botn, falskir fánar, bara gjörsamlega út allt, sko. Og til dæmis við YouTube heimspekingarnir, hvað kallum ég veit ekki hvað við erum eiginlega prima mótusar í til dæmis hruni NATO núna. Þeir sita það bara og hvað eru við hér, sko. Og ef að þessi her af okkur hefði ekki verið, eða þessi hersing af okkur hefði ekki verið í gangi, þá væru við bara í major styrjöldum út allt núna, sko. Nú þegar, sko. Getur við ímyndað allir þessi fölsku fánar sem búið að vera að keyra, sko. Þeir eru bara hættir. Þeir geta þetta ekki lengur. Það er bara búið. En sjáðu samt þetta, því ég var nú varpa upp í vídeó í vikunni þeirri pælingu að fólk var, að því fólk er að horfa það í NATO-fundurinn og þannig Evrópubandalagið og þannig Trump að fara til Helsinki að hitta Putin eða Pú-Trump. Mér finnst bara Pú-Trump bara, nei, hvað var það? Það var eitthvað, það kemur. En Putin og Trump er sami peningurinn, sko. Sko, menn að tala þetta, þegar Trump fer að segja já, sko, Bandaríkin að borga og mikið og nú komið ykkur að fara að borga ykkar skerf. Þetta er mikið í umræðinu og fólk alveg, já, Trump er að segja þetta, sko. Og svo kemur leiðtogafundurinn og segja, já, við erum nú bara að taka frekar jákvætt í þennan punkt, sko. Segja þeir. Og allir, og náttúrulega hver höndi náttúrulega upp á móti annari og enginn að hlusta. Og ég heyrði svolítið athugasemdir að fólk tekur ekkert mark á Stoltenberg.
fólk fyrirlítur Stoltenberg. Já, hann verður sannlega að tekja á umferð núna, sko. En ég fór að býta, hvað eru þeir ekki að segja? Hvað er Trump að segja sem þeir vilja ekki viðurkenna? Ef aðildarþjóðir fara að auka framlög til NATO, Bandaríkin ekki að fara að minnka framlög til NATO. Svona hægt að auka framlög til NATO án þess að tala að sé verið að auka framlög til NATO og þannig að bjagast orða. Þetta er hluti sem ég ætlaði að vera búin að setja í vídeo en hérna. Já, en það sko, í raun hefði þeir átt að ræða núna á þessum NATO-fundi, sko. Þessum NATO-fundi, þá er þetta að ræða að breyta nafninu á samtökunum yfir í MIC. Military Complex, sko. Þar með eru þeir miklu nær réttnefni, sko. Já, en veistu, ég er búin að fá fleiri athugasemdir líka frá fólki sem hefur verið að segja að við ættum að fara að nota meira nafnið OTAN. Mér fannst svolítið merkilegt að því ég er búin að fá 2 athugasemdir í vikunni, að eina þeirra íslensk og hina erlendis frá. Og ég er bara mann núna með leið og ég man þetta. Þetta voru við að tala mikið fyrir svona 3 árum. Jú, OTAN Árósabandalagið og NATO varnarbandalagið. Og NATO hefur aldrei verið notað á 5. greininni nema með fölskum fána, sko. Og ég veit allir Danir alveg brjálaðir yfir því, sko. Þannig að þeir komast ekki lengra með þessa stríðsglæpi, sko. Hins vegar verður ratað á það, sko, að MIC, sko, samtökin, og þau horfa líka á það, sko, að ég meina, við varum með milljónir manna atvinnulausir ef við varum ekki að framleiða allt þetta drasl, sko. Já. Sem bara martaði bara ryðgar og verður aftur að jörðu, sko. Já. Þetta höfum við talað mikið akkurat fyrir 3 árum. Vorum við mikið að tala þetta. Þannig að þetta sko, þetta líka bara economic. Og fólk ekki ennþá farið að kveikja þessu. Við töluðum mikið þetta á síðu tíma. Já, það nefnilega merkilegt að við höfum verið svona 98-99% spot on, sko. Já, samlokan, sko. Já. En sko það sem að gera núna. Róstbíf samlokan, ég remúlaðið og þú ert róstbíf. Já, það. Nei, ég að fíblast. Já, djúpköfunin að rækja með remúlaði. En hérna, það sem ég held að segja að gerast núna bak við tjöldin það að þetta sturlaða deep state sem þeir kalla, sem náttúrulega þetta pakk, sko, þetta elítu pakk sem fljúgandi á milli allra þessara funda að leysa atvinnuleysi á Spáni, sko. Og hérna, þessir geðsjúklingar og það með talið síónistan og allt þetta pakk, sko, þeir eru búin að segja eina leiðin að fara í stríð við Rússland. Já. Það eina leiðin út úr þessu sem við erum í. Ef við förum ekki í stríð við Rússland, þá kemur pakki með heykvíslarnar og kyndlana í bakið á okkur, sko. Þannig að elítan í herkví. Og þess vegna útnefndi ég 2018 sem ár Bonnie og Clyde. Sem minnir mig á eitt. Hvernig leist þér á þegar ég fór að kalla Kathy og Newman, Caiaphas og annars? Ja, ég náði ekki alveg þeirri líkingu, segðu mér. Nei, það var ég var ekkert að herma eftir þér einu sinni, eða pælan eftir, ég bara fattaði þetta eftir á að ég væri nú kannski aðeins að fara inn á þitt svið þarna. Það var einhvern tímann í vídeo í vor sem að ég var eitthvað að tala sko Harmageddon, stríðið mikla í opinberunarbókinni og Kathy og Newman og ég sagði þetta Caiaphas og annars í musterinu. Og síðan hef ég bara kallað á Caiaphas og annars í haustum á mér. Og hvað gerðist í musterinu? Hvað sagan? Ég man ekki eftir þessari sögu. Sko Jósúa var náttúrulega leiddur fram fyrir Caiaphas og annars og það voru þeir sem borguðu Júdas í 30 silfurpenninga. Já. Þú veist, Caiaphas var æðstipresturinn og annars var formaður Sanhedrins.
sem samheitrin. Sanhedrin var öldungar af Hebrea, í dag það kallað rabbinett í Ísrael, sem sagt yfirþing rabbinanna, en Sanhedrinið hvarf eftir musturinn og rústa árið 70 og aftur 120, þá hvarf Sanhedrinið. Já, þeir reyndar ekki svona hátt í stiganum, sko. Þeir eru bara í blaður. Já, þetta er breyst síðan. Þú sér að rabbinettið er orðið ómerkt. Það eru bara sefardim og askenasígyðingar sem fá að stjórna rabbinettinu í dag. Ultraorthodoxarnir, orthodoxarnir, keraítarnir og svo allir, og jemenítarnir, benísraelitarnir, þeir eru bara ekkert með. Það er bara askenasi og askenasi stjórnar þessu. Og askenasi vitum við eru kasarar. Það vita allir. En þetta er kannski of flókið, ég veit það ekki. Fyrir áhörður. En við sjáum það líka, sko, að það komið svona Bonnie and Clyde ástand á Íslandi. Ég er ekki farin að sjá það, en þú haldt áram að breiða úr þessu. Sko. Endilega komdu með djúsið. Einhverju bæjarstjóri Kópavogi bara, já, ég ætla bara að skrifa 2,6 milljónir á mig og svo fæ ég allan kostnað borgaðan. What? Já. Og alþingismenn bara, já, bara hækkum launin. Og svo einhver svona sem að þykjast vera búinlega góðir, fara á launaskrifstofu og alþingis, já, ég vil ekki fá svona mikið kaup. Nei, bara verður að taka þetta kaup, það er bara bannað að taka ekki svona mikið. Þetta er bara, what? Eins og Sanna, þarna nýjasta kærasta lausnreglunar, fór í borgarstjórn og sagði, já, ég vil ekki fá svona mikið laun. Nei, það er bara ólöglegt. Þú mátt ekki taka minni laun en þetta. Þannig að glæpa starfsemin á Íslandi komin af truflun. Það meiti ástand. Það sem Frelsi TV og þú hefur verið að gera svona bara að rísa upp, sko, og aðtöð þá bak við okkur og þegar við erum að skýrgreina hlutinni réttu ljósi, þá sko, það kveikir í fullt af gólemum sem eru bara að leita heikvíslum og hvað. Og þeir, Bonnie og Clyde bara gengur lengra og lengra í ósáman, sko. Þannig að sko, þetta endar í einhverju, eins og þegar að víkingar Íslands hálshuggu biskupinn á Hólum, sko. Já. Það endar með því að hausinn á einhverjum verður sendur í DHL pakka, sem þýðir djöfulli helviti lengi, til UNESCO í Frakklandi. Það á eftir að fara hausinn á einhverjum í pappakassa, með DHL, eða svona frauðkassa sannlega, á ís, til UNESCO í Frakklandi. Það er ekki spurning hvort, það er spurning hvenær. Sko maður sér eitt samt, þú veist, í þessum pökkum, og mér finnst þetta góður punktar. Mér finnst, það er að vísu eitt í vísu að við megum ekki útiloka að þetta sé einhver leyti plan ástand. Einhver leyti stýrt til þess að geta komið með reaksjón. Og reaksjonssolúsjón. Það er gott að hafa það í huga svona bak við eyrað. Getur verið að sé einhver ósynleg hönd að stýra þessu. Ég er ekki að fara út djúpt í það vegna þess að sko en ef við sjáum eitt mjög gott dæmi hvað er í gangi núna, það er þessi umræða með hækkanir til alls konar fólks í elitunni, kjararáð og bara svona dæmi eins og þú varst að nefna. En á sama tíma á hinum veginum þá eru ljósmæður bara settar ofan í skókassa. Og ég sé á netinu, þó ég sé ekki að fylgjast með fréttum og sé að það er fullt af fólki að reyna að vekja umræðu þetta. Þetta er mjög óeðlilegt ástand. Ljósmæður eru svolítið meira heldur en bara hjúkkur. Þær eru konurnar sem hafa öldum saman tekið á móti fólki í heiminn. Það eru með 1,4 milljóna á mánuði. Það er bara að halda kjafti. Það getur vel verið. Ég veit ekkert það mæleeininguna. Ég er bara að horfa á sko, þess að ég er að horfa á hvað umræðan er bjöguð, afbrigðileg. Þú veist, það er skilja við. Það getur vel verið.
það getur vel verið. Þess að segi ég, sko, það getur vel verið að þessi umræða sé líka stýrð. Það sem að punkturinn hjá mér að, og mér finnst þið sjá það, alveg eins og til þess með þessa NATO-umræðu, ég sé hvað Trump að segja þegar hann segir, þið þurfum að fara að borga meira, ég sé það sem laumuspil til þess að auka útgjöld til NATO af því þeir eru að undirbúa stríð. Og ég hef verið að tala það undanfarið að ég hef á tilfinningunni að Helsinki-fundurinn við Putin sé svona plat-Münchenarfundur eins og hann fór í hann forsætisráðherra Bretlands þegar hann fór að hitti Hitler og kom svo tilbaka frá München og sagði peace in our time. Ég man ekki hvað hann heitir í augnablikinu. Þannig að ég var að velta upp fyrir mér einmitt þarna á vídeó í vikunni síðan þar sem ég fór aðeins ofan í sko samanburður við stöðuna núna og 1938-39 þegar þeir voru að stilla upp skákborðinu til þess að geta farið út í stríð. Eins og þú sagðir áðan, þeir eru hugsanlega komnir á þennan stað að þeir vilja fara í stríð en þau þurfa að stilla upp skákborðinu til að geta réttlætt og til þess að geta spilað hvar stendur Íran, hvar stendur Kína, hvað gera Japanir. Það fullt af hlutum að gerast í Japan. Sjáðu aftökurnar í Japan núna á þarna sértrúarsöfnuðinum. Þeir eru búin að bíða í 21 ár með þessar, 22 ár með þessar aftökur. Akkur á þessari dagsetningu, akkurat núna, akkurat í vikunni sem þeir eru að setja postulana 12 inn í móðurkvið með æðstaprestinum og fá svo Elon Musk til að taka þátt í að bjarga þeim. Svo kemur í ljós að og senda titlingin, sko. Já, svo kemur í ljós að allir sem voru þarna hötuðu að Elon Musk væri að taka þátt í þessu, sko. Og svo hann hefur ekkert að gera þarna, hann var bara að reyna að laga ímyndina sína. En taktu líka eftir að ímynd Elon Musk hrundi eftir febrúargreininguna mína á Elon Musk. Hann nánast allt viðskiptakerfið er svo hrundi frá febrúar og fram í júní. Það er svolítið... Það mustur hann ákvað að slátra honum eftir þetta er bara, ég get tekið hann vinn okkar já, þetta er bara svo lýgilegt að þetta bara hlýtur að vera satt. Ég var að tala einhverja flugvél eða bílinn eða upp í spaceinu eða eitthvað. Space, það er ekkert space að þeim sem þetta bara kjátt. En ég gerði það eins svona því að ég fann lyktina þessu strax, ég sagði bara þetta er hoax, bara strax. Og svona að ég var búin að gefa út opinbera lýsingu þetta væri hoax, þá fór ég aðeins að skoða vídeó. Svona bara, eru bara vídeó af þessu. Það er allt svona bara einhver hellir sko með einhverju vatni. Já, þetta er svo. Og svo er þetta allt bara einhverja teikningar sko. Já, og sjáðu líka eitt, sko, af því ég var ekkert að pæla í þessum fréttum fyrir en þú örugglega sé vídeó þar sem ég fór ofan í, sko, að greina, sko, frímúraratáknin í þessu. Já. Og svo bara sama kvöld eða daginn eftir þá datt svona í hausinn á mér, heyrðu, nú erum ekki hort á Scott Adams í svolítinn tíma. Þetta er ekki að vera að horfa núna á Scott Adams í eina viku og svo. Og ég fyrir að horfa á Scott Adams og rúlla í gegnum 2-3 vídeó með honum. Þá fyrir hann onni í þetta, það eru samskonar fréttir út allt. Börnin á Mexíkólandamærunum tekin frá foreldurum sínum, sett í búr. Svo kemur Elizabeth Warren, frímúraradóttir og segir frá því í bílnum sínum. Ég fékk ekki einu að sjá þetta og ég er senator og ég er góða stelpan og hann bent á fleiri dæmi. Og fólki með blöðruna, Trump-blöðruna í London var að segja sko, já, svo situr hann börn í búr. Já, og þá fór ég að byrja, hvað eru frímúrarar sko, þegar þeir gefa svona skilaboð, sko, það eru 20 milljón frímúrarar í heiminum, þeir sjá þessar fréttir, þeir skilja táknin, þeir vita hvað verið að segja. Það verið undirbúið eitthvað. Mín túlkun alltaf. En sko, málið er það að Rússar, ég hlusta á viðtalið hans þarna King við... Larry King og segir ekki, já. Ég fékk góða athugasemd frá einum vini okkar það. Þú sérð að Kínverjar og Indverjar og Rússar og Íranar, þetta fólk allt saman í bara þokkalega fínu jafnvægi sko. Og þeir eru bara að horfa upp á vesturveldin
í svona Bonnie og Clyde háskaakstri, sko. Og sko, þú munt vakna einn mánudagsmorgun, mjög fljótlega, þar sem dollarinn verður bara 0 og evran. Það bara spurning hver fer fyrr á undan úr 0. Já. Og það talaði að séu svona 3 til 4 dagar inn fyrir og eftir, sko. Og það þýðir að allir vestræni gjaldmiðlar verða verðlausir á einni nóttu. Allir, hver einn og einasti. Og þess vegna sko þetta Bitcoin hoax, sko, að það fundið upp í Sviss, sko. Það Bitcoin bara gjaldmiðill og það bara Bitcoin hraðbankar út allt og Sviss svona fremstir í flokki með að nýta sér Bitcoinin, sko. Og þar að baki þetta allt saman tilraunir og svo þetta með skötun okkar að tala UNESCO og allt þetta, sko. Að þetta svika Ponzi svindl núna sem að hrynja, sko, og mun hrynja alveg til grunna, að þeir að reyna að koma sínum kerfum yfir í UNESCO andrúmsloftahóksið og yfir í Bitcoin rafrænar myntir og yfir fullkomna stjórnun á internetinu það sem fyrir að loka bara, og það bara núna, það að skella. Það að skella. Bara hundruðar og þúsundir bara. Já, Twitter var að loka 74 milljónum, 7 plus 4 er 11. Þetta frímúraraðgerð. Já, og svo hérna þú veist, verið að setja logarithma á undan það sem að sko fer ekkert út á internetinu með einhverju sósíal eitthvað fólk fari yfir það, sko, hlusta á það fyrst. Já, það að koma þannig að þú getur ekki fengið leyfi til að upplóta vídeó með að vera með bloggsíðu nema að vera með útgáfuleyfi. Já. Það rétt greining hjá það líka, þeir munu nánast bara loka internetinu nema á sérleyfis höfum. Og við sjáum á viðbrögðum fólks við GDPR-reglugerðinni að fólk skilur þetta alveg í botn. Ef ég má orða, ég svolítið fyndinn, sko. Já, en það þetta kritiska moment, sko. Þú veist hvernig talað að, eins og hefur verið lýst, sko, að þú situr til þess að fanga vilt dýr, sko, það situr eitthvað fyrir að éta, sko, svo koma þau og éta og fara og svona eru frjáls, sko, og svo byrjar að setja girðingu, sko. Og svo ferðu hringinn með girðinguna, sko, og þau venjast henni og koma inn og svo bara eitt daginn, haha, skellir í lág, sko. Og þess vegna til dæmis veggurinn í Bandaríkjunum ekki til þess að halda fólki úti, það til að halda fólki inni, sko. Og þú manst hérna vídeó mitt DCOM sem fyrirtæki NGO, sko, hluta MIC samtökunum, að þar sem að þeir voru að gera áætlanir sko, hvað þarf að, veist, 150.000 Íslendingar munu deyja og 3 milljónir Svía og, veist, þetta þessari skýrslu, sko. Já. Og það hefur verið talað að í Bandaríkjunum þurfa að minnstakosti 25 milljónir mannir að deyja, sko. Að sko þessar aðgerðir að nálgast, sko. Já, og þetta minnir mig, ég búin að vera að hugsa ítrekkað undanfarið, manstu við vorum að tala mikið hérna fyrir svona 3-4 árum. Við erum búin að kafa svo lengi. Þá vorum við að tala mikið það með eins og stríðin í Evrópu, heimsstyrjaldirnar, hverjir voru valdir til þess að fara í sláturhúsið á Vígvöllum. Þú veist, hverjir var verið að sortira út til að geta og hverjir voru hafðir til heima til undanhendis. Hvernig þetta var hlutur sem að verið að koma oft upp í hugan undanfarið. En sko... Má ég bæta við einu að við vorum að tala áðan með eins og þessa geðbilun sem er orðin svo áberandi hérna heima á Íslandi og samskonar geðbilun sem svo augljós varðandi Evrópusambandið og Brexit, eins og Brexitið og mjúka Brexit og öll svo flækja sem komin upp í Bretlandi núna.
Kallaði Sturlun, ekki, Sturlun. Já, Sturlun. Grammar. Rétt symbol. Það fæ ég 9,5 á prófinu. Ég har aldrei að vita, sko. Við erum að sjá, sko, ég alltaf að sjá meira og meira þessa veldisvaxandi Sturlun sem ég búin að vera að tala mikið síðan 2014. Síðan voru 2014, ég að sjá sífellt meir og meiri hvað hún verða augljósari og hvað hún eykst. Og ég veit ekki hvort fólk að sjá þetta, en þess vegna nú svo oft að minnast á þetta. Og ég ekki að tala endilega þetta út frá neinu trúarlegu samhengi. Ég geri það bara í vídeóunum mínum, sko. En þarna, sko, þegar þú hleypur síðustu metrana, sko, það mest kritiska mómenti, sko. Já. Að, sko, sko, herir eins og Pentagon í Tyrklandi og víðar, bara í allsstaðar sem herir. Það ákveðið siðferði í hernaði. Hermenn, hershöfðingjar eru upp af þessu marki svona filosóferar. Já, alveg, mjög. Þeir pæla mjög mikið í svona... Já, og hershöfðingjar geta átta til að bara taka elituna lífi, sko. Já. Þetta búið, sko. Við bara þurfum að hreinsa þetta. Og það spurning hvort að þeir lendi þá í þessum 25 milljónum sem búið að plana að drepa hvað sem Sergei Lavrov talaði þetta í vetur. Sergei Lavrov talaði þetta, ég man ekki hvar. Frekar heldur Putin, hvort Putin talaði það, annarkvort þeirra, en ég minnir að Sergei Lavrov hafi talað. Ég missi helst aldrei að viðtala við Sergei Lavrov. Ég vil aldrei missa þegar hann hefur eitthvað að segja. Ég sammála. Það bara... Og það var Sophie sem lét mig fatta það. Ég vissi ekki eins og hann var til, ég var ekkert byrjað að hlusta á hann þegar Sophie og hún spurði einhvern tímann af öllum sem þú ert ekki viðtal við, hver finnst þér áhugaverðastur, hver stendur út úr? Og hún segir Sergei Lavrov og útskýrir hvers vegna. Og það ástæðan fyrir því að tók mark á hann, því hún ákveðin típa. Og mér finnst hún skemmtileg típa. Og svo ég fór beint honni viðtöl með hann og bara, já, heyrðu sæll, ég sé hvað hún á við. Bara takk Sophie fyrir að benda mig á þetta. En þá þarf þetta áttaði á því, sko, að, sko, það eru hérna í Vesturheimi, þessum NATO og CO pakkið, sko, þeir eru að fara til Pentagon og þýska hersins og allar þessara herafla, sko, og þeir bara, já, við erum bara að njúka, bara sprengjast, og þetta Bonnie og Clyde syndrómi sem ég að vísa, sko. Bara keyrum þennan veginn, farið hérna, við erum bara að gera, þetta ástandið á NATO og elitinni, sko. Og það sem að ég held að sé að gerast, ef ég bæti við það sem ég tala á hana, sko, rússneski her... Mayday. A Mayday moment. Fröstaði sig á okkur eða hvað? Já, hún sagði rússneski herinn og svo kom Mayday. Já, nei, sko, rússneski herinn er alveg sultuslakur, sko. Alveg, já. Kínverski herinn alveg sultuslakur. Herinn í Íran alveg... Herinn í Sýrlandi meira sér alveg sultuslakur. Og þarna gríða, sko, þetta eins og með hershöfðingja, þeir þurfa ekkert að tala saman. Þeir sjá okkur bara, já, ok, þeir að flytja skriðdreka hérna. Þeir lesa bara kortið. Þeir tala saman bara í kortum, sko. Og má ég klára hann punktið með Sergei Lavrov því ég fór svona hælkróki í þetta. Það 2 punktir. Hann alveg sultuslakur líka, sko. Já, Sergei Lavrov náttúrulega, sko, já, við erum búin að hæla honum nóg. Hann fer bara að vera marmelaði, við höldum að hafa. Og maður sér það líka, fólk hlustar á hann, fólk tekur mark á honum og hann veit að hann mjög, já, ok, nóg komið á hóli. En annar hvor þeirra sagði í vetur, og hann var þá að tala bæði Rússland og Bandaríkin,
Hann sagði hersöðingjarnir bæði hjá okkur og í Bandaríkjunum myndi ekki leyfa okkur að fara í stríð. Eins og staðan í dag. Þetta sagði hann bara hreint. Sergej Lavrov, frekar en Putin, annarkvort þeirra eða sagði einhvern tímann í vetur, einhvern tímann í febrúar, mars, apríl, í einhverju viðtali, hersöðingjarnir okkar og líka hersöðingjarnir í Bandaríkjunum myndu ekki leyfa okkur að fara í hár saman eins og staðan í dag. Já. Þeir myndu taka okkur völdin, akkurat það sama og þú varst að segja. Númer 2, hitt sem ég langaði að koma framfæri. Putin sagði í ársræðinu sinni, með minni hún hafi verið í febrúar, og ég hlustaði á ræðunans tvisvar af því ég sá að fólk var að fjalla um þessa ræðu, en það var bara að fjalla um vopnin, það var ekki að fjalla um það sem hann raunverulega sagði. Og ég fjallaði um það á sín tíma, að hann tók fram, við erum að draga úr útgjöldum til hernaðarmála. Það er enginn að tala um það að Rússlandi núna að draga úr útgjöldum til hersins, en á sama tíma er landsframleiðsla hjá þeim og velmegun að aukast. Já, en sko, ég meina Bandaríkjamenn eru 21 trilljón í mínus, sko, og Pentagonið er núna komið í einhverja 10-15 trilljón sem engin, eða ekki bara, ég veit ekki. Þetta er bara datt út á bókaldinu einhvern veginn. Já. Og þú veist, og þetta, þú veist, hillbilliarnir í Bandaríkjunum, ef maður reyndi að útskýra þetta fyrir hillbilljónum í Bandaríkjunum, sko. Já, fólk veit ekkert hvað trilljón er. Hvað er það? Já, fólk veit að ef að Pentagon er búið að tína, eða CIA og þessi military industrial complex er búið að tína einhverjum tugum triljóna, fólk skilur það alveg, sko. Það er bara, ok, þessir fara bara í dauðabúðunar, sko. Veistu, ég er ekkert alveg vissu það, Axel. Manstu þegar hrunið var á Íslandi, þá voru menn alltaf að tala um milljarða hér og milljarða þarna. Og ég var svolítið að gagnrýna þetta á síðan tíma 2010-11 að við ættum að hætta að tala um milljarða og fara að tala um hvað þetta merkir. Milljarður er 1000 milljónir. Að því ég vildi meina, þú veist, ykkur miðvestursríkja, Kansas-Amerikani, þekkir hann munin á trilljón og milljón. Hvað segir það? Þú veist, ykkur ná, já. Þú veist, ef við varum í... Er orðaleikir í gangi, já við það. Er fólk að skilja merkingunum? Ef við varum í Matador-leik til dæmis, og ég myndi síðan bara að þú fyrir á klósettið, sko, og meðan bara bæti ég 3 núllum á alla peningana, sko. Já. Þannig að núna er allt bara, allar hótelegnar í staðan fyrir að vera 3 milljónir er 30 milljarðar, sko. Eyðileggur það Matador-leikin, eða? Einmitt, akkurat. Það er það sem ég veit. Ég ánefnilega líka, sko, ég er ekkert viss um að fullt af, sko, að þú veist hvernig gólemunum er stýrt, og það er, hvað er mikið af gólemum sem vita ekkert upphæðin á 500 kalli en veit að hann er rauður. Já. Veistu, ég er ekkert viss um það. Ég veit ekki að kenningu, ég er bara að spyrja spurningar, sko. Af því ég kaup ekki alveg, sko, þú veist, ég veit ekki, þú veist hvað ég er rosalega skeptískur á meira sér sjálfum, sko. En það er annað sem að, sko, þeir á svolítið klikkað á, sko, þessi Bonnie og Clyde elita, að sko góleminn sem að eiga þá að fara í herinn og drepa allt liðið, að þeir eru búin að gera það á alla kerlingum, sko. Já. Hvað gerur þá, sko? Það verður bara getur að opna saumaklúbba, sko. Partur af vopnaburðinum er lopahníkill og 2 prjónar. Já, þú veist, það er bara verið að rífast litina á húunum, sko. Heklunál og hníkill. Þú veist, að meðan að hinir herinnir eru að senda eldflögur, þá eru þeir að rífast hvað ég var að margir nappar eða, hvernig þessi búningar að vera, skilur. Ég meina, þessi er nú ekki alveg nógu góður fyrir, hvernig er veðrið þarna á Vígvellinu til dæmis? Þú veist, það bara, þannig verður, og hinir herinnir eru með alvöru hermenn og alvöru system, sko. Eins og sjáðu til þess þegar að CIA er að taka yfir hérna Tyrkland,
Erdogan tók bara allar kanamellunar og settar í fangelsi, bara allar, veist, kennarar, bara allt kanamellu drasli var bara tekið og sett í fangelsi. Og mér var alveg stórmerkilegt, Axel, af því þú veist nálega, ég hef ekki verið að fjalla um Tyrkland lengi, ég fjallaði svolítið um það í fyrra. 2016 var ég mikið að horfa á Tyrkland og ég veit að við erum mjög mikið á svipari línu með Tyrkjagreiningar. En ég hef tekið eftir því þegar hún hefur verið í Mustirinu og KFS og Annasi að þegar þeir tala um Erdogan og þú svarar þeim, þá fara þeir beint í annað umræðefni. Þeir leggja ekki út í að ræða um þetta. Það finnst mér átt. Tókst það ekki síðast, sko? Ég sleppti þeim ekki yfir. Ég sagði þeim svo þarna að þeir voru að spyrja, hvernig er alltaf fjármagna þetta frambúðið til forseta? Ég segi, allir ringi bara í Erdogan. Já, en hann er þvílíkur snillingur þessi kall. Já, algjör snillingur, sko. Hann er þvílíkur snillingur, sko. Já, en það ég held að veist, þetta verður sennilega svolítið bara eins og með Sovétríkin, þetta bara hrínu, þetta leggst svona niður, sko. Já, ég held það. Ég held að sko mál er það sem að þú veist mína skoðun. Ég verið að sagði ekkert inn í vídeó í vetur. Jú, ég sé að það eru mörg merki um að þetta sé að hrynja innanfrá. Detti sundur á saumunum. En mér finnst svo margir vera að bíða eftir því og þrá það og vilja það og ég segi, farðu varlega í hvað við óskum okkur. Vegna þess að það eru Pentagon-greinendur sem að sjá þetta líka. Og við vitum ekkert hvaða plön þeir hafa við því. Ja, við sjáum náttúrulega bara borgarastyrkt í Bandaríkjunum, sko. Já, það er ein af þeim greiningum sem ég hef verið að reyna að útskýra einmitt í vor. Ég veit ekki hvort þú manst eftir því. Ég fór svolítið ofan í þetta ethnic make-up og historical make-up á Bandaríkjunum. Að sko Suðuríkin og svo Norðausturríkin sem hið raunverulega US, sem í rauninni frá Virginia og upp í gegnum New York og til Illinois, þannig að Detroit, Pittsburgh, New York, Boston, Philadelphia, þetta eru Norðuríkin. Svo eru Suðuríkin, svo ertu með sko Norðvesturíkin, svæðin sko eins og í kringum Oregon. Sko Oregon var stórt svæði í Kanada líka og þannig Alberta og British Columbia fattaði ég gegnum Doug Christie þegar ég var að fylgjast með honum í fyrra, það lengra síðan. Þá fattaði ég mig á því með því að fara eins dýpra ofan í hann og milli línana og pikka út orð. Þá sá ég að hann var að minnast á mjög mikið af hreyfingum í þessum ríkjum sem að vita að þau eru Oregon State. Og hálft Oregon State er núna occupied by USA og að British Columbia og Alberta partur af Oregon influence og occupied by Canada. Og það er fullt af fólki sem vill fá independent Oregon aftur. Og í 50 ár áður en þetta var occupied þá myndaðist þetta Oregon nationality. Og við sjáum til dæmis að Sister Sorensen sem einnig þekkt sem Lauren Saffer, að hún er frá Alberta, hún að vinna á þessu liði og þessu gengi. Já, ég held reyndar að línuna liggja þess öðruvísi, sko, að það eru þessi svokölluðu globalistar, eru kallaði það núna, það þetta SNATO og CO, að sko þeir eru náttúrulega í CIA, sko, FBI, og líkum stofnunum heiminn, sko. Og það sem hefur verið í gangi í Bandaríkjunum undir þessum vinstri globalista stjórnum að þeir eru búin að byggja upp concentration eða útrýmingabúðir, sko. Þeir eru búin að vera að taka yfir Walmart búðir og breyta þeim í processing centers. Og Bandaríkjamenn og náttúrulega hermenn í Pentagon og víðar eru bara búin að vera að sjá þetta verða að byggjast upp, sko. Já. Það er bara að vera að byggja upp útrýmingabúðir, hérna bara streymir inn hergögn, ertu í UN. Já, Stöðs hefur eitthvað verið að fylgjast með þessu, eða ekki? Jú, hann hefur bent á þetta mikið líka, sko. Já.
og þá koma Oathkeepers til dæmis, sem hvarf af fjölmiðlaradarnum en á fullu að vinna á bak við tjöldin, að þetta lið búið að vera að fara í gegnum hermanna liðið og spurja þá, ætlar þú að standa með globalistunum eða með Oathkeepers? Já, en ef þú stendur og svo alveg bara Mayday Oathkeepers, já, og bara að það sé á hreinu, þú ert ekki með okkur Oathkeepers, þá ertu með óvinnunum, sko. Já. Má ég bæta við þetta? Þetta búið að vera í gangi mörg ár. Já. Og það sem að gerast, að þessar pissudúkkur í NATO og Kó, sko, sem alltaf að reyna að leysa atvinnuleysið á Spáni í öllum þessum stofnunum, sko, að það horfir bara eins og Bonnie og Clyde á bara endalok sinnar glæpast. Já, en hann líka með þess að En það náttúrulega Bonnie og Clyde svolítið eins og gólemenn og þau horfa oft líka, sko elitan jafn sturluð og almenningur, þau horfa líka bara á fyrirsagnir. Þannig þau endilega skilja ekki, sko, þú veist þetta fólk sem að hittast á NATO-fundi og slíkt og með eitthvað yfirlýsingar, það ekkert víst að þetta fólk skilji hvað fólk að hugsa í grasrótinni eins og það sem þú ert að tala hér. Og þá kemur líka, mér langar bara að koma frá mér út af því sem mér langar að tengja saman þar sem að ég var að tala varðandi þessi samsetningu Bandaríkjanna og það sem þú varst að tala vegna þess að við höfum verið að tala mikið MI56 og við höfum verið að horfa mikið á hversu mikið af því sem kemur upp og í flækjunum kannski, menn horfa, já, þetta CIA, já, nei, þetta Kremlin, nei, þetta taflmennskan á MI56 og ég verið að horfa á, sko, þegar til og með Salisbury árásin var í gerð þarna í vetur, þá var ég mjög mikið að horfa á svar í Bandaríkjunum við hvort að CIA væri búið að fatta að MI56 eða var CIA við þetta, sko, var CIA með eitthvað í gangi og MI56 svaraði bak við tjöldin, sko, þú veist, þetta flókið, ég veit hvað þetta flókið. Þú ert frosinn á skjánum, ég veit ekki hvort það heyrist í mér. Ég vil bara róa mig niður, innri fyrir þér. Meita ennþá, Axel ennþá frosinn á skjánum. Sjá hvort hann detti inn kallinn. Þetta svona einhver íhugun moment á Frelsi TV. Ég kveiki mig bara í mér sígarettu, kallinn hlýtur að fara að detti inn. Ég veit ekkert hvort það heyrist í mér. Þannig að það heyrist örugglega öðrum okkar. Svo að við höfum bara svona innra kyrrmoment og hérna kemur Zoroaster eldurinn. Zoroaster drefnist mjög mikið með eldinn. Og svo kemur svona Native American tobacco smoking. Þannig að þetta svona highly spiritual moment. Og svo veit fólk að 50% af peningurum sem fer í reykingar heyrir elitan. Og elitan notar tóbaksáróðurinn til þess að réttlæta að hækka sífellt. Halló. Halló. Já, ég fór bara út í að skipta umræðuefni og vera skemmtilegur, svona comic relief moment. Farin að tala fyrir fjárframlögum í forsetaframboð Pétur Axelssonar í fávita Íslands. En það sem ég langaði að segja ég var komin þarna svolítið í flækju sem ekki hægt að útskýra nema á lengra máli, svo ég bara fegin að við fengum pásu. Sko það sem ég vildi fókusa á að það stór hluti Bandaríkjanna sem veit að þeir tilheyrðu New Mexico á sínum tíma. The New Spain, Viceroyalty of Mexico, New Spain. Og það stór hluti eins og fólki kringum Alex sem líta á sig sem Texasbúa fyrst. Það stór hluti af fólki í Kaliforníu sem vill sjálfstæða Kaliforníu. Og mig grunar að MI56 hafi mikinn áhuga á þessu, hvernig getum við splundrað upp bandarískru einingunni á saumum. Þannig
þú veist, ef Evrópa lendir í stríði við Bandaríkin, hvorum megin við línuna sem Bretar verða, að því ég veit að þú, halló? Já, þetta eins út. Já, að því þú oft talað að því þú trúir því að Bretar muni verða með Bandaríkjunum þegar að næsta stríð kemur á milli Evrópu og Bandaríkjana. Og þú veist að ég held að Bretar muni halda sér meira utan við, en mér finnst það ekki endilega aðalatriði. Ég held að Bretar hafi, sko, það eitt sem Bretar hafa vitað frá því á dögum Arthur Konungs, sem er í kringum 1100 eitthvað svoleiðis. Þegar að, sko, mýtan Arthur konung var náttúrulega búin til að búa til ákveðna svona mýþológíu fyrir bresku þjóðina, til þess að sameina bresku þjóðina undir ákveðni mýtu. Ég veit ekkert hvort Arthur konungur var til. En ég átta mig á því að mýtan notuð til þess að búa til þjóðareiningu. Að þeir sameinuðu, sko, Saksa, Engla, Breta og svo afkomendur Rómverja á svæðinu og hálfkelta, Bretar og keltar ekkert endilega sama fyrirbærið. Það til samsæriskenningar það að keltar hafi raun aldrei verið þarna. Það sé bara kenning frá því 1700. Þannig að þeir tóku þarna nokkur þjóðarbrot saman og sameinuðu í eitt undir þessari mýtu. Og Tolkien benti á þetta. Og þetta hef ég farið aðeins ofan í, en málið að ef þú horfir á breska utanríkisstefnu frá þessum tíma, þú veist, Rómaveldi fellur, Rómaveldi fer, Englar og Saxar koma, svo komu Normannar, gleymdi þeim, Normannar voru orðnir í elita í Bretlandi líka, eins og Ríkharður Ljónshjarta var Normanni. Og það var ofboðslega miklar deilur í Bretlandi í svona 2 aldir á milli gömlu elitunar sem voru Engilsaxar. Sko, eftir að Engilsaxar, sko, eftir að Rómverjar fara frá Englandi, þá koma Englar og Saxar. Síðan sameina þeir svona búa til svona einhvers konar ástand og víkingarnir græddu mikið á því. Síðan koma Normannarnir og þeir skipta út elitunni og helmingurinn af, þú veist, eins og sögurnar Ívar Hlújárn, þeir eru arfur frá þessum tíma baráttu meðal engilsaxnesku elitunar. Þeir skiptust í tvennt, þeir sem unnu með Normunum og þeir sem voru á móti Normunum. Og Robin Hood sagan svolítið svona dæmi þessi innbyrðis átök. Robin Hood er í rauninni af engilsaxum, en ekki á Normunum. Og hann var aðalsmaður sjálfur. En það svona gaman að rýna í, sko, hvernig þessar sögur eru notaðar til að mynda þjóðarsálinu. Og þarna það sem við sjáum, þegar Normannar eru búin að ráða Englandi í svona 2 aldir, þá hverfa þeir. Og það verður til þessi engilsaxneska þjóð úr öllum þessum þjóðarbrotum. Og hvað fara þeir þá að gera? Þeir fara að iðka þá utanríkisstefnu að skipta öllum í kringum sig upp í atóm. Öll þeirra utanríkisstefna gegn Evrópu hefur alltaf snúist það að spila Frökkum og Þjóðverjum saman eða Hollendingum og Spánverjum saman og reyna að koma öllum hinum í hár saman. Og þetta aðferðin sem að Bandaríkin beittu í að búa sjálfa sig til í skjóli Napóleónsstyrjaldanna, síðan að verða veraldarplayer í fyrri heimsstyrjöldinni og síðan verða heimsveldi í annarri heimsstyrjöldinni. Þetta aðferð sem að Bretar í rauninni kenna Bandaríkjunum. Og núna held ég að Bretar séu að reyna að snúa, þeir átta sig á því Evrópa mun ekki sigra Bandaríkin nema skipta þeim upp, nema spila Bandaríkjamönnum gegn hver öðrum. Og ég fékk komment fyrir nokkrum dögum frá einmitt fyrrverandi hermanni sem mjög vel að sér í geopolitics, hann reyndar í sammála Pentagon, hann sér í gegnum það rör, flottur náungi og mjög vel að sér fullt af hlutum. Þú voru örugglega séð kommentin hans. Að hann gefur svolítið ítarleg komment til þess að útskýra vel hvað hann á við og mjög vingjarnlegur og mjög kurteis náungi. Já, ég kannast við það. En þetta náungi sem búinn að ferðast víða og ég hef átt samræður við hann, sko. Og bara ég hef hitt hann persónulega og spjallað við hann. Mjög flottur gaur. Og hann var að benda á einn punkt bara fyrir nokkrum dögum. CIA og FBI ekkert endilega sammála. Þau jafnvel berjast gegn hvors annars hagsmunum.
og ég hef heyrt þessar athugasemdir frá fleiri greinendum sem hafa spáð í allar þessar stofnanir í Washington. Hann segir sko, ég sá panel fyrir 2-3 árum, þar sem var einhver svona panel af svona analistum sem allir vinna hjá hinum opinberu Bandaríkjunum, sem voru að greina Mið-Austurlönd eða eitthvað svona, og þar kom fram það var einn analisti sem sagði, við megum ekki gleyma því að eitt af því sem gerir Bandaríkin sterk, gott ef hún var ekki að tala þetta Sibyl, hérna vinkonans Corbett, að eitt af því sem gerir Bandaríkin svo sterkt að stofnanirnar eru svo sjálfstæðar og þær keppast innbyrðis. Og það var einhver sem bent á að vera Bandaríkjanna í Sýrlandi, það ekkert víst að forsetinn hafi neitt valdi við því. Og það ekkert víst að Pentagon hafi valdi við því. Það ekkert víst að CIA hafi valdi við því. Það gæti verið enn einn stofnunin sem hefur ákveðið autonomy og sjálf, og það var í tengslu við því að ég var að grúska í Fair Game-dótinu, henni Pamelu. Pamelu, sendiherrahjónin, Joe og Pamela, ég man ekki ættarnafnið það. Hún var eitthvað, þau voru eitthvað að tala þetta, þau sögðu sko þegar að Íraksstríðið var búið til, þá var bara búið til svona state of mind ástand í Washington, við erum að fara þarna inn. Og þá fóru ákveðnar stofnanir bara þarna inn, en ekkert endilega coordinated. Heldur allar mjög sko valdamiklar sjálfar, þannig ef þú ætlaðir að berjast við eina þeirra, þú vissir ekkert við hvaða haus þú áttir að berjast. Og þú veist, það bara fór maskína í gang. Og maskínan ekkert stjórnað á Hvíta húsinu. Þú veist. En þetta svona bara, þú veist, ég veit ekkert hvort þetta rétt, þú veist. Já, ég kannski svara þessu á tvennan hátt, sko. Fyrsta lagi, allt sem að okkur hefur verið sagt víkinga eru lygar. Sko, víkingar eru saltjarðarinnar. Og ef þeir dofna með hverju saltar það, sko. Víkingar voru sjálfstætt fólk sem að þegar einhverju fávitar komu og sagði, já, nú þetta að borga skatta og enda tolla, svona mafíupakk, sko. Þá sögðu víkingarnir bara, nei, við ætlum ekki að gera það. Bara, ef við nota aftur sömu heilsina, sko, heilsið, að sko, þeir sögðu bara, fuck you, sko. Og af því að víkingar svo miklu friðarsinnar, þá fóru þeir ekki í stríð. Og þeir fóru bara yfir í næsta land eða fluttu sig, sko, undan þessum afættum, sko. Og svo, til dæmis þegar íslenski víkingar voru á leið til Íslands, þá stoppuðu þeir í Írlandi og svona með ströndinni, sko. Og eins og allir vita, þá erum við íslenskir víkingar með sérstaklega við kallmenn, við erum með fallegustu kallmönnum í veröldinni. Það vilja allir ríða íslenskum víkingum í heiminum, sko, nema náttúrulega íslensku hórunar, kanamellunar. Má ég breyta einu orði? Það vilja allar ríða íslenskum víkingum. Já, það. Að sko, þegar víkingar komu frá Noregi að flýja undan þessum helvítis pakki, og aumingjum, glæpamönnum, þá komu þeir við á ströndinni. Og ungar konur á ströndinni féllu bara umsvifalaust fyrir þessari fegurð og þessum kallmönnum öllum. Og það bara, heyrðu, ég kem bara með þér, elskan. Og og víkinga góðmennin sögðu bara, já, ekkert mál, það pláss í bátnum. og þá sögðu konurnar við feður sínar eða fjölskyldur, já, heyrðu, nú vil ég fá minn arf. Ég að fara. Og síðan koma þessar helvítis musteris rottur og glæpa rumparalýður og skrifar söguna þannig að þeir fóru í víking og nauðguðu og rændu öllum og bara þetta bara besta fólk í heimi. Þetta er spot on, þetta er alveg spot on greining. Sem alveg bara hauga lygi, sko. Já, þetta er spot on greining. Og þú ert alveg spot on með þetta.
Og við erum ennþá þetta góða fólk og það sem að Sarpín, hvað heitir hann? Sarpó hann vinur okkar, orthodox gyðingurinn. Já, Sapiro, já, sko. Hann að segja það sama. Já. Hann að segja, sko, við höfum sama hugsunarátt. Við förum ekkert í stríð. Ég meina, ef að einhver svona óbeldismenn koma, þá bara leggist við niður og bara reynum að leika á dauðir, sko. Og við tökum ekki vopn á móti svona dýrum, sko. Af því að hann lýsir þessu fólki á sama level og bara skógabjörnin eða úlfurinn eða eitthvað svona dýr. Það mjög góð líking hjá hann. Það mjög gott. Já. Og víkingar koma af sömu hugsun. Já. Ég ætla ekki að fara að drepa þig eða fara í stríði. Ég ætla að reyna að flytja mig undan heimskuðinni, sko. Og það einmitt þetta að þú... Og síðan fór náttúrulega stór hluta þessu fólki til hennar Ameríku, sko. Og það sem að, nú kem ég á, alveg yfir nútíman, sko. Það sem að gerast í Ameríku að svona eins og Hillary Clinton og Obama og þetta sturlaða fólk sem allt að reyna að leysa atvinnuleysið á Spáni í öllum þessum sirkus, sko. Að það mætti bara til Bandaríkjanna. Já, bara concentration camp og bara panta 5 miljón líkistur, 25 miljón líkistur úr plasti og bara, nú bara þurfum við að gera þetta svona, já, Sameinuðu þjóðirnar komið inn með bílana og bara bla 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 og Pentagon og svona lungaða fólk í Ameríku sem bara nei við ætlum ekkert að fara að gera þetta, sko. Og þess vegna sérðu þetta fólk eins og inn í litla bílnu á Bonnie og Clyde, bara keyrðu þarna, gerðu þetta, farðu þarna, og meðan lögregla bara að umkringja þetta pakk, sko. Og bara svona stilla byssunar og stilla sigtin og svona og þau eru bara inn í bílnum með einhverja umræðu, sko, bara já, við verðum að leysa atvinnuleysi á Spáni og getur að hækka útvarpinu og la, sko. Og þannig að, sko, hvert ætlaði að fara? Bandaríski herinn og Oath Keepers, þeir eru alveg sultuslakir hinum einn. Oath Keepers í Bandaríkjunum hafa engar áhyggjur. Það ætlaði að koma með Sameinuðu þjóðirnar bara bætuðu bara í plastkistunar í okkur sem við vorum búin að banda. Ekki málið, bara getur komið með og við getum gett fleiri að það vantar, sko. Rússar, Brasilía, allir í kringu þá, nema og svo náttúrulega Kanada og Ástralía og Síónistan og allt þetta pakkir inn í þessu kraðaki, sko. Og bara, nú bara spurning hvenær verður látið vaða á bílinni á Bonnie og Clyde, sko. Og sko, þessi ferill byrjaði í raun í 9/11, sko. Þá bara gekk þessi glæpastarfsemi það langt, sko, að hún átti ekkert annað eftirhald en bara lenda í sömu stöðu á Bonnie og Clyde, sko. Að vera umkringd ekstra út í skógi og bara annarkvort farið í ævilegt fangelsi eða verið söllu niður út í skógi, sko. Og það valið sem að þessi Bilderborgar allir á fundum, bara Bilderborg-fundur, ráð hinn á 300, prentið meiri peninga, bla, 2%, 4%, 8%, eitthvað bara, þú veist. Allir bara sultuslakir, sko. Það bara, já, hvað segir, hvenær verður hausinn sendur í pappakassanum til Parísar? Til, veist, klukkan hvað það aftur? Þetta er bara ferlar sem að bara gerast í svona kringumstæðum, sko. Og þess vegna finnst svona fyndið að hlusta á þetta lið sem inn í Síónistan og hann að Sam Harris og einhver Ari sem ég held að þessi frændi mér þetta. Já, hann er svolítið skemmtilegur. Hann stál meira þess að brandara frá mér helvið, sko. Var það hann sem var, hvað heitir hann eftir? Ari eitthvað, eitthvað. Nei, maður gert ekki meina strákinn sem elskar sjálfan svo alltaf á ferðalögum. Jú, einmitt. Og svo núna í síðasta... Hvernig endaði hann hjá Joe Rogan?
hann náttúrulega inn í þessum nýja já. Deep Intelligent League, eða hvað kalla sig það. Ok. Og og hún hvað heitir hún Silverman, komedíerinn kettlingin sem alltaf sem sagt síonisti líka. Hver? Og þetta fólk Silverman? Æ, ég man ekki eitthvað. Já, Sarah Silverman Ég þekki það ekki. En og þetta fólk fer sem sagt í eitthvað svona sumarbúðir í síonistan, eitthvað heila þótt sumarbúðir og kemur tilbaka bara, já, við erum bara gáðast og öllu og við erum bara með DNA sem bara, alveg bara IQ eða bara through the roof og bara, við erum bara, og svo fór þessi Ari, hann fór bara eitthvað, Ari Jósefs. Ingi Jósefs. Nei, hann með gyðinganafn eftir sér, mamma hans gyðingur, Já, ok. Og síoningur. Og Sam Harris líka bara, veist, já, við erum með mesta IQ-ið og ég meina, ef þú ert psykopath og býr til IQ-test, þá mun allir psykopathar vera að saka gáða þér, sko. En þetta bara eins og Bonnie og Clyde, sko. Og þess vegna komum við með þetta Bonnie og Clyde. Þau voru náttúrulega byrjuðu, veist, kannski byrjuðu að stela eitthvað lítið bara og allt í lagi, veist, þá voru þau bara rík og í fínum fötum og bara, við erum bara fellega klár, sko. Og svo stækkuðu glæpirnir, sko, alltaf stærri og stærri glæpir og svo rönduðu banka og svo gerðu þetta og alltaf hafðu þau það rosalega gott, fullt af peningum og bara, við erum svo gáð, sko. Þegar þau voru raunin að hámark heimskunar, sko. Að þau gátu ekki séð fyrir sér enda af lokin á þessum ferli sem þau voru á og sama samnefnari með alla þessa heimskinga, Jordan Jordaníus. Já, Jordan Pipakökukall og Sam Harris og allir þessi sem að byrja allt að vera í hinum the deep intelligent net web eða eitthvað bara. Sko mestu heimskingjar mannkynssögunar bara, sem skilja ekki ferilinn sem þau eru á. Ef þú ert svona Bonnie og Clyde, þá bara gaman að með peningarnir að koma inn og það liggur alveg bara slóðin á dauðu fólki og sorg á eftir þér, sko. En þú bara afneita því einhvern veginn, sko. Og svo heldur þau bara áfram þessum ferli og þú endar út í skógi í bíl og getur haft útvarpið á. Og svo bara, veist. Og það þetta sem að þessir síonistar sem að fara undir svona eitthvað klæði, sko. Þetta fólk var sko, það var bara eitt öllu þeirra draslið, það stóð ekki steinnið í steini og þeim bara dreift heimsbyggðina einhvern veginn til þess að hætta þessari heimsku, sko. En allan tíman eru þau bara, já, við erum svo gáfuð, við erum með DNA sem bara miklu betra enn í öðru fólki, sko. Já, hann byrju, DNA hoax, það ekki til neitt sem heitir DNA. Come on! Ég meina að vera ríkur í Matador, bara who gives a shit, sko. Það bara, oh my god, sko. Case closed. Já, bara case closed, sko. Þetta svo fyndið. Þeir sem að hafa einhvern snefarlega visku sjá náttúrulega endan á þessum vegi, sko. Þetta eins og að vera bara á veginu til helvíti, sko. Þetta svo gaman, maður, eitthvað voru að hitna núna, sko. Ég svo gáðar að valið þennan veg. Þetta bara sorg, sko. Og þetta hefur gerst aftur og aftur. Akkurat. Það var einmitt það sem ég var að hugsa. Og það fullt af fólki búið að vara við þessu sérstaklega síðustu 120 ári. Já, við erum allar bókmenntir sem við kunnum að koma höndum yfir, hver einu og einasta. Þá kannski talandi biblíuna eða hindúisma eða bara öll trúarit veraldar fjalla þetta. Já, nákvæmlega. Og það fannst mér einmitt best við þegar ég var að lesa upp Covenantið daginn. Það ekkert skatta eða elitu. Það segir ekki þú skalt hafa skatta eða elitu. Er þetta ekki borðleggjandi?
veist. Varst ekki þú sem varst að segja, skilurðu ákæruna sem var lesin upp fyrir þess? Nei. Ég skil ekki þitt dómskerfi, ég er í Guðsríkinu. Já. Það er ekki þitt dómskerfi þar. Og ekki þinn gjaldmiðill. Það er ekki til neitt lögmætt dómskerfi sem beitir valdi, þessast ofbeldi. Þú getur ekki rekið dómskerfi sem beitir ofbeldi. Það er bara enn ein logical fallacy. Svo hvar erum við þá staddir með allar þessar greiningar? Já, það er spurning hvernig púðurtunnan springur. Það er ekki alveg, náttúrulega kjarnorkusprengir eru hók, þannig að menn þurfa ekkert að hafa ágjörð af þeirri vitleysu, Og þetta sem var sprengt og sagt að væri kjarnorkusprengja tók margar vikur að brenna upp með Nepal og hvað þessar brennisprengjur heita allar, Og það er spurning hvernig... Ég heyri að þú varst að minnast einmitt á kínversku hermennina daginn. Já, það var snildargreining hjá þér, Ég fór betur ofan í þetta í gær, Já. Varst ekki þú sem varst að tala það líka þegar að þeir eftir Evrópustríðið þá fóru málaleiðarna til Afríku og heim til sín og það fór allt í bálabrand. Já, ég var að tala Og ég var náttúrulega bara að tala með þetta út frá bara mínum, ég var ekkert búinn að rannsaka þetta. En eitt af því sem ég var einmitt að rannsaka í gær er að þeir viðurkenna að þeir voru með 1 milljón afríska hermenn. Það viðurkenna þeir. Og þá sérðu þegar allir bandarísku hermenninni fara heim úr Evrópu, þeir hafa ekkert annað að gera heldur en að skjóta eða pynta þetta lið sem er búið að vera að ræna allur raupla. Og ég var með þessi í sama vídeói, ég var að tala þetta, þá var ég líka bent á að borgarastríðið í Alsír á síðan tíma, það var að barast með bandarískum vopnum sem kaninn skildi þar eftir 1945 til 50. Já. Því að þeir hernámu ólöglega Alsír 42. Stríð Breta og Bandaríkjanna gegn Frakklandi 1943 og 4, 43 og 44, var ólöglegt stríð gegn hlutlausu ríki sem var búið að semja sín eigin friðarsamninga við Þýskaland. Og Þýskaland virti þessa friðarsamninga þangað til held í seint árið 42 sem að þeir þurftu að hernema Suður-Frakkland sem partur af undirbúningi til að verjast innrásinni sem að kom frá Norður-Afríku til Marseille svæðisins 44. Já. Og þar er þýski herinn að verja Frakkland gegn ólögmætri innrás frá Churchill og Roosevelt. En ég held að stjórnkerfi musterisreglunar sé það opinbert núna að þeir komast ekki út úr þessari klípu, Ég leyfi mér efast, vegna þess að þú veist náttúrulega hvað ég er skeptískur. Ég spyr alltaf hvað ef og hvað er ég ekki að sjá og allt það og líka þegar maður horfir, ég stend með því eins og með þessa greiningu sem þú varst með núna áðan. Ég stend með því að mér langar að vera sammála. Stundum þegar ég segi, hvað er ég ekki að sjá, það er á því að finna þessa löngun til að vera, mér langar að sjá þennan viðbjór hrynja, mér langar að sjá þetta þarna, þú veist, dýbönkast og svo framvegis. Og þá spyr ég sjálf mig, þú veist, hvað er kalt mat? Ég var að hlusta á hann Max Igan í The Crow House, nýjasta myndbandið sem var mjög merkilegt, Það sem merkilegt fyrir mér, að mjög margir eins og Max Igan, að eru fannir að taka upp talking points sem ég hef komið fram með, eins og allt sé lygi, Hjalan segir bara allt er lygi,
Og hann að segja sko 7 billjón manneskjur á jörðinni, það bara rugl sko. Þú tala stendst engan veginn sko. Já, þú fer lengra með þetta en ég sko. Og hann var að tala sko að öll þessi píramídarnir og öll þessi merkilegu hlutir sem verður að finna sko, steinarnir sem liggja alveg saman og hann var að segja sko þetta allt saman bara innan við 100 ára gamalt sko. Og svo var eitt sem hann sagði sem ég hef aldrei heyrt áður sem nýr punkturinn í þetta allt saman. Hann var að segja að undir París eru grafir 6 milljón manneskja sem eru svona nýlega fundnar. Það er náttúrulega vitað að katakombu núna. En talandi þetta, því við höfum talað þetta, sko, þú varst eitthvað tíma að segja, sko, þetta sem píramídana, að mér finnst þetta góður punktur, sko, eins og Silvía Ivanova, þú veist hvað hún með New Earth-vídeóin, sem að skoða fullt af svona gömlum fornminnum sem aldrei talað Hún hérna frá Búlgaríu, Morris hefur öðru hvort tekið viðtal við hana, en það birtist aldrei mynd af henni. Það eru margir mjög hrifnir af þessu vídeó, hún alveg rosalega mikið, hún með miklu meira áhorfendum heldur en Heilagur Jórdaníus. Og ég náði ekki að dýbönka almennilega í Heilagan Jórdaníus fyrir en ég fór að bera hann saman við Joel Osteen. Þá fór ég að sjá blekkinguna. Og það er þá sem að ég loksins náði að losna við þennan dímon bara úr mínu sjóndeildarhring, sko. Sem að þegar ég fór að sjá, sko, bjögunina. En Silvía Ivanova, hún talar að því meira sem hún rannsaki, hún segir, sko, hún var að segja í viðtalinu við Morris fyrir nokkrum dögum, það var hálftíma langt viðtal, mjög fínt viðtal, að hún segi, ég fann að efast mjög mikið nánast allar tímasetningar, segir hún. Hún segir til þess, það sem okkur sagt að var að gerast á töfum Jesú fyrir 2000 árum, ég ekkert viss að það sé meira en 1000 ár síðan, segir hún. Hún bara að segja sína skoðun, náttúrulega. Þetta bara myndlíking. Já, þú varst að tala þetta sko fyrir, sko, það leyti sem við vorum að byrja djúpkáfanir, þá talaður að píramídarnir, þeir eru bara 100 eða 200 ára. Og ég alveg meðvitaður það að, þú veist, nú tala ég að píramídarnir séu 20-30.000 ára gamlir, þegar ég að tala píramídana, en ég átta mig á því að ég get ekki afsannað þína skoðun. Ég átta mig líka á því að þú getur ekki afsannað mína. Þannig ég átta mig á því, og það þetta sem ég að tala með ósýnilega filterinn, að maður talar eitthvað, og maður sér eitthvað, og maður veit ekkert hvað er rétt. Og maður bara velur, þetta eins og þegar við höfum verið að tala tunglflaugarnar. Ég veit alveg að þú getur ekki framkvæmt tunglferðirnar, ég veit það alveg. Þú veist, það er ekki líf, það verður 200 gráðu hiti á tunglinu í sólskini. Miðað við, já, ég veit það. Miðað við húmanista heimsmyndina, miðað við hana. En maður bara klára setninguna, ég veit alveg. Klára, Íðar Ímer. I know you. Nei, bara þetta svar, sko, miðað við húmanista heimsmyndina, þú getur ekki lifað af í þessum geimbúningi í 200 gráðu hita. Og ef þú horfir á, sko, þegar þeir segjast hafa lent á tunglinu og verið í 2-3 sólarhringar, það verður 50 til 100 gráðu frost, ég held að fara í 100 gráðu frost eða 120 gráðu frost á nóttunni. Hvað eru mörg batteri sem þola það? Síðan horfir á það hoppa, sko, hálf svífa í loftinu, horfir svo á tunglróverinn, hann svífur ekkert í loftinu. En farðu bara í svona geimbúning og farðu í næsta bakari, þar sem eru mannhæðaháir ofnar, og farðu inn í 200 gráðu ofn og verstu þar í 12 tíma. Það sem Íðar Ímer, þegar ég fæ reikning sem segir hér er skattur út af global warming. Ég fæ reikning sem segir hér er rukkun út af hnattrænni hlýnun. Þá segi ég bara, hvaða glób ertu að tala um?
Já. Hvaða nött, hvaða nött er þetta að tala um? Það er engin hnöttur. Hvernig getur það sem er ekki til hitnað eða kólnað? Ég meina, sannaði fyrir mér að sé hnöttur. Já, það er ekki hægt að sanna. Nei, það er ekki, þú veist, það er bara end of story, sko. Þannig að, þú veist... Ég meina meira að segja heila og Richard Dawkins viðurkennir að það er ekki búið að sanna sólmiðjukenninguna, helíakalþeóría, hann viðurkennir það sjálfur. Að kenningin að hnettirnir séu þarna braut umhverju sóli er ekki sanna. En veistu hvað er mitt uppáhalds hérna? Ég veit að fólk er ekki að kveikja á því. Það er þegar Galileo Galilei sannaði að það væri margar sólir. Fólk getur ekki náð því í hausinn á sér, af því hann sýndi fram á að hver sól er með fingrafar sem heitir sunspots. Þá komu spekularnir og segja, nei, sunspots eru svona kaldir blettir sem færast til á sólinni. Nei. Þetta er röð af sólum. Og ef þú horfir á sólinnar og kortleggur sunspots í gegnum sem 500 ár, þá myndu fara að sjá að sumar af þeim eru með sunspots á sömu stöðum. Nei, þetta getur ekki verið. Já, ok, hver ætlar að tala um hvað getur verið, hvað getur ekki verið og hvaða filter er í gangi. En ég áttar að minna blá einu, þetta með píramítana. Leið og þú sagðir þetta á sínum tíma, ég áttaði mig á alveg einu, frá því að Napóleon sem var frímúrari og rústaði Evrópu og bjó til undirleggið fyrir þetta svokallaða New World Order og bjó bara lagði upp línurnar fyrir fyrri heimsstyrjöldina og síðari heimsstyrjöldina og algjörlega re-engineering of Europe og hann gerði þetta í Miðausturlöndum líka. Hann í rauninni bjóð á vissan hátt til að það væri hægt að fara til Miðausturlanda og leggja í tyrkneska heimsveldið. Að sko þessi gaur, hálfur herinn hans voru fræðimenn sem komu til þess að búa til þessar fornminjar. Það er búið að sýna fram á, ég talaði þetta einhvern tímann í vídeó í vetur, allar fornminjar sem hafa fundist sem eiga að sýna sögu Miðausturlanda er tvennt. Ákveður er allar þessar mikilvægu fornminjar að finnast mest á sama punktinum og B, ákveður eru það bara breskir og franskir vísindamenn eða bandarískir sem er að finna þetta. Þú finnur ekkert þetta frá þýskum eða rússneskum, þeir eru alveg til nokkrir, sko, en þetta er aðalega bara frímúrarasamfélagið í London og Washington sem er að búa þetta til. Og ég átta mig á því að áður en Napóleon fór til Egyptalands 1799, það vissi enginn að píramídarnir voru til. Þú finnur engar myndir af þeim, engar sögur af þeim eða neitt. Þess vegna skil ég ekki eitt hjá þér, sko. Að sko, til þess að, sko, ef þú ferð upp í Himalajafjöll, þá þarftu að taka með þér súrefni. Já. Af hverju? Af hverju ekki bara sama magna súrefni þar eins og annars staðar? Af hverju þynnist þetta sem ferð ofar? Hvað rugl er það? Ég á ekki svar við því. Ég veit hins vegar hvað húmanistavísindin segja. Ég veit það. Já, en sko, sko, til þess að þú sérðu nú þegar hvað er ganga langt í að búa til platheimana til þess að halda stjórn á gólemunum, sko. Já, ég sé það. En þú virðist ekki sjá það að þeir eru að boða global warming núna. Og ef að þú spreyjar þennan eter sem við búum í með nano-aluminium drastli, sko, þá myndar gróðurhúsaáhrif sem að eykur hitastigið á jörðinni. Ég sé það nú. Þó ég tala ekki það í vídeó. Ég hef minnst á það. Þannig að þú veist ekkert hvort ég sé það eða ekki, sko. Þannig að það sem þeir eru að gera núna er að spreyja þessu efnum sem hafa þennan reflektor áhrif til þess að keyra upp hitastig til þess að halda stjórn á öllu draslinu, sko. Alveg eins og ég hef sagt áður, sko, að í Biblíunni er alltaf verið að tala lamaða fólkið, eða veist, hvað holdsveika fólkið. Var ekki alltaf verið að tala þetta holdsveika fólkið, sko. Og það var alltaf svona, Jesú labbaði það og fariseinar og fræðimennir voru í miklum debate, sko, allir aðrir voru bara einhvern veginn veikir, sko. Já.
Það er náttúrulega bara því það var eitrað fyrir þeim, sko. Já, já, þú oft talað þetta og ég hef aldrei mótmælt því. Og það er eitt sem að til dæmis... En sko, það er það sama og ég er að tala þegar ég er að tala hverjir voru valdir á vígvellina og hverjir voru haldið heima. Og ég átti með einu og þess vegna var ég að tala eins og með tunglferðirnar og með sumar hluti. Ég tek sumar hluti úr þeirri heimsmynd sem við eigum að trúa og segja já, ég er alveg til í að trúa þessu. En ég veit, og það er það sem ég var að undirstrika áðan með geimfarabúningar og þetta, ég veit, og eins með píramídana, ég veit ekkert hvað þeir voru gamlir. Ég veit ekkert hvernig þeir voru smíðaðir. Ég veit ekki, en ég vel að trúa hlutum úr vitleysunni af því ég vel það, af því ég vil það. Þú veist, það er bara, þú veist, en ég átta mig á því að það er þetta dýbönka þetta allt saman til hægri og vinstri. Svo það er bara eitt sannleikur. Ég þarf ekki að segja allt er lygi, því það er bara til eitt sannleikur. Það er engin sannleikur til, sannleikurinn er hóks. Ég stend alveg fastur á því. Það breytir því ekki að þú verður svangur. Það breytir því ekki að þú þarf að vera klóið. Já, það er hluti af raunveruleikanum. Ekkert með sannleikurinn. Akkúrat. En eitt sem Max Igan sagði, sem margir að segja, hann var að segja, sko, eina sem þú getur er að fara úr kerfinu, sko. Að hætta að gefa orkuðina inn í þetta kerfi. Sammála. Ég er alveg sammála. Og fara bara og opna kommunur, sko. Já, ég veit ekki. Fara til landið og kaupa, veist, gera eitthvað svoleiðis. Ég er ekki sammála því, en ég er sammála því að þetta yfirgefa kerfið. Hins vegar, sko... En ég trúi því að þú gerir það hérna í hausnum. Já, það er rétt. En sko, það er annað sem að ég hef lagt fram, sem er held í byltingakennd. Og ég er svolítið hissa að ég hef ekki heyrt það bergmála ennþá í talking points annars þar. Og það er eiturefna árásin á Jonestown. Já, þetta er rétt hér. Hef ég ekki talað þetta? Nei, þetta hefur ekki endurrómað og það finnst mér mjög skrítið. Af því að þar er ég svo spot on og þá er líka Waco. Waco Waco og Jonestown sé ég í sömu krökkunni og þetta er mjög stórt í haustum á mér. Ég hef minnst á þetta en ég hef ekki farið djúpt ofan í þetta því ég tel mig ekki vita nóg. En ég var mjög ánægður með vídeóið sem þú gerðir þetta svona tíma og ég hef ekkert, þú veist, halda áfram. En núna bættist við í það þessi hópur af fólki í Japan, sko. Já og nei. Það er greinlega fólk sem, sko, málið er það að ef að þú kemst út úr kerfinu, ef að múrsteinin fer yfir Rauðahafið og fer að blómstra, þá koma þær á eftir þér og drepa, veist bara, það er bara brennt, sko. Já. Og það er sko eins og Max Igan sem er að segja svona rosalega mikið á góðum hlutum og þarna er disinfoði hjá hann, sko. Að það er ekki hægt að fara út úr þessu kerfi nema að taka það niður fyrst. Já. Ég sé punktinn svo út með, þetta er mjög góður punktur. Og þessu er ég alveg sammála þess. Þetta er eina af ástæðunum fyrir því ég oft talað viltu eco-village, búða til í hverfinu þar sem þú býrð. Viltu community, farðu að tala fólki þar sem þú býrð. Viltu tiny house, það verður að búa til fólk í tiny house sem fer síðan á eitthvað ferðalag. Þú getur búið í tiny house hvar sem er. Öll þessi tiny house sem ég sé. Ég hef stundum verið að því komin að því ég býð í tiny house. Ég sé strax hvort það er lifað í þessu tiny house eða ekki. Ég hef oft verið að spá hvort ég ætti að sýna dæmið hvað ég á við, en svo þú segir bara nei, this is not my fight. Það er eitt sem ég er að læra betur. Það er tungumál hershöfðingjanna. Já. Að þeir tala saman, hershöfðingjar heimsins. Bittu, hver var með? Bittu, af því að það var, hver var að segja mér, það var verið að benda mér á, já, ég get ekki sagt þér hvaðan ég hef það.
bara út af trúnaði. En mér var bent á í vikunni bara í persónulegu samtali við lykilorð sem þeir nota til þess að merkja í hvaða klíku þeir eru. Og hún sagði við mig, ég sá dæmi þetta fyrst, þar sem var náungi sem þóttist vera í einni fylkingu og svo lenti hann í klassi við mann úr annarri fylkingu og sá gaur kom með handamerki og setningu, hann þurfti reyndar að endurtaka setninguna 2 eða 3 og hún sagði, það var lengi sem að ég var ekki að fatta þetta fyrst, en svo fór ég að sjá þetta sama merki notað víðar. Að þar sem hann í rauninni sagði við hinn, við erum í rauninni í sama leynifélagi og nú fylgir þú minni línu. Ég gef línu, allt áfram. Já, þetta er gott stöf, mjög gott stöf. Já, það sko hershöfðingjar heimsins tala saman í staðsetningum á skipum og alls konar svona drasli, sko. Já. Þannig tala þeir saman, sko. Presta musterisfélagið, musterisplebbarnir, þeir tala saman í svona atburðum eins og þessi þarna í Tælandi. Já. Svona leiksýningum, sko. Og allir þessum skósirkusi, sko. Já, skótnir. Þeir tala þannig saman og við, sko, ég velti þessu fyrir mér, sko, að ég reyndar geri það, ég tala aðeins í táknmáli. Þú nærð að lesa mikið af mínu táknmáli, sko. Ertu að segja þetta? Létt sko. Ég er svo fyndin í dag, sko. Það var 13 á föstudag. Og ég sé þetta sama táknmál hjá fleirum og fleirum í heiminum, sko. Þetta er eiginlega nýtt tungumál sem er að byrja. Og ég sé mest af því hjá vöknuðum Ameríkunum, sko. Og ég sé það mikið í Rússlandi og í til dæmis eins og Póllandi og á þeim svæðum og síðan niðri Króatíu og þarna Serbanitsa eða öllu þessum, þarna í Austur-Evrópu upp í Rússland, Tyrkland er alveg með, bara er með á nótunum þar, sko, og í Bandaríkjunum. Og þarna er þetta táknmál byrjað, sko. Og þess vegna þarf ég eiginlega að fara að gera svolítið meira af ensku vídeóm. Ég hef aðalega verið að tala til Íslendinga, sko, íslenskra víkinga. Mér er skítsaman Kanamellur og Brusselsórur, sko. Já. Og og mér er full alvara með að fara í framboð til fávita Ísland, sko, sem hostile takeover, sko. Og ég mun hugsanlega ýta meira við að rekrúta í víkingasveitina, sko. Ég tek undir það, ég vil fara að sjá meira efni frá þér. Já, bara, þú veist, en þú tekur svona sirpur. Þá þarftu að fara með bauka á bensínstöðvar til þess að safna fyrir lífbröðinu mínu. Styrkjum Axel! En sko, það er eitt fyrir út með mikrofón hérna við mobilefónið, ég er mjög hrifinn af þeim vídeóm. En það er svolítið, þú ert aðeins að pæli hvort þú getur hækkað soundlevelið. Eða hvort að mækinn þurfa að vera nær munnvikunum. Stundum þarf maður að passa sig, það er ekki nóg, maður heyrir alveg orðaskil, en stundum þarf maður að passa sig að hafa engin umhverfishljóð. Ég verð til þess að slökkva stundum á elsku þvottavélinu minni. Og þú veist hvað þvottavélin skiptir miklu máli á mínu heimili, sko. Já, ég er alltaf með þennan með mér, sko. Þetta er bara ef ég er í þannig húsnæði að það get ekki einu sinni sett þetta upp, sko. Nei, þetta er mjög fínt format að sitja út í garði og vera jafnvel með punta og fara yfir nokkur atriði. Þetta er mjög fín vídeó sem þú varst að gera þarna daginn. Mjög fín. Það kemur fyrir að maður þarf að slökkva eins og þvottavélinu og vera aðeins að hækka
Það bara þú vitir af því ef enginn búinn að nefna þetta. Nei, ég vissi að því, sko, ég get eitthvað sannlega keypt magnar eitthvað, ég pröfaði líka að flipa mækinn, sko. Já. Þetta bara vandamál, ég þarf annarkvort eins og hérna, nú ég með internet og ég get setið við, sko. Ég verð hérna í 2 vikur á 300 tonna krana. Það rosa flykki, sko. Hvað ertu það hátt uppi? Hvað situr þú hátt uppi? Já, bara að sitja á jörðinni, sko. Já, ok. Hann með hvað 7 hásingar, 7 eða 8 hásingar. Já, gengur hann þá á spori? Nei, þetta bara mobile kran, sko, og dekkjum bara. Já. Rosalega stór krani, sko. Og hérna, já, ég verð hérna í 2 vikur, sko. Og það gengur rosalega vel núna, sko. Þannig að ég kem hugsanlega til með að ná að vinna 5 til 6 mánuði, sko, í þessu og þá vinn ég hina mánuðina heima, sko. Ferðu þá aftur í aksturinn á milli? Nei, það er ekki laun í því, sko. Þetta var svona bara sjálfboða að vinna til þess að vera heima. Það var þetta mjög góður tími, sko. Og hérna, já, það er svolítið erfitt að vera í burtu, sko. Já, ég sko trúa því. Það reyndar líka mjög gott, sko. Þetta gefur mér mjög góðan tíma. Þú veist, þetta eru meltingar tímar, sko. Já. Og hérna... Sá ykkur að mynd sem þú birtir að þú sast upp í krana og varst með smartphone-in fyrir þriðja augað. Já, skrifstofa mín, sko. Já, skrifstofa mín. Nei, þetta er ljómandi fínt, sko. En hérna, ég er náttúrulega... Já, ég er líka náttúrulega með fullt af projektum í gangi, sko. Og ég stofna núna fyrirtæki, sko, sem verður í eigu konuna minnar. Þannig ég er laus við handrukkarana frá Íslandi, sko, þeir hafa ekki taka á mig með neitt, sko. En reyna samt, sko, bara til þess að eyðileggja fyrir mér, sko. Þetta er svona hefndar aðgerðir, sko. Og það er reyndar spurning, ég er með ákveðin plön í því, sko. Spurning hvort að ég dragi þá fyrir dómstól hérna, neyði þá fyrir dómstól hérna í Svíþjóð, sko. Og hérna... Það er mjög snjallt að pæla í því. Já, en það getur eyðilagt fyrir mér í Svíþjóð, sko. Nú er að bresta á þetta með vindprojektið, það er gríðarlega mikill áhugi að vakna í Svíþjóð fyrir því, sko. Þannig að það er svona ýmislegt að gerjast, sko. Já. Og það er spurning að senda þið bara Frelsi TV á þessum, sko. Það er líka spurning, sko. Og greiða þeim í sömu mynd, sko. En ég ætla líka að fara að breyta formum, sko. Ég hugsa að ég fari að gera meira í forvinna vídeó, sko. Það er svona... Og Fyrir það sem þú ert að gera, þá er mjög snjallt að pæli því. Já, ég þarf bara að fá ferlana, sko. Ef að ferlarnir eitthvað klönki, þá nenni ég ekki, sko. Þetta er að ganga bara óbúslega smútt, sko. Já, en það tekur tíma að þróa það. Já. Ég bara ekki sé út úr, sko. Núna er ég komið með nokkra lausnir, en ég sé út úr því, sko. En hvað ertu þá með í huga þegar þú segir forvinna vídeó? Það er bara hækka gæðin alveg bara upp úr öllu valdi, sko. Já, en ertu þá ekki að hugsa mynd svo með efnistökin? Ertu að tala um live eða ertu að tala um rannsóknarvinnu eins og Corbett Report gerir eða... Ég þá tek ég sem sagt live-in eða röntinn og klippu þau til. Já. Gerir flott intro og jafnvel að það verði bara á frelsitv.is, ég ætla að flytja allt yfir á .is og það verði bara í áskrift, sko.
Og síðan ætla ég að gera sko heimildarmyndir sem að verða á 1-2 tímar sko, eða hálftími eða hvað er svona heimildarmyndir svona í kringum klukkutíma pluss mínus 15 mínútur. Og ég hef verið í áskrift hérna með svona grafískri áskrift af alls konar svona templateum og íkonum og ég borga einhverja $20 mánuði eitthvað. Og þeir voru að sturta inn bara núna vídeóeffektum og vídeódrasli sem að mér vantar lengi sko. Og og svo var ég að sjá hérna kostar $200 á ári sem er tónlistin sko. Og svo ég hafði þetta áhuga að skrifa, að gera tónlistina sjálfur sko. Ég á hérna Reason forritið sem er mjög gott sko. Og og svo ætla ég líka að fara að gera vídeó fyrir fyrir vefsíðu gerðina og hönnunar hlutana og þetta sko. Þannig að ég vil taka aðeins meira, sjá hvort ég nái flæði í videoproduction sko. Og þá hækka gæðin á öllu sko, þá skipti ég kameru og er bara með high-res kamerur og allt í, veist, þannig að maður þess að draga meira þessum helviti skólum minn sko. Þess að maður get ekki hort ef það er ekki allt í einhver svona snúandi nöttum. Ég sjálfur að byrja undirbúa þar sem ég er náttúrulega búin að vera með planum í 2-3 ára, fara að hýsa lénin mín á svona VPN erlendusíkstöð eða VPS eða hvað heitir, Virtual Private Server eitthvað. Já, einmitt. Og ég verði svona að lesa það, VPS og CDN og þessar pælingar. Svona undirbúa þetta, ég verði að fresta þess að því ég hef ekkert viljað, vefirnir mínir, ég hef bara búin að vera að loka lénum sem ég átti. Og síðan reyndar eftir ég lokaði rifata.com. En það er bara allt í lagi. En það er svona, ég er svona undirbúa þetta að fara svipaða leið og þú varst að fara á síðum tíma. En ég er svolítið hrifinn af þessu archive-dæmi hjá þér. Já, ok. Fólk á erfitt. Hefur þú safnað eitthvað, hefur þú downloadað eitthvað af mínu dóti út af sviðtölum eða eitthvað svoleiðis? Ekki, nei. Ekki nema þarna tvisvar sem ég klippti eitthvað út úr einhverju og léti vita. Ég hefði áhuga, ef þú eða einhver væri til að hjálpa mér að finna þau. Það eru til að finna þau bæði Útvarp Saga og Harmagreton eða öll viðtöl bara sem ég farið í. Já. Ef eitthvað getur hjálpað mér í að finna þessa fæla sko. Það þú finnur engan sem nennir því. Það ég á ekki afrit af útvarpsviðtölunum mínum Útvarpi Sögu. Ég tók það ákvörðun, ég átti fyrstu 4. Já. Og svo tók ég bara það ákvörðun að vera ekkert veltast við þetta. Þetta var bara tári tímans djúpi. Já. En ég ákvað eins og með arkífið mitt að viðtölin ekki niður sko. Veist, ég átti þarna viðtöl á Íslensku rásinni við Ragnar og Þórdísi og Sturla. Já. Og Þórdísi var búin að vera eitthvað sko í úr og í hvort þetta mátti vera online eða ekki og svo segi bara ég veit ekkert hvort að þau kæri þessi viðtöl sögurnar svo þau ekkert með og ég á náttúrulega á viðtöl við þig líka. 1 íslenskt og 2 enskt eða 1 eða 2 íslenskt. Og ég ákvað bara þú mátt setja viðtölu mín en sko. Já, takk fyrir það. En ég tók bara þessa afstöðu. Ég sagði bara nei, ég ætla ekkert að setja viðtöl inn í arkífið. Það er ekki að setja musterisreglu viðtölum inn? Ég á ekki vona á að setja nein viðtöl inn í arkífið sjálft. Þú getur haft eitt viðtala arkíf sko, en þú mátt ekki setja mig með musterisfólkinu sko. Nei, ég bara tók þess að ég lagði heilan í bleiti á þetta þegar ég var að gera arkífið. Ég sagði, hvað ætlar að gera með all viðtöl? Ég sagði, þetta er bara mitt arkíf. Arkífið á röndunum. Ég bara tók þess ákvörðun og það var bara búið að taka ákvörðun og ég er ekkert að pæla í með það. Það er náttúrulega bara hellingsvinna á baku þetta. Já, einmitt. Hellingsvinna. En sko, frelsitv.is kemur fljótlega aftur í lofti sko. Ég ætla bara að leggja niður .com sko.
Ég veit ekki hvort að við verðum eitthvað redirect, en það er bara tímaðisla, sko. Já. Ég ætla bara að vera með .is, sko. Og það er nú Já, ástæða fyrir það- því, sko. Það er bara, þetta er nákvæmlega það sama og ég var að segja, maður tekur bara á einhverju ákvörðun og stendur svo bara við hana. Rétt eða rangt og hvers vegna ekki, skiptir ekki máli. Ég er komið með ferli núna á þetta, þegar ég kom með 20, 30, 40 vídeó og röndum, þá tek ég afrit af því sem að kemur inn í 8 eða 9 tímar, bý til arkífið, uploadaði og eyði því sem er á YouTube. Það er bara þannig. Ég veit að náttúrulega að ég myndi græða meira áhorf ef ég væri ekki að eyða því sem ég arkífa, en mér er bara alveg sama. Mér er bara nákvæmlega sama hvort einhver gargóla eða gólem horfa á vídeóum mín eða ekki. Því ég bara er ekki að gera þetta handa þeim. Nei. Þau geta bara farið til trampolíni og Theresa May og skötu Stalinskæðu. Þau geta bara verið þar. Þau bara best geimt þar. Ég hlustaði rosalega mikið í sumar, hef ég búin að hlusta á bara eitt háskólanám í Harvard. Startup Lab, sem við kalla. Já. Og þetta er bara háskólanám, alveg full-fledged háskólanám í að starta fyrirtækjum og hvernig talar við venture capitalista og angel investors og hvernig finnur tímið og bara alla og bara það fullt af orðum sem ég vissi ekki eins og verið til, sko. Já. Eins og term sheet, ég hef aldrei heyrt það. Það er bara eins og með VPS og CTN og allt þetta hýsingadæmi, það er fullt af orðum þetta sem maður þarf að læra. Þú veist, load balancing og svona. Já, þetta er ekki af neinar ágjörð því. Ég get hjálpað það, bara quiz bang, sko. Já, ég veit af því, ég get spurt þig ef ég rekst á einhverja veggi, sko. En ég er nú líka þessu bara sem leikfimi. Já. Þú veist, beina huganum eitthvað annan en áður. En sko, já, hvað var ég að segja þetta? Þú varst að tala um startup, Harvard startup. Já, einmitt, já. Og ég er aðeins svona að breyta vinnuferlum hjá mér. Sko, nú ætla ég að gera til dæmis, ég er alltaf með svo mikið hugmyndaflug, sko. Nú tek ég hugmyndirnar í ákveðin feril, sko. Og ég er að reyna að gera það sama með Frelsi TV, sko. Að ég ætla að byrja allir sem Frelsi TV, þar ætla ég að byrja að gera svona brandbók, eða, veist, brandið, útlitið, bara alveg svona, taka það bara fræðilega. Og ég ætla að búa mig til svona vísindarlegan feril eða fræðilegan feril hvernig ég tek þessa dæmi fyrir og þar með talið Frelsi TV. Veist, markaðsgreining og business model og allur pakkinn, sko. Og síðan ætla ég að þróa heimasíðuna út frá þessum pælingum og vera með áskrift, sko. Og þá er kannski veist, já, þá eru svona heilmikið efni aðeins að vera í áskrifandi, sko. Þetta Corporate Report gerir þetta, hann er með efni áskrift. Já. Hann er að tala um það að sé að stytta, hann var að tala í síðustu viku, var að stutt í það að hann fengi aðstofakonu. Hann nefndi ekki hvort, nú veit ég ekki hvort að konan hans hefur eitthvað verið að hjálpa honum. Ég held að hún gerir kynninguna hana, sem er á öllum vídeóum. Mig grunar það, ég veit ekki hvort það er. Nei, ég veit. Maður veit ekki hvað hún gerir. Já, en það er að sama sem ég ætla að gera, ég er með þarna helium.is, það er svona hönnunarhlutin, sko. Síðan er ég með þarna six.is sem er vistunarhlutin og tæknilega hliðin, sko. Og ég mun gera sömu ferlana þar, sko. Þar mun ég búa til sem sagt professional video og gaglegt blogg þau svið, sko. X.is, ég er með mjög góðar lausnir í til dæmis eins og WordPress vistunni, sko. Ég er með þú veist, það er bara allt innifalið í því, þú veist, öryggisforritin, myndaþjöppunin, SEO bestunin og það er bara allt innifalið í vistuninu frá mér, sko. Og alls konar fínari, sko.
og ef að fólk lætur með hanna fyrir sig heimasíðuna þá koma allir plöggina frá mér eins og VAF-PML þýðingaplögginið og alls konar fínir í sem að kemur. Ég er með sterka tæknilega stöðu. Ég þarf að setja þetta meira í þessa förstu ferla til þess að verði business. Og þá þurfti ég líka, ég vissi alltaf að því að hákarlarnir frá Íslandi myndu einhvern tímann að koma eftir mér. Þetta er allt saman löngu fyrnt og handónýtt drasl. Já, það eru sterk fyrningalög á Íslandi. Já, þeir fara ekkert eftir þeim. Og þetta er allt saman... Þú þarft að reka þá upp í nefið á þeim til þess. Já, þetta er allt saman ólöglegi pappírar líka. Ég hef jákvæða reynslu af því. Já, ég er mín aðferð til að díla við það. En allavega það er þannig að ég nenni þess ekki að koma ykkur hákallar og éta allt, en þetta er allt saman á nafni konunnar og barnanna. Og og summa peningarnir eru komið með fjármagn í það að starta þessu. Já, líka gott að eiga þrjú EHF og láta EHF-in eiga hvert í öðru. Já, ég var nú með 7-8 EHF þegar ég fór frá Íslandi. Seldi ég alltaf þannig fór. Þannig að það er eins og það er, Korporatin, líkhúsin. Það geta fleiri búið til skúffufyrirtæki heldur en Elitan, Já, þetta held ég að þetta finnst mér svo mikill miskilningur hjá aktivistanum, Þeir uppgöta bara, ég bara er fastur í spilavíti eða bara í Matador borði, Bara, ég vil fara út í skó og bara búa þar, Akkur bara... Lærðu leikinn. Já, akkur bara tekur ekki nokkra rispur í Matadornum, Lærðu leikinn, passaðu bara á því að vera ekki óheiðalegt svín eins og Elitan. Lifir af svín og þjóf og tryski. Við erum ekkert að rífa, best að segja ekki við hér. Ég er ekkert ósáttur við það við höfum stjórnkerfi, ég er ekkert ósáttur við það við höfum lög, ég er ekkert ósáttur við það við höfum bjúrókrat. En það þegar að 80-90% af reglugerðum, lögum, dómum og bjúrókratískum stofnunum er orðið til fyrir sjálft sig og er algjörlega óþarft og þegar er komin lög og reglugerður hluti sem eru common sense, þá er þetta orðið spinning gas. Og þegar maður sér að það er að taka einmitt aktivistarhreyfinguna og beina henni bara á svona gólemíska jötu eins og hinu pakkinu, þá er, ég er alltaf að verða hrifnar og hrifnar í Elitunni, en ég er líka farin að sjá betur og betur munin á lagskiptingunni í Elitukökunni. Svo er með botnin, svo er með rjóman, svo er með ávextina, svo er með annar lag rjóma, svo er sultulagarninn á milli, svo kemur toppurinn, svo kemur sulta, rjómi, meiri ávextir og svo þarf það að bíða inn í ískáp í sólarhring áður nú er það virkilega góð. Já, ég er ekkert á móti alls konar samvinnu og félagsstarfi, Ég er ekkert á móti því. Það sem ég er almennt á móti er skipulögð glæpastarfsemi. Já. Og mér er bara gott eins og hver var það sem sagði, það var einhver sem sagði við mig fyrir örfáum dögum, ég er ekkert á móti því að þú stofnir einhvern félag þar sem við hjálpist að græða eitthvað, en ég er á móti því þegar þú ert farin að skemma fyrir öðru fólki með því. Já, ég sé þetta svolítið svona, það er mafía í gangi, og þeir innihalda vendatóllana. Og ef þú borgar ekki vendatóllana, þá farið að kenna á því, Og þá hugsa ég svolítið, fræðimaðurinn í mér hugsar, ég tala alltaf algjörlega á móti öllu ofbeldi og þeirri slíkt, þá fer fræðimaðurinn að hugsa, já, þetta er bara skipulögð glæpastarfsemi. Þið er að hirða að mér all mitt, með skipulögðri glæpastarfsemi og ofbeldi. Kannski ég bara ræni börnunum eitthvað á. Eða, tekur þið líffærin og sel þau bara útsölugstar. Þetta er það sem þetta er í biblíulegu samhengi, í biblíulegu og art of war samhengi, Það er þetta
element að hvort það ekki í Biblíunni að vopnin snúast í höndum óvinnaðins. Ekki sant? Já, ég man ekki hvort það í Biblíunni. Nei, en þetta bara Axel, nýja Biblíun, það bara... Ég alveg með þér hérna. Að sko, þegar að skipulagða glæpastarfsemin er komið svona langt, sko, að bara, já, við ætlum að skera líffæri úr fólki og selja þau, sko. Þú getur ekki notað líffæri úr dauðu fólki, sko, þetta skera úr lifandi fólki. I know. Þá fer ég bara að segja, já, heyrðu, þá get ég kannski bara skorið líffæri úr öðru fólki og náttúrulega þetta allt saman bara frumumassar, ekki satt? Þetta þýðir að ég get skorið hjarta úr einhverjum mafjósa og það er cirka 500 grömm og bara skila honum 500 grömm að nautahakk í staðinn. Það er bara frumumassar. Ef það á að fara með allt settið út í einhverja vitleysu, þá er fullt af góðum hugmyndum í gangi, sko. Nákvæmlega. Og Íslendingar ef að fara í söguna og hefðina, þeir alltaf segja að það er hefð fyrir þessu. Það var alveg, það minnir mig á þegar þú varst að tala við Kaifas og annars, að það, hefðina, stjórnarskrána og vald forsetans og Erdogan væri að beita sínu valdi og þú bendir á piparkökudrenginn í þessu samhengi. Og musterinsprestarnir þeir bara fóru alveg í mínus. Manstu eftir þessu? Já. En þá getur þú sagt líka, sko, að hefðin er sú á Íslandi, þegar að kom einhverju svona trúfélag, eins og kaþólska kirkjan kom og fóru að ræna öllu að bóndum landsins og víkingum, heiðvirðum víkingum, þá er hefðin hjá okkur að höggva þeim hausinn og senda í frauðplasti til höfuðstöðvana. Já. Það er hefðin, sko. Þannig að ég segi ekki meir, sko. Ég tel náttúrulega ofbeldi sé af hinu versta, en er það ekki þannig að gera öðrum eins og maður vill aðrir gjöri sér? Þannig að ef maður vill ræna öðrum með ólögmætri skattheimtu og ofbeldi, þá er náttúrulega fljótlegt að leiðrétta allt saman, sko. Já. Þá, ef ég væri forseti, þá myndi ég að byrja á því að setja alla vexti í cirka 700% í mínus, sko, með verðtryggingunni. Ég myndi taka verðtrygginguna til forsetaembetisins og þeir reikna það bara svona eftir geðþótta. Hún er aldrei farið niður, sko, aldrei. Þannig að ég bara reikna hana út sjálfur, sko. Og þá segja þeir, já, þetta er brot á eignarréttarlögum. Nei, þetta er breyta sem er bara breytt eftir geðþótta. Og þótt að henni sé breytt núna gegn þínum vilja, þá er það ekkert ólöglegt. Eða, það er allt í góðu lagi. Og þannig að fara vopnin að snúast í höndunum. Og En það er, já. Þannig að ég er alltaf grínast með það að hengja fólk í lausastöra og höggva þeim höfðið, sko. Það er allra heimskustu skólum þarf að taka það skýrt fram að ég er 170% á móti, ég er 33% á móti ofbeldi, sko. 7 sinnum 33% á móti ofbeldi. Já, þú er bara með líkingarnar. En þetta er svona óbeint það sama og þú ert að tala þegar ég var að tala áðan, sko, með sturlunina. Þessa veldisvaxandi sturlun er einmitt eitt dæmi þegar vopnin snúast í höndunum á fólki, þegar stofnanir eru farnar að vinna gegn hver annari, þegar elítur hreyfingar sem venjulega hafa byggt upp sama píramídan eru farnar að rífa undirstöðurnar undan hvor annari. Það er það sem Biblían talar að rugla tungumálinu hjá þeim sem er að byggja Babelsturnu. Já, einmitt. Það er svona óbeint svolítið það, sko. Hvað segir það? Það er, þetta hefur við líka talað áður og þetta erum við svolítið að sjá, en þú veist náttúrulega, sko, eins og þú veist, þá er ég algjörlega búin að leggja til hliðar, sko, að því þú ert að tala frasana,
og vorum að tala frasan áðan, í hver skipti sem ég heyri frasan innocent peoples eða innocent citizen, þá veit ég að það verið að gefa ykkur skilaboð sem að hafa ykkur að tákræna merkingu inn í ykkur leyniklubi. Vegna þess að það ekki til fyrirbærið innocent people eða innocent citizen. Og ég algjörlega hættur, ég algjörlega búin að losa mig við fyrirbærið að borgarinn sé eitthvað fórnarlamb elitunar. Það á engan hátt þannig. Það algjör hugvilla að halda það. Ertu þá að segja það að kaupmaðurinn í Chinatown, að hann sé ekki fórnarlamb ítölsku mafíunar þegar þeir eru að innheimta á honum verndartolla? Þetta spurningum, signs and symbols rule the world. Sign visual, symbol metaphysical, eða sem hugrækt. Hvernig tengist það þessu? Þannig bara í Chinatown verið að innheimta peninga með? Ég verið að svara þér, að þegar kaupmaðurinn farin að afsaka elituna, afsaka mafíuna, réttlæta mafíuna, réttlæta hugtök mafíunar, orðinn partur af systemi mafíunar og ekki að leita leiða, það getur vel verið að hann sé að borga verndartollina þeim af því að hann nennir ekki að standa í því að kaupa nýjan glugga á hverju mánudagsmorgni eða endurnýja brunatrygginguna á þriðja hvern mánuð, en hann hættur að leita leiða til að finna eitthvað mótsvar við elitunni. Ég tek ekkert mark á fólki sem að blogga bloggreinar eða taka þátt í athugasemda frá þeim til að rífast einhverja baunir af baunadiski frá elitunni. Þeir að rífast einhverja merkingu á einhverjum fyrirsögnum sem eru svona augljósa blekkingar. Rífast einhverja til, sjáðu bara eitt. Tökum til dæmis nú erum við búin að vera að gera djúpkanir síðan haustið 2014. Það komið í 3,33 ára. Nei. Þú þarft að telja þetta samkvæmt tímatali musterisreglunar. Við höfum verið að gera djúpkanir í 33.000 ár. Ok. Nei, ég meina við erum búin að tala fullt af hugmyndum og það eru tól sem að við sem hugsandi fólk getum beitt. Hefur einhver áhuga á því? Nei, fólk hefur bara áhuga á nöldra og síðan kjósa einhvern sem að, hvað margir fólk, þetta eru bara kosningarnar 2016 þegar fólk var að segja mig fullt af velhugsandi fólki, ég ætla að kjósa Píratana núna, af hverju? Þeir eru líklegast til að geta komið á einhverjum breytingum. Höfum við ekki verið hérna í vitsmunalegu samtali síðustu vikurnar? Eftir hvernig hafa áhrif á þetta, ég ætla að kjósa með atkvæði mitt? Nei, ég bara spyrja hvað varð heilabúið eftir síðast þegar þú fórst á klósettið? Hvort þú sturtaðir aðeins og hratt niður? Já. Annað sem ég snertir aðeins reyndar með bauninar og náttúruna. Ég búin að vera að hugsa svolítið á djúpum nótum með það sem náttúran segir. Ég búin að vera að hugsa þannig líka undan það. Náttúran... Ég sífellt að horfa meira og meira náttúruna. Já, halda ára fyrir ekki, ég er hlusta. Ég bara tala stundum á meðan ég hlusta. Já, ég var að hugsa þetta með náttúran segir að stúlkur séu tilbúnar til samfara, cirka 7 til 11 ára, eitthvað svoleiðis. Og náttúran segir að drengir séu tilbúinir frá eitthvað svona 10 aðeins og eftir, þegar seinna með það. Það það sem náttúran segir, ósköp einfalt, Og þá byrja sumir svona heimspekingar hafa skrifað það í tímana rás að þá sé bara allt í lagi að ríða þessu fólki á þessum aldri, Og þá fór ég að hugsa, gjöruð öðrum það sem að þeir vilja aðrir gera yður og í þessum dún og harm og í þessum svona grundvallaratriðum sem að vera með í heimspekinni, Þá fór ég að velta fyrir mér að
til dæmis þegar maður var unglingur sjálfur og var svona, ég átti fyrstu kærustuna 10 ára, sko, ég var mjög fljótur í þessu, sko. Og alltaf verið mjög heppinn með allt svona, sko. Þá fór ég að velta fyrir mér, sko, hvað hefði mér fundist það að hún hefði sagt, já, heyrðu Axel, ég kemst ekki í bíó núna, ég þarf að fara heim og ríða pabba, sko. Það veist það bara, what? Að þetta sama með Bonnie og Clyde syndrómi, sko, það horfa á allan veginn, sko, fyrir að horfa á þessi eitthvað rosalega klár, sko. Að ástæðan fyrir því að náttúran að segja eitt, sko, og mannfólki að segja annað, að sko, myndi ég vilja deila kynlífsathöfnum með þá tengdadóttur eða tengdasyni mínum og afa og ömmubörnum, sko. Að ástæðan fyrir því að við mannkynið, ég ekki að tala, þetta ekki persónulega, skilu, ég ekki með neinu vandamál þarna, sko, eða neitt líkt, ég bara veltaði fyrir mér heimspekilega, að sko, ástæðan fyrir því að þetta almennt ekki stundað í heilbrigðum samfélögum sáttmáli kynslóðanna, sko. Að þau börn sem ég sem einhvers konar kynslóð ætla að skila til næstu kynslóðar ekki öll útriðin og handónýtt, skilur. Að eins og ég sagði einhvern tímann að, veist, ef að karlmenn að velta fyrir sér hvort að konan sé helst til ungkjáðum í rúminu, þá bara bera saman brjóstastar, sko. Ef þú með stærri brjóst en konan í rúminu, þá alveg pottþétt að það eitthvað balansmistök, sko. Að sko, það svo margt annað í náttúrunni sem að samkynja, sko. Ef að einhver kemur til mín og segir, já, þú þarft að borga skatt fyrir að anda frá þér með þér eða þínu drasli, sko. Og það með það bílum eða halda mér hita, eitthvað svoleiðis. Það svona samskonar brot gegn, sko, það sem að náttúran bara skilur. Ja. Og þegar einhver manneskja kemur að mér í náttúrunni og segir, þú þarft að deila gæðum þínum til mín til þess að njóta eða nýta náttúruna. Þar með komin lögmætt ástæða fyrir mig til að senda höfuð að þeirri mannesku í frauðkassa til höfuðstöðvana. Það stenst náttúrulögmálin, sko. Og sko, þetta er bæði í Tórunni að þeir eru með og í þetta er í Tórunni með svona barnadæmi, sko. Og þetta er líka í múslima dæminu, sko. Að og í þessum Ark of Hope þarna einhver svona ákvæði það að einhverju geta rukka fyrir fráblástur, sko. Og svo einhver ákvæði það að þú mátt ekki veiða fisk úr nærumhverfinu til þess að framfleyta þér eins og á Íslandi, sko. Að þetta brot á náttúrulögmálum og sáttmála kynslóðanna, sko. Já. Og þetta er kannski ekki alveg að koma rétt. Ég að byrja að ná þér. Já. Að sko, það sem að þessi vinstri hvel gera, sko, að þau sita svona massífa heimsku einhvern veginn, ég meina, hvað manneska sem að
vill ríða 3 ára barni eða sofa eða giftast einhverju 9 ára stúlku sem komin yfir 50 eða eitthvað svona skilur. Hvað það, sko? Hvað í gangi, sko? Ég meina, hvernig myndi fólki líða almennt með það, þú veist, þú kannski á 30-aldri kannski giftist maður einhverjum og svo hjónabandið kom eitthvað á stað og það bara, já, heyrðu, hérna, ég var nú gift hérna honum Gunnar frænda, sko, sem var að deyja, sko, hann áttræður, sko. Það var fyrst eiginmaður minn, sko. Það veist, þetta svo sturlað eitthvað, sko. Að hérna, í þessum ritualisma og í þessari heimsku allir, þá bara það bara eitthvað svona pyttur af greddu saman með heimsku og einhverju bara, hvað það? Ég veit það ekki. Þetta alveg ótrúlegt, sko. Og á sama skapi sko, hérna, eins og allir feministar að tala þetta, það ekkert í neinu samhengi við neitt raunveruleika, sko. Og sko, það sem náttúran segir einfaldlega þetta. Stúlkur tilbúin til kynlífs 8 til 11 eða hvað þetta ég veit það ekki. Það var þegar ég var unglingur, þá var að tala 11 til 13 ára, en þá ég verið að heyra fólk tala að fólk sé að verða kynþroska yngra, þannig að ég veit ekki hvernig þetta. Já, og náttúran segir líka, sko, að þú ert líf... Þegar við vorum strákar, þá eru flestir strákar kynþroska 14 og 15 ára, og ekki 16 ára. Já, en það getur verið orðið yngra í dag, sko. Að sko, sama með hérna, bara svona náttúrulega hluti eins og anda að sér og anda frá sér og halda á sér hlýju og eitthvað svona. Veist, þetta allt saman orðið svo sturlað, sko. Mér finnst það rétt að hlusta á náttúruna fyrst, veist, hvað náttúruna að segja? Og í sjálfum sér ekkert að segja því, ég meina, náttúran sagði ekkert, sko, já, stúlkur eru tilbúin að ríða 9 ára og strákar 12 ára, gefum okkur einhverja svona tölur. Og það kemur með þessum skilyrðum, sko. Náttúran sagði það ekkert, sko. Þú veist, það það sem þú veist. Kannski, þetta kannski að koma eitthvað vitlaust út um mig. Nei, ég held að ég sé að skilja það. Þú ert að tala sko eins og þessi klúbbar, og hann David Icke má eiga það, hann ýtti af stað orðræðinu hvað mikil pedofília inn í elitinu. Að sko þegar þú ferð að brjóta hérna náttúrulegu sáttmála, hinn náttúrulega sáttmála, hvort sem það á kynferðissviðinu eða á stjórnunarsviðinu eða rukkunarsviðinu eða einhverjum öðrum sviðum, þá ertu farin að taka sko í rauninni mottuna undan þér. Mottuna sem segir þú átt lífsrýmisrétt. Já, þú veist. En þú veist, þetta ósæðlega erfitt umræðefni. Sko, sá sem krefst réttar búin að taka sjálfan sér, sko. I know. En þess vegna orðaði ég þetta svona, lífsrýmisrétt í einu náttúrulega samhengi. Þetta ekki rétt orðið, sko. Það sem þú ert að meina að allir fæddir einstaklingar, allir sem eru hluta náttúrunni, náttúran sér það, sko. Þetta bara hluta náttúrulegu fyrirbæri, sko. Ég veit ekkert hvort ég að orða þetta rétt og ég ætla kannski ekki að þræta það, en ég ætla að fá bara að útskýra hvað ég á við með þessu orði. Ef þú ert á Svalbarða, ef þú ferð til Svalbarða með internettenginguna og segir við kettlinguna, heyrðu elskar mín, þú ert með social security hérna í Svíþjóð, þú þarft ekki einmann, ég er farin til Svalbarða, þar ætla ég að lifa á veiðum og vera með vindraforku og framleiða rannsóknarefni fyrir Frelsi TV. Og hún segir, heyrðu, já, þetta var gott á meðan það endist og gangið vel á Svalbarða. Svo ferð þú til Svalbarða og bara æðislega góður með því, en gleymir tvennu.
þú þarft að eiga annarkot nokkra sleðahunda og sleða eða vélsleða og bensín og þú þarft að hafa góða byssu og kunna með hana. Segjum að þú gleymir bara þessu. Svo ert þú einhvern tímann úti á ísbreiðunni að labba upp á eitthvað fjall og anda í fersku lofti og velta fyrir þér mystíkinni miklu mósi á fjallið. Eða kannski búin að finna svarið við því og ert að undirbúa hvernig þú ætlar að fjalla um næsta læri. Og þá kemur ísbjörn og segir við þig með klónum á sér og vígtönunum, hér hef ég meiri lífsrýmisrétt en þú. Og þú ert ekki með byssuna þína, þannig að þú getur ekki varið þinn lífsrýmisrétt. Ég er ekki að tala um rétt frá eins og elítur og dogmur tala um það eða eitthvað Sameinuðu þjóðakjaftaði heldur lífsrýmisrétt sem þú tekur sem náttúruleg vera til að sjá um þig, berjast gegn öðrum verum sem að ögra þér og svo framvegis. Það er það sem ég átti við. Þú getur rétt, þú verður að finna nýtt orð yfir þetta. Já, ég bara greip þetta orð í hvelli, við finnum bara, við erum að búa til okkar orðabók. Ég meina, þú veist hvað ég og við þegar ég segi heilagur Jórdaníus eða systir Sorensen. Já. Það veit kannski engin annar hvað ég og við. Mér er gaman að því. Við vitum alveg hvað við erum að tala um þegar við segjum Stalinskæja eða skata. Heimskingjar heimsins runga sér í musterum og brunda í skóg. Já. En sko, að því ég er að segja að sko, þú veist, það eitt af því sem ég hef aðeins komið inn á þetta í vídeóum undanfarið en ég hef kannski ekki gert það á málefni sem slíku en þetta er svona rauður þráður undir með margt sem ég hef verið að segja að sko, að því og ég hef verið að fókusa svolítið mikið á bjúrókratið síðustu mánuði að fá allan að þá sem vilja hlusta á mig til að átta sig betur á blekkinguna með bjúrókratið og tenginguna við hugtakið deep state. Já, en það er þetta sem ég segir, sko, ég er. Já, sko, náttúran segir líf er. Já, ég veit það, en ég er aðeins að byggja upp hérna, sko, ef ég horfi á bjúrókratið eins og það er orðið og eins og það farið að smeygja sér eins og hvað er aftur parasite á íslensku? Hvað segir það? Hvað heitir aftur parasite á íslensku? Afæta? Já, sníkjudýr. Meindýr. Sníkjudýr segir kannski meira en meindýr, sníkjudýr. Ég býð mig fram í Afæta. Það mitt eitt kosningalóður þegar ég býð mig fram í fávita Ísland að breyta starfsgreininni í meindýræði. Því ég meira að nota þig daginn á íslensku vídeó þá kallaði ég það hýsill þegar ég ætlaði að segja parasite. Því ég er búin að brengla orðunum haustum á mér en hýsill er hóst. Sko ég verið að reyna að fá fólk til átt að segja á því allar fyrirsagninnar og öll samsærisvídeóin eru alltaf að fókusa á það sem þú átt að horfa. Þú ert að horfa hérna á að það eru merki á bollanum en horfðu frekar á hinum eina bollanum. Það er þegar að fólk fór að átta sig á bjúrókratinu þá komu frímúrarar og gáfu því nafnið subconscious. Já. Af því þú hefur ekki vald yfir þín eigin subconscious, getur ekki greint nema með sérfræðingum og það stjórnar öllu lífiðinu. Þú veist að þeir átta sig á því að balansinn er að snúast. Þeir átta sig á því að þeir eru að hafa sífellt minna vald yfir kompásnum. Sko, eða gyrokompásnum. Þú veist, ég til þess að ég get sagt þér að ég var alveg, þú voru örugglega séð vídeóið sem ég gerði daginn, það sem ég fór að segja, pólskiptin eru nýbúin að gerast. Sólin er að hníga til jarðar, sólin sem ég sé fara niður fyrir sjóndeildarhringinn, hún hefur færst. Það er búin að vera gráðuskipting á boðanum. Þú veist, það eru, sko, frímúrarnir sjálfir eru sem að stjórna svo mikið orðabókunum sem eru notaðar, þeir eru búin að vera að upplifa núna í 5 ár, alveg rosalega miklar spjótstungur í sig. Það er búið að debunka svo mikið af orðunum þeirra, svo mikið af merkjunum þeirra, svo mikið af blekkingunum þeirra, þar sem þeir eru með sko þýsis og antiþýsis blekkinguna, við erum komnir með svo mikið af nýju synthesisi, og við erum búin að sjá sko
við erum búin að sjá bara á síðustu 4-5 árum síðan við byrjuðum, þá eru að koma svo margar nýjar blekkingar. Þeir eru farin að leggja til hliðar svo margar blekkingar og koma með nýjar. Já. En þeir þurfa sífellt að hafa sig meira og meira við. Og hvað eru við að gera á sama tíma? Við erum bara að slaga á. Gerum núna bara djúpkofuna til það gaman. Sultuslagir. Bara fáum okkur eina roastbeef og appelsín. Og því ég er ekkert í stríði við þá, en þeir eru farin á span. Og ég var að greina í þessum börn í búru merkingafræðum núna, þá er ég að segja, heyrðu, þeir eru komnir á svo mikið span að þeir eru farnir að óttast það hvort þeirra eigin skipulag sé að hrynja, hvort að þeirra eigin fólk sé að byrja að átta sig á að þeirra eigin samningur inn í sín eigin skipulagi blekking, að þeir ná ekki lengur í gegnum þrepin sín að viðhalda blekkingunum innbyrðis. Þeir eru svolítið feimnir við það að tapa höfðinu sínu í frauðkassa með ísmolum. En taktu eftir einu sem að ég aðeins að byrja að taka eftir. Þeir eru að byrja að koma með 8. viku, 8. daginn í merkifræðin sín sem þeir hafa aldrei gert. Og ég fjallaði þetta í vor þegar ég fattaði það, eins og þegar ég birtu skóna núna daginn með fótboltanum, þá voru 8 skór, akkur ekki 10 skór. Ég verið að sjá víðar að þeir eru að setja merkið 8. 8. dagurinn, sem ákveðið merki fyrir vikan að verða búin, það að koma næsta vika, og ég svo eini af öllum sem hefur verið að gera ykkur greiningar sem hefur verið að tala 8. daginn, sem byrjunin á næstu viku. Og ég veit að þetta segir engum neitt nema mér í rauninni. En þegar ég fór að taka eftir þessu, þá fór ég að sjá þetta betur að það gliðnun allstaðar líka í, manstu þegar við vorum að tala fyrst frímúrarana á sínum tíma og fjallum bræðrabönd og vinnunans Úlfars og svona. Musterinn eru sýnileg allstaðar. Og það er jafnvel ekki einu sinni leyndarmál þegar þeir eru í hinum á þessum stofnana hlutverkum og embættum og að það er ekki einu svona leyndarmál að þeir séu í klúbbnum. En það sér enginn klúbbin. Það sér, þó að við greinum þetta, Úlfar greindi þetta, fullt af fólki greinir þetta, þeir eru þarna, hvað hafa mikil völd, hvað þessi völd hafa verið lengi, burtséð frá því hvernig tímatalið að það fólk sér þetta ekki, það horfir beint á þetta og sér það ekki. Að samt, þú veist, þeir vita að fólk ekki að sjá þá. Þeir vita að við erum kannski 10 manns í heiminum sem raunverulega sjá það. Ég hef ekki séð neitt, ég hef séð fullt af fólki fara að tala Freemasons, en megna af því sem það fólk fyrir að tala bara rugl. En það eins og þeir séu rosalega næmir fyrir þessu, það eru 5 manns búin að fatta þetta. Já, þá þurfum við að breyta. 5 manns föttuðu það sama aftur, þá þurfum við að breyta. Þeir eru komnir á yfirsnúning. Já, þeir eru sem við Bonnie og Clyde, Og þetta ég að byrja að sjá og ég veit ekkert meira, ég veit ekkert hvað þetta merkir, ég er bara Guðjónin við beinin, ég veit ekkert meir. Ég ætla að deila með þér spurningu sem kom til mín í vikunni. Já. Sjá hvernig þú dílar við þessa spurningu, svo skal ég segja þér og eftir hvernig ég er reyndar ennþá að díla við hana, Hver er munurinn á töframanni og sjónhverfingamanni? It's a tricky one. Já. Sjónhverfingamaður blekkir augað, hinn blekkir hugaðinn og notar það sem þú sérð ekki dagsdaglega í lífiðinu, þar að segja hvernig þú sjálfur skapar heiminn. Þetta er bara mitt svar. Fyrstu viðbrögð, áttum á því. Já. Ég er náttúrulega forskot, ég er forskot, áttum á því. Ég fékk reyndar líka spurning í vikunni sem ég á eftir að geta svarað, ég get ekki ennþá svarað. Ég hefði getað svarað henni fyrir 2 árum. Og ég sagði við konuna, ég þarf að rannsaka þetta betur, ég get ekki svarað þér.
En sko, sjónhverfingamaður, það í tengslum við Oculus eða Occult Já. og auga pælinguna, sko. Sjónhverfingamaður eða sjónhverfingafyrirbæri, sem sagt, sýnir þér ekki eitthvað, eða felur eitthvað fyrir þér. Töframaður, þess að það biblíulegt, sko, ekki láta töfra þig, sko. Og farmasía, orðið farmasía þýðir vitskraft eða töfrar, sko. Og fyrir mér það sem sagt að lyfja fólk, þannig að upplifi raunveruleikann öðruvísi. Það svona, það chemistry, sko. Og þú getur, sko, eins og við tala með Facebook, sko. Facebook spilar á endorfín, sko. Allt þegar þú fær like, það bara og inn í þetta kemur svolítið sýn mín á bjúrókratið. Óbeldisverk bjúrókratsins. Þú séð það þegar þú ert að tala við bjúrókrat sem að, þú veist, þetta bara skatturinn, þú verður bara að borga þetta, sko. Þetta bara áætlunin, 20-föld, sko. Þú verður bara að borga þetta, það bara svona. Þetta sko, þetta chemical, sko, endorfín, og svona alls konar chemistry, sko. Og sko, sjónhverfingamaður bara einfaldlega felur fyrir þér ákveðna staðreyndir og ákveðna sannleika. Töframaður spilar á innri chemistry í höfðuna þér, sko. Þetta það sem ég sagði, ég bara nota annað orðið. Já, ég allavega kom það ekki alveg til mín, sko. Nei, það allt í lagi, en ég að heyra sama merkingu, sama symbol í rauninni, og ég átti við henni. Já, og með einhverju variasjónum, við erum ekki sami einstaklingurinn, en ég að sammála þér, þetta basically það sem ég á við. En ég áttum að þú þarft meiri tíma til að melta þetta, sko. Þetta bara veldi frá fyrst. Ég þarf ekki að melta, ég sammálaður. Ég bara sammálaður og við bara notum annað orðalegt til að lýsa þessu. Já. Og þessi nákvæmur. En það sko þessi aðskilnaður að sko bara hreinlega að fela eitthvað. Og þetta science and symbol, já. Já, þetta akkurat science and symbols. Það akkurat, það var það sem ég ætlaði að segja næst, sko. Sko, djúpgóðunin eftir 10 ár verður þannig, 1 ár, já. Hvernig var það, brandari 52? Já, einmitt. Það verður brandarabókin á Eyðey, sko. Hvernig var aftur, þegar þið hlógu að brandaranum sem var ekki í bókinni? Hvernig var það aftur? Þið enda á því að þeir segðu okkur nýjan brandara, við erum búin með allar brandarana. Nei, það var, sagan þannig, sko, það voru skipverjar sem lentu á Eyðey, sko, og björguðust með eina brandarabók, sko. Og svo byrjaði við á kvöldin, sko, byrjaði að lesa brandarabókina sem entertainment, sko. Og svo eftir nokkur ár á Eyðeyjunni þá voru þeir náttúrulega búin að læra alla brandarann utan það, sko. Þannig að þeir voru bara fann að segja númerinn, 32, já, það var góður, sko. Já, 56, já, það var besti brandarinn í bókinni, sko. Þannig að þeir voru bara fann að nota númerinn, sko. Svo kemur einhver annar strandaglópur 1, sko. Og hann svona, veist bara, já, góðan daginn, hérna fiskuð, eitthvað svona, og svo á kvöldökunni, sko, þá var eitthvað svona, allir hinn eitthvað svona, já, 52, já, æðislegur, sko. Og hérna, já, 37, já, hann var sterkur, maður, já, veist, og hann bara, hvað er í gangi? Þannig að hann segir hérna, 333, og þeir alveg bara, þeir hlóa allir, bara, veist, bara lamaður í hálftíma hlátri, sko. Já, við höfum ekki heyrt þennan áður, sko. Það voru bara 100 brandarar í bókinni, sko.
Þannig þetta náttúrulega bjúrókratísk saga, skilur. Já, þetta er snilld að saga. Menn mun ekkert alveg akkur reglunar eru svona eins, sko. Svo menn vita þegar ég kem spámaðurinn af fjallinu með hérna engisbrettu smöts í skegginu, sko. Og segir, sko, að innheimta skatta með valdi er glæpur. Og þá bara, veist hvað minnar? Þetta er alltaf verið svona. Þetta bara er svona. Þetta er bara hið eina rétta. Þetta er náttúrulega mál. Það er svo einn vísindamaður sem ég er með á Facebookinu, sko. Hann birti svona mynd, það sem voru svona spor í snjónum. Já. Svo komu svona vangjaför við hliðina á sporunum og þau hurfu, sko. Og hann skrifaði bara, já, þetta er hérna kanína sem var að labba í snjónum og svo kom örn og bara tók hann. Og ég svaraði hann, sko, nei, þetta er köttur sem var að labba í snjónum og frelsaðist og fékk vængina sína. Þú veist að ég er algjörlega búin að taka upp páfagauka er það kenninguna. Þróunarkenningu páfagauka. Ég er alveg orðin trúskiptingu með það, sko. Það er enginn vafi. Páfagaukurinn kom niður á trjánum og breyttist í órangútan. Og sumir órangútanar hafa ökuleyfi. Þetta var breska rannsóknarstofan sem bjó til apana, sko. Það sem voru að hræra saman. Ég er búin að finna út hverjir það voru. Já, Livingstone. Ég er búin að finna út hverjir það voru. 1871, þegar doktor Livingstone og Henry Stanley voru að hittast í Afríku. Þeir bjuggu til simpansana og bonobóapana. Já, ég held reyndar, sko, fólki sem er horfið úr sögunni. Ekki veit, þú veist, bara það virðist vera svona einhver hluti af fólki bara hvarf. Þú veist, hvort það eru neðardals eða risarnir eða sterkar bara svona stykki sem vantaði í mannkyni, sko. Já. Og ég er á því að þetta er Elysium fólkið, sko. Já. Þetta er Elysium fólki sem sagt, tók svona alls konar drasl náttúrunni, veist, voru runguðu alls konar dýrum og tóku eggin úr og hræri svona tilraunaglas og svo bara sjá hvað kemur út af þessu, sko. Hvernig sem það var nú framkvæmt, sko. Hvernig er að blanda saman hundi og kanínu, eða hvernig er að blanda, veist, voru að blanda öll þessu saman, sko. Svo blönduðu þeir saman, sko, einhverju og þá kom út svona apar, sko. Já, þetta, ok, þetta er áhugavert, leifum þessu bara verið náttúrunni, sko, og svo bara kom abakynslaði, sko, svo voru þeir að hræra meira, sko, og bættu smá páfagauka brundu úti, sko, og hræraðu, þú veist, og þá komum við, sko. Og þeir voru bara, já, þetta er alveg snilldar gott lið, þú veist, það er bara að hugsa og haga sig eins og páfagaukar, sko, og er bara ódýrari en róbótar. Þetta er frábært, notum þetta. Svo fóru þeir bara til Elysium og eru það bara, þú veist, að geta gull, sko. Já. Það var talað það í Snorra-Eddu? Fólkið sem með gulltennurnar. Já. Ég veit ekki ennþá í samhengið, sko. Það tengdist þessu með skaða og þjasa og tvíburastirnið. Þar var talað en það, ég skildi það ekki nógu vel, ég ætti að fara að lesa það aftur og sjá til hvað kemur til mín. Þetta er ofsalega skrítið ástand og ég er engu nær. Maður þóttist vera svo mikið mörgu nær fyrir 5 árum og maður var svo gjörsamlega með sturlaða sannleikana á hreinu fyrir 20 árum. Núna veit ég ekki neitt. Ég skil ekki upp eða niður á eina neginn lengur. Það alveg, veist. Þetta er nú orðið bara, þetta er orðið allt svona skýrara einhvern veginn. Já, á sama tíma er það skýrara nefnilega. Já, fyrir mér er þetta nú að renna saman svona í heila mynd, sko. Ég er bara sultuslagur í heilaðinu, sko. Ég er alveg með mína mynd í hausnum, en ég veit ekki
veit ekkert. Ég veit ekki, maður sér líka eins og fólk að tala, það rosalega margir hrifnir í dag af þessu eins og með hana Silvíu, hún að tala sko þetta með mismunandi skilning á sögu tímans og þetta nú hlutur sem við höfum farið onni þegar við vorum að fara mjög mikið onni í þetta tímabili og þú veist hvernig ég fór alveg á sterum í gegnum suma hluti en svo maður að sjá gaura eins og Scott Adams, hann rosalega hrifinn af þessu fortíðin, hún verður bara til í hvers skipti sem hún þarf að sækja eitthvað úr henni. Og maður að sjá fullt af svona hlutum, hvernig fólk að fara hún í Egyptaland og svona, þú varst að tala þetta með fólkið sem ég sé vídeo og gott að það var Gerrit von Däniken sem voru að fjalla að benda á eitthvað dæmi að fólk fyrir 10.000 árum eða 20.000 árum hefði verið að leika sér einmitt með genabreitingar og einhverjir hefði síðan farið yfir. Genar og hók, sko. Þú verður að blanda. Já, ég veit. I know. Þú veist, hann var svona fara hún í ykkur svona dæmi það og benda á, svo greinilega virðist eitthvað hafa gerst og farið yfir eitthvað strik. En það náttúrulega svo klár tilvitnun í Nefilims í Biblíunni, sko. En hefur tekið eftir einu ég man aldrei eftir í minni ævi að sjá tungl og sól á sama tíma uppi. Nú? Nei, ekki sem barn eða ungur maður, aldrei. Jú, ekki halvan mánuð uppi, já, ég held það. En ekki alveg á sömu átt, sko, það þarf að vera sikkur megin. Maður sér þetta núna, þetta bara svona, hérna tunglið, bara fullt, sko, og svo bara, sólinn bara þarna, þú veist, Jú, ég held það, ég hef séð því. Þetta bara, fríkvensið þitt að breytast, nú ferð bara að hætta svo chemtrails og fara að sjá heiðan himinn eins og ég er að vera að tala sko. Þú ert bara að koma hundblautur upp úr Rauðahafinu, sko. Ég held nefnilega bara málið sé að sko, þú ferð bara að sjá blómin spretti í eyðimörkinni, hversu stíf út í jarðar. Þú sást að eftir ég gerði vídeóin helium, þá sá ég fréttur það að var heliumskortur í heiminum. Já, það. Þannig að þeir bara gas, helium eru svo dýrt til þess að pumpa í tunglið og það bara alltaf að koma að þessi bladra bara alveg að gefast upp, sko. En það eitt að dæmi þetta með þessa veruleika fyrir ykkur, alveg eins og með það að sagan sé alltaf, það fullt af fólki sem með þessa kenningur að sagan taki mismunandi breytingum eftir vitundastigi þeirra sem að vinna með hana. Menn að tala þetta Mandela-effekt sem svolítið svipuð pæling og þú veist að ég var mikið að vinna með á tímabili þetta, hvort það séu til sko að Sem, Ham og Jafet hafi verið þrenns konar humanoid og tveir þeirra séu ennþá saman ef við séum í útlegð og að sumt fólk nái síðan að losna úr útlegðinni. Ég pæli oft í þessu, hvort að ég hafi verið onto something með þetta. Ég var mjög upptekinn að þessu hitti fyrir og þetta kemur stundum til mín aftur, ég hugsa, þú veist, að ég er alltaf að sjá betur og betur að veruleikinn skynjaður og ég veit ekki hvað hardcore veruleikinn og ég alveg sko, þú veist, þegar fólk svo Scott Adams fyrir að tala þetta sko, við erum bara virtual reality, þetta náttúrulega David Icke, þetta frímúrapæling, þetta Matrixið, þetta partur af þessu vírneti eða ullarhúfu, þú veist, þegar þú setur upp blauta ullarhúfu utan hausinn og svo ferðu út í sólbað þá þotnar hún og þrengir að hausnum að þér og þú veist það eins og veruleika skynjunin orðin svo firrt hjá svo mörgum líka, það svo mikið af fólki komið svo rosalega brenglaðar myndir af veruleikanum með fullri virðingu fyrir þeim, ég veit ekkert meira sjálfur, ég alveg til í að trúa því að menn hafi verið að breyta sér í múrstein, þú veist, fólk náttúrulega, þú veist þarna á tunglinu sko 200, þú ert bara í hvítum bakarofni, þú veist, á tunglinu, þú breytist bara í svona múrsteinastyttu, þú veist, að, ég alveg til í að, þú veist, ég hef enga betri sögu, ég alveg til í að nota þessu sögu, þá að ég hef betri sögu, þegar ég finn betri sögu, þá nota ég hann.
Mér finnst flatjarðarkenningin ekki betri saga en hnattarkenningin. Þær eru báðar jafn klikkaðar, sko. Þú veist, ég hef sagt í vídeóum, já, flatjarðarkenningin er bara geðbilun. Ég veit alveg að kúlan er líka geðbilun. Þú veist. Ég held að, sko... Ég hef enga niðurstöðu. Ég veit rauninni ekki neitt. Já, nú ekki rétt. En sko, málið það er svolítið djúpur leyndardómur í þessu með felarann og dópistan, sko. Já. Með sjónhverfingamannin og töframannin. Já. Það sko... Sverðu og snákinn. Nei, stafurinn og snákurinn. Stafurinn og snákurinn, það er merkið. Já, þetta er duality, það ég að koma inn að fram með bara nýjasta nýtt í heiminum bara. Það sko, við erum öll sjónhverfingamenn og töframenn, sko. Já. Við erum felarar og dópistar, sko. Og við felum fyrir okkur einfaldasta raunveruleika ever, sko. Það er bara eins einfalt og hægt sko, eins og við tökum bara þetta eilíða nöldur hérna um density, sko. Það vita allir náttúrulega að servéttan fellur út af density, sko. Þetta vita allir. Þetta hefur verið vitað í aldir alda, að pakkinn dettur út af density, sko. Að hérna, sko, eitthvað fer héðan og hingað, það er ósköp einföld staðreynd, ósköp einföld raunveruleikur. Hins vegar sko dópistinn fer í að búa til einhverjar spekulasjónir það að þetta út af gravity eða density og massarnir og þetta alveg bara eins og í social media framleiða bara svona endorfín, sko, bara. Þannig að við erum alltaf í þessum pendur í að fela fyrir okkur einfaldasta raunveruleika ever og að taka dópskotin okkar, sko. Og það það sem að þessi mótunarkerfi að gera, sko. Sjálfsblekkingin erfiðasta dýbankið. Já, sko, við erum meira að segja þannig, sko, felarinn í okkur þannig að við finnum ekki einu sinni okkur sjálf, sko. Já, akkurat, spot on. Þannig að fólk bara svo... Nei, bara, þetta bara spot on. Þetta bara naglinn beint á bólakant, sko. Það kom nagli, hvaðan kom hann? Hvað nagli? Já, ég veit. I don't know. Þetta nagli, hvað kom hann? Ég nagli. Járnstafur Bergrisons. Og þarna bara beint á bólakant. Já, ég veit. Engu við það að bæta, ekki neitt. Og þetta fínt, sko. Það að því að þú kemur inn í, þú veist, eins og með vinstra og hægra heilahvelið og þú veist, þetta alveg tengt til líka og Ramsey symbol, þetta líka einfalt mynstur og auðvitað að sjá þetta. En ef maður felur það, þá sér maður það ekki. Það var ekki þannig, sko. Ef maður felur það, þá svo þetta að sjá það. Þetta bara naglinum bólakam, sko. Já. Já, nei, það er mikið stuð í hausnum á mér alltaf, sko. Alltaf nóg í gangi, sko. Minni tómur. Ég næja hendu allir í rátt jafnóðum og... Já, ég bara hreinsa svo mikið til í skattum að það alltaf minna og minna sig að það var að hreinsa til, sko. Já, ég sá það að koma í vídeó, ég mista því. Hvað langt síðan að láta það upp, eða? Já, ég látaði því í morgun. Já. Ég bara fór á fætur, svo skilaboð frá þér hvort við ættum að kafa og ég sá að hundarnir voru rólegir, þeim lá ekkert á að fara út. Já, ég veit. Ég sagði, heyrðu, já, ég ætla að skella í eina vídeókönnu, skella í eitt vídeó. Já, ég veit. Og svo fór ég bara út og við vorum hérna úti í góða veðrinu að dunda okkur, það allt í gott veður. Og svo sá ég hérna frétt þarna, hvort það var í gærkvöldi það sé eitthvað von á gos í Öræfajökli og ég náttúrulega nýbúin að greina skriðurnar í Hítarfjalli
Fagraskógafjalli. Ég sífellt að verða sannfærðari að þjóðin sé útlegð, að dómurinn hann í vor hafi verið réttur. Ég veit ekki hvernig mér líst á það. Nei. Því ég var ekkert að reyna neitt, ég var bara að segja það sem ég hélt á þessum tíma. Mér svo þægilegt ef ég get bara sagt eitthvað og get svo sagt ég sjálfan mig eftir 6 mánuði, já það segja við hann og þarna hafði ég rétt fyrir mér, en ég veit að það sér það enginn annar. Mér svolítið gaman að þessari Lutetier 71 kenningu, hún alltaf að verða skýrari, sérstaklega ég fattaði Livingstone og Stanley, þegar ég fattaði að þeir hittust 1871 á sama tíma og bókina Starvin, Descent of Man kom út, af því ég var að vinna mjög mikið með þetta í vetur, þá við mundi ekki eftir þessum 2 fígurum. Þannig að ég er ekki, þú veist, og ég sé á sama tíma og maður greindi að Elon Musk var í BioAI eða sem sagt BioRobot, að þú veist, þá bara, það hrundi, sprakk bílinn hans og verðbréfin hrundu og allt fór í steik hjá strákgreiðinu, sko. Og á sama tíma og ég greindi að það hefði verið skipt út meðlimunum í U2, og svo var ég að skoða tónleikana þeirra, það er alltaf vanandi í symbolum og öllum tónleikum hjá þeim að þeir séu aliens, að þeir hafi verið skipt út fyrir aliens. Það er, maður hugsa að byrja, þú veist, maður fær oft svona dæmi, svo vorum að tala áðan, að þú varst að fjalla heliumið og svo fórstu að sjá, fríkvensíð opnaðist og fórstu að sjá, þú veist, þessar fréttir. Maður hefur lent í svo mörgum svona skrýttum synkrónum og ég var náttúrulega, ég gerði mig leik að þessu, eins og þú myndist þarna á líka með annað áðan, að ég gerði mig leik að þessu í mjög langan tíma og ég gerði þetta ennþá. Þú veist, það kvartlar ekki svona að mér að gera það ekki, að ég er að hugsa, ég er að pæla, punktarnir raða saman, sé púsluspilið, hendi því í vídeó og svo kannski líða margar vikur og ég er ekki að hafa fyrir því að gáa því hvort að ég sé hafa eitthvað fyrir mér. Alveg eins og með sko, svertingjarna og kínverjana í síðar heimsstyrjöldinni. Ég var ekki eins og, þú veist, ég kíkti að aðeins á þetta, sá, já, I'm onto something. Svo tók ég í gærkvöldi og fór betur á nýtt og já, enginn mann. Það er bara, þú veist, en já, kannski sér einhver þetta, kannski fattar einhver þetta, kannski ekki, who cares. Ég er að örglast á einhverju öðru morgun. Það er allt lygi, það er allt lygi, það er alveg rétt hjá kallinum, það er allt lygi, það er, þú veist. En sko, ég skoða nokkra punkta sem eru nýlega komnir fram. Það er þessi fáránlega tala sem var sett fram 6 milljónir gyðinga dóu í hinni svokölluðu helför. Að sko, föstudagurinn 13. er dagurinn þegar musterið var upprætt í Frakklandi á sínum tíma. Já, manstu hvaða ár það var? 1800 og eitthvað held ég. Ég man aldrei árið, ég gleymi því alltaf. Ég er svo lélegur svona ártölum og mannanöfnum og staðanöfnum. Það var, þeir fóru til Skotlands eftir það, sko. Já. Og sko... Svo formlega endurstofnuðu þessi í Englandi 1707. Nei, í Skotlandi. Nei, ég veit, en síðar. Já, svo endur... Ég sagði svo, síðar. Já, einmitt. Af því þetta 1707 ártal var eitthvað sem að skipti það á máli, sko. En það er sko þessi stóra spurning, 6 milljónir gyðinga, sko. Þessi tala var náttúrulega algjörlega úr öllu samhengi, sko. Þeir eru sjálfur búin að lækka hana niður í 1,3 og fullt af öðru fólki, sko. Þjóðfélagshópum. Einhverjir hafa bent á þessi tala koma upp úr Talmúdinum, en ég hef ekkert farið onni hann sjálfur. Ég var nú búin að downloada Talmúdinum, en svo nefndi ég ekki að fara onni hann því að þetta er ekki að mín áhuga sig. En nú var Max Igor, einn af ræðismönnum musterisreglunar, að tala þessar 6 milljón höfukúpur sem að nýlega fundust undir Frakklandi, sko. Já. Ég er að velta því fyrir mér, eins og núna sáum við hvernig Erdogan bara hreinsað út Tyrkland, sko, sett allir í fangelsi og það er ennþá ekki útséð með hvort að þetta fólk verður lifandi eða liðið eftir nokkur ár, sko. Þetta fólk getur hugsanlega staðið frammi fyrir dauðarefsingum, sko. Þannig ég er að velta fyrir mér hvort að frímúrar
séu núna að koma fram með það voru 6 milljónir af þeim drepnar í Frakklandi. Og þaðan komi þessi tala að 6 milljónir gyðinga og gyðingar alltaf bara að segja, hvað alltaf að blanda okkur inn í þetta? Það ekki með, bara, mættan já, það bara orðið með forsætisráðherra, ég bý í Bandaríkjunum og ég meina ef ég flytti til Brasilíu þá bara, hvað meinið þið maður? Ég myndi, já. Rökin að segja píru. Já, þannig maður bara svona, þessar lyga fléttur, sko, sem að svona eftir ákveðin tíma þá komaði með svona litlu bið, þeir eru að koma fram núna og segja við erum að tala frá 1.13. þegar 6 milljónir af musterisplebbanum voru drepnir. Þegar við erum að tala gyðinga þá erum við að tala musterisplebba. Við erum ekki að tala gyðinga, við erum að tala plebbana. Já. Og glæpamennina, sko, og vondafólkið. Við erum að tala það. Og ef við fyrir að skoða þessar 2 sögur, sko, Úlfur undir Sauðager og allt það, sko, og þá það svolítið svona, ok, skil. Og svo náttúrulega öfugmæli þetta hafi verið eitthvað Brenniford, þetta var bara refsi, þetta var bara Bonnie og Clyde, sko. Já, Brennifordin var náttúrulega Hellstorm, eins og hann búinn að fara honni, hann hafði Goodwill. Þetta var náttúrulega bíómyndin Hellstorm, það pæling. Ég held að það séu bara órar, sko. Þetta hafi verið eitthvað Brenniford, ég held að þetta sé bara einfaldlega það að þegar að þessi glæpamenn lenda í Bonnie og Clyde stöðunni, sko, og fá sín maglegu málagjöld fyrir hegðun sína og staðsemi. Það alltaf að reyna að gera það, þetta Brenniford og þetta nei, þetta að því að þið eru glæpamenn. Það ástæðan. Þið eru vont fólk. Það eina ástæðan. Og fólk bara ofsækja mig, það vill ekki sitja með mig til borðs, konur vil ekki fara með mér á stefnumót og það bara allt ómögulegt. Já, það að því að þú nauðgar og morðingi. Það ástæðan. Það ástæðan fyrir að nennir enginn að fara með og það ástæðan fyrir að þessi kallar hérna að koma og að loka inni. Það ástæðan. Þú ert glæpaður. Og þú veist, og svona þegar maður fer að skoða til þessu ljósi, sko, þá það svolítið svona Bonnie að hringja, sko. Já, þetta nú svona fólk, sko. Það einhver leið að semja sig út úr þessum kringumstæðum, sko. Nei. Það bara samni ykkur að það, annarkvort komið þið fram og gefið ykkur, farið takið út af afleiðinga gerða ykkar. Það hartmættur hörðu, sko. Já, það engin samningur, ekki að semja þetta neitt, svo hringir í vinkonum sína, sko. Já, við erum bara fórn okkur hérna, sko, það bara fórn okkur. Og vinkonan alltaf glæpamaður líka, þannig að hún alltaf sjálfhverfingamaður, hún sér ekki eins og. Því hún alltaf í sama ástandi og Bonnie, sko. En maður bara, já, þú. Já, nei, bara, þetta mjög flott greining og við geymum hana, alveg klárlega. Það enginn á því. En ég samt með aðra túlkun á þessu líka, sem að, og þú, það komin aftur. Já. Bara allt fínt, sko. Já, því þú veist að sko, ég held að symbolismi getur haft 2-faldar og 3-faldar merkingar, sko. Og maður hefur svolítið lært það af Biblíunni. Maður lærið það tarotspilinu líka á þessum tíma, sem eru heavy duty symbolismi og það hefur ekkert með galdra að gera, spiritisma, þetta hefur allt að gera með, sko, þetta bara, tarotspilin eru bara bók af merkjum. Og ef þú veist hvað merkin tákna, þá getur þú lesið þessi bók og nota það sem skilja hluti og það ég hef engan áhuga á þessi divination kjaftaði. En Biblían Finding Waldo bók eða töfrabók? Eða dópistabók? Felubók eða dópistabók? Ég hef svona sé allt í einu. Það getur ekki verið allt í einu. Jú, elskar einhver. Voynich manuskriptið á styrum, sko. Voynich manuskriptið á styrum. Það er, sko, af öllum mínum debugum þá Voynich manuskript debugið mitt bara eitt af mínum uppáhald, sko. Veitu, hvað var það þetta?
Þú veist hvað Voynich manuskriptið er? Nei. Já, ok. Það er bók sem er með dulmáli, sko leturgerðina þekkir enginn, setningaskipunina, grammar, getur engin dulmálsérfræðingur við nokkuð tíma fundið neitt samhengi út úr, og myndirnar sem er alveg hundruðir af myndum, það er enginn sem að, þetta er algjörlega óráðanlegt og þetta er margra alda gamalt. Sendu mér þetta, ég skal krakka þetta á helginni. Já, þú bara googlar Voynich manuskript. En þú ert búin að heyra mig tala um þetta, sko, ef þú hefur hlustað á það vídeó. En ég bara var með ákveðið dýbunk á sko, það veit enginn hvaðan þetta kemur, hvað þetta er, hver bjó þetta til, það veit enginn neitt um þessa bók. Og þó ég segi margra alda gömul, við þurfum að fara onni hvenær er fyrst talað um þetta til þess að spyrja hvenær þetta var, hvort þetta, þú veist, alveg svo með Nostradamus. Ég meina, við erum búin að greina Nostradamus sem að þýðir, sko, our dome, our Iron Dome, our prediction, þú veist, þetta er það sem nafnið hans þýðir, Notre Dame, og hann var fjármagnaður að de Medici. En hann var líka frímúrari og hann var líka gyðingur og kristinn og veist maður, þetta fylíkur symbolismi, sko, og það getur enginn ráðið táknmálinn að snema háttsettir frímúrari. En hvað finnst þér Trump og línun okkar, bestu vinnur okkar, kemur til NATO, sést til borðs með Merkel og bara já, þetta náttúrulega gengur ekki að þið séu að kaupa gas frá Rússlandi, sko. Þið náttúrulega kaupa það frá okkur, sko. Já. What? Fuck you, sko. Og svo kom María Zakharova, sætaskvís, og sagði, heyrðu, hver er með 30.000 manna occupation í Þýskalandi? Já, 800 herstöðar eða eitthvað. Já, bara... Þetta er svo mikið rugl, maður. En sérðu núna samhengið í debunkinu hjá mér eins og með Germanwings, Volkswagen svindlið, Deutsche Bank, eða veist, hvernig þetta er búið að vera, sko, efnahagslegar árásir bara á Þýskaland alveg konstant. Já. Þannig að það er eiginlega búið að staðfesta allt það debunk mitt í þessum samsæringapæli. Sko það er bara, þetta er líka að benda fólki á, þú veist hvað ég er nú duglegur að benda og ég held að þú talar um þetta, ég hef ekki tekið eftir í undanfari hvort þú hefur verið að benda á þetta eitthvað, en ég nota hvert tækifæri til að minna á að Europe is occupied. Já. Og ég nota orðalag sem þú komst fram með EU is an administration tool of this occupation. Og ég hef fundið staðfestingar af þessu í amerískum think-tankum, en ég bara, af því ég nenni ekki að kvóta, ég nenni ekki að koma með sources, ef fólk vill vita þetta og ferða bara grúskar, ég er ekki að sanna neitt fyrir neinum. En varðandi þetta með 6 milljónir á það, þú veist hvað ég er harður á því að sionismin er búin til að frímúra, algjörlega. Og allar þessar samsæringar á sig sem að reyna að koma því inn hjá fólki að þessu gyðingar sem eru að stjórna heiminum, það er partur af þeirri blekkingu. Það verður að reyna að sannfæra fólk um einhverja vitleysu. Og manstu þegar við vorum að skoða mitt myndirnar af fyrst heims sionista samkomunni þannig í Basel 1898 eða hvernig það var, 96 eða 8. Og ég man að þú myndist einhvern tímann á þetta. Að það sem ég bara myndaði öllum í kjólfötunum þar sem að frímúrar komu saman og bjuggu til sionismann. Og þetta er svo borðleggjandi dót og alveg svo við vitum að Darwin og Marx unnu saman á sama tíma í Bretlandi. Og Marx er nú einn af stærstu sionistunum og Freud var tengdur þessum gaurum og það er ekkert ástæðulaus að Freud var drepinn 1939 þegar hann fór frá Austurríki til Englands. Og ég veit ekki ennþá hvers vegna þeir drápa hann, en það er enginn vafa því að gaurinn dó ekki úr krabbameini í andliti, hann var drepinn vegna þess að hann var á einhvern hátt orðinn hættulegur sín eigin reglu. En þegar við horfum á þetta og við horfum síðan á, sko, ég man ekki hver á ræðunum, það voru 2 ræður sem Jakob Shapiro, rabbi, fór yfir. Það sem við höfum þá báðir heyrt í vikunni, það sem hann fór betur onni, sko,
það var sérstaklega eina af þessu ræðum þar sem hann fór onni alveg tauja á nöfnum. Bara þessi sagði þetta, þessi sagði þetta, þessi sagði þetta, þessi sagði þetta, þessi sagði þetta. Bara allir frímúrararnir sem gerðust síónistar til að allir frímúrararnir sem gerðust síónistar til að búa til þessa blekkingu, þessa sviðsmynd. Hann bara fór onni orðin þeirra og hann síðan bendir hann á og hvaðan tókuður hugmyndafræðina sína? Upp úr biblíutúlkun breskra kristinna evangelista sem líka búin til að það eina sem vantaði var að Rabbi Shapiro myndi enda á að segja síónisminn og breskur kristjan evangelismi sem núna mjög áberandi í Rust Belt í Bandaríkjunum framleitt í frímúrara musterinu. Það vantaði bara þann punkt. En þá hentar, þegar við ætlum að tala með þessar 6 milljón hauskúpur í Falklandi og föstudaginn 13. Og þennan yfirsnúning sem við vorum að tala áðan. Og þá fer ég að hugsa, eru þeir að undirbúa það að það verði þessari hulu, þetta musteristjald getur klofnað á morgun. Já, þegar fólk, ef að massi af fólki sér þetta, hvernig heimsmyndin þeirra búin að vera blaut ullarhúfa að þotna í sólskininu og þú þarft á einhverjum tímapunkti að klippa helvitis ullina áður hún klífur hausinn á þér þegar hún þotnar. Þú veist hvernig það er? Já, kannast það. En þú veist það náttúrulega, við erum ljósið úr norðri, og annar okkar Jóhannes skírari og hinn okkar Jesú Kristur, Og því miður munum við ekki komast að því hvori hvað fyrir en annar okkar verið krossfestur, Já, annar þeirra var hausvekkin og hinn krossfestur. Já, löngu sinna. En þú veist af hverju þeir voru teknir, Þú manst hver fyrirskipaði að höggva skyldi Jóhannes? Nei. Hann var að sofa hjá bæði eiginkonu og fósturdóttur konungsins. Já. Við veitum ekki hverjum Jesú var að sofa. Hugsanlega Frillu Pílatusar og Kaífasar og Annansar. Heldur að fólk hafi byrjað að sofa hjá með smokkum árið 1950. Svona gúrúar alltaf svo vinsælir, Það allt saman lega sögur, Nei, ég bara að segja, áður en að við verðum haushögnir og krossfestir, þá er gott að við fáum eitthvað að ríða líka. Já. Var ég ekkert fyndinn núna? Hvað er það? Það hlægir aldrei neitt þegar ég drept fyndinn. Jú, stundum. Já, þetta mál grínist hann, að fólk hlær á röngum stöðum, Minn miskildi grínisti. Já. Ég hlæ nú oft hressilega þegar ég að hlusta á þig, Okay. En ég held að þú áttið ekkert á því hvenær það er, Nei, en ég veit að það er til fólk sem fattar að ég oft líka bara með ákveði grín í gangi. En já, ég vil ekkert vita hvernig. Ég vil ekkert vita meira það. En þetta snýst allt til þess að skilja heimskerfin öll frá upphafi til enda, þá þarftu bara að skilja eitt og það er skipulögð glæpastarfsemi. Já. Svo forheimskun að láta annað fólk telja sér trúum eða túlka sannleikana. Það er ekki til meiri heimska, Axel, en það. Það nokkuð. Þú mátt vera fáviti, þú mátt vera fífl, þú mátt vera sturlaður, en þegar þú ferð að trúa sannleikum sem aðrir túlka fyrir þig eða koma inn hjá þér, til meiri heimska en það. Hvort sem sannleikarnir eru faktuál réttir eða ekki. En þá ertu komin í, fara, ef maður if in doubt, tékkað á náttúrunni, Já. Að þróun náttúrunnar, alifuglar, það bara kippt þeim flugfjörðunum, Já. Og þá og það er með búið að eyðileggja líf þeirra,
og alifuglinn þarf þá annaðhvort að vera bara í þessari stöðu hér eftir sko, og afkomendur fuglsins eða hann fer að vinna með náttúrunni. Þannig að annaðhvort að hann búi til eitur sko. Þegar að einhver kemur alltaf að kippur honum flugfjöruna þá býtur hann á móti með eitri sko. Já. Og þannig þorir enginn að koma á nálægt þessari skepnu sko. Annað sem hann getur gert að eitra sjálfan sig, þannig að kjötið úr honum verður ekki markaðsvara sko, eða verðlaus í þessu samhengi sko. Og þannig að ég held að það annars eitt sem ég til dæmis þegar við vorum með búsáhaldabyltinguna og ég var í hagsmunasamtökum heimilanna sko, að fólk átta sig ekki á þyngdarfræðinni eða eðlisfræðinni í þessu sko. Þess vegna var uppfinning mín þetta greiðsluverkfall fullkomin laust sko. Það sem sagt alifugl sem búið að kippa flugfjörunum úr sem hættir að borða sko. Já. Þetta dottir nú? Nei, það þú ert nú. Já, eru núna? Já. Þeir eru í saltkóli. Mayday. Já, ég heyra það síðan. En sko, að alifuglinn sko, ef einhver kemur og kippur honum flugfjörunnar, þá bara hættir hann að borða sko. Það bara leggst niður og deyr sko. Já. Þá dottin úr businessinu sko. Já. Því að, ég meina, hvað hefur að gera við hórmagran fugl sem bara hættir að borða sko. Já. Og það þetta sem að ég hef kannski svolítið sérstöðu með að ég átta mig á því að það þarf sko almenningurinn, þrælalýðurinn, hann þarf að finna upp sjálfsvörn sem virkar bara alveg svona. Já. Að ef þú kemur fram fyrir... Við erum báðir búin að finna virka sjálfsvörn og demonstrera að hún virkar. Já. En við þurfum ekkert að dýbeta mína útfærslu að þína, ég nenni því ekki, mist svoleiðis leiðilegt. En já. En ég sé hvað það algjörlega að fara og þetta er lykillinn. Já. Það bara svo einfalt, þetta einn einfaldi sannleikur. Varðandi ofbeldi. Sko, fólk eins og við oft segjum þegar ég á móti ofbeldi. Ef við getum ekki leyst þetta með skýrri, tærri hugsun, þá erum við bara wild animals. En ég átta mig líka á því að í samfélagi þar sem að bjúrókratíska stjórnkerfis elitan komin inn á öll hugsanleg svið, allstaðar og orðin mattrænt, miðstýrð og elektrónist með databasana og bankana og tölvurnar. Það ekki lengur vilt frjálst svæði neins staðar á plánetunni, þá endgame að koma. Hvaða plán þetta? Þetta einmitt það sem að allum aktivismu. Ég ekki aktivisti. Nei, en þú veist alveg hvað ég á við. Ég ekki heldur aktivisti. En hvað spiritual aktivisti? Þú fellur alveg inn í þá greiningu. Og þú værir ekki með allt þitt testimóni ef þú værir ekki í stríði. Nákvæmlega hvers vegna þú ert í stríði eða við hvernig þú ert í stríði, það veit ég ekki. En við þurfum, ef við frelsingjar, ef við ætlum að ná, nei, ég ætla ekki að segja þetta vegna þess að ég ekki lengur sammála því. Ég að segja eitthvað sem ég var sammála fyrir 2 árum. Ég ekkert lengur sammála því að við þurfum að búa til tungumál sem virkar. Ef eitthvað þá ég orðin meir og meir á þeirri línu, nei. Tölum bara Voynich tungumál. Tölum Voynich handrits tungumál sem enginn skilur, ekki einu sinni við hvor annar. Miklu frekar. Ég ekkert lengur viss að neitt sem ég nokkuð tímann hugsað sé frumlega mitt eigið. Ég hef ekki hugmynd hvaðan hugur minn kemur. Ég veit ekkert það.
Þannig ég ætla ekkert að fara að vera með neinar yfirlýsingar. Ég ætla bara að halda þeim í röntunum mínum. Röntunum mínum eru hvað heitir það bíómyndin sem hann lék í hann Carrey. Jim Carrey, Truman. Eternal Sunshine of eitthvað Mind. Spotless Mind. Já, Spotless Mind. Eternal Sunshine of the Spotless Mind. Ég fílaði það mynd ágætlega. Hún var mjög vel hugsandi. En talandi bíómyndi, manstu eftir atriðinu hérna í einhverju svona mafíumynd, þar sem að hún byrjar myndin þannig að það kemur einhver mafíósi á veitingastað, sko, eða barinn, segir, já, heyrðu, nú ég hérna mafían í hverfinu og þú ætla að borga mér svona mikið á viku til þess að fá vernd, sko. Og viðkomandi segir eitthvað bara, nei, það er bara, fuck you, eitthvað svona, sko, segir nei. Og þá labbar mafíósin út og skilur eftir tösku með sprengjum, það var svona bat sem að dó í sprengingum, eitthvað svona drama, sko. Og talandi þetta að alifuglinn þarf að fá sér eitraðar tennur eða hann þarf einhvern veginn að verja sig, sko. Að sko, rétta lýsingin á þessari bíómynd, eins og atburðarásin hefði átt að vera, þá kemur einhver inn á eitthvað fíneri sem þú ert að gera og búa til og segir, nú átt þú að borga með verndartoll. Bara case closed, sko. Bara farið út með þetta rusl, sko. Þetta það sem að Adams að segja, sko. Hann segir að ég að tala hérna hugmyndafræði og heimspeki og alls konar pælingar, sko. Og svo kemur bara einhver og segir, sko, að þú ert nasist, kemur einhver og byrjar svona bara blablabla. Það segir, að þú ert bara asni, að þú ert bara svona, að þú ert einsegin. Og þá bara, það er engin umræða. Það er engin að tala málið, sko. Ef þú kemur að mér eða mínu fíneri og ert að með einhver svona hótanir, blablabla, veist, ef þú kemur inn í land eins og Ísland og ferð að vera með eitthvað svona, þú veist, fara að taka einhverja skatta eða vera með eitthvað svona elitufínir í eitthvað svona vitleysu, þá er bara beint. Leið þetta fólk kemur til landsins, þá er það bara hefð að það tekið hann á hausinn og hann sendur í póstu tilbaka. Og restin er fóðuruð til alifugla. Sko, það einmitt það sem ég ætlaði að fara að leggja þarna upp að í hinu náttúrulega jafnvægi eða kemur illmenni inn á þitt áhrifasvæði sem getur verið til þess að sem þú og fjölskyldaðin býrð og sjáðu einhver farborða og það kemur illmenni inn á þetta svæði og með einhvern æslagang eða kröfur eða frekju eða yfirgang eða ofbeldi, þá enginn sem getur skilgreint hvorki gefið þér, mér tekið af þér réttinn til að ná í viðareksina þína og leggja hana snirtilega niður á milli herðana á honum. Það gegnum heilakvelin. Og þetta illmenni, þetta ekki lengur mennst, þetta bara eitthvað dýr og þú afgreiðir það. Og svo kannski kemur ljósa eins og þetta var á tímum fornmanna að þú varst í stærra samfélagi og þá kannski kom upp einhver deila að þetta hafi ekki verið rétt hjá þér og þá fórstu með það fyrir sameiginlegt ráð þeirra sem deila samfélaginu, ráða með sér ráðum og það endaði kannski að því og borgar fébætur til fjölskyldans og svo verði ekki endalaus hringrás blóðhenda. Svo að fjölskyldans kom ekki á eftir þér að höggva þig herða niður. Þetta þannig leystu menn hlutina. Með misgóðum afleiðingum. Ég ekkert að leggja mat á hvað rétt eða rangt hérna. En þegar að sko, það sem hefur gerst að núna hefur Trampolíni eða Obama eða Putin eða Merkel réttinn til þess að ákveða fyrir þína hönd hvernig á að leysa svona mál. Ef það kemur einhver og nauðgar dótturinni, þá getur þú ekki keyrt viðaröxina þína lengur í gott stæði á milli heilakvelana á honum. Vegna þess að þú verður fyrst að fara til elitunar og biðja leyfi til þess að kæra hann. Og elitan tekur að sér að sjá hvað viðeigandi úrræði við því. Þú hefur ekki lengur, sko, og það alveg eins og til dæmis
að ef þú ert giftur konunni og ef að þið eru bæði bundin biblíulegum sáttmála, ef þið eru með biblíulega giftingu, eins og hún er skilgreind í kristninni, samkvæmt kristinni trú, þá er tekið skýrt fram í biblíunni að þið eigið jafna kröfu til líkama hvors annars. Og hvorugt ykkar getur neitað hinu að nýta sér þessa kröfu. Með öðrum orðum, ef konan þín kemur að þér í kvöld og segir, beygðu þig, á baki með þig, ég ætla að klofsetjast á þig, þá getur þú ekkert sagt já, elskan, bara það eina sem þú getur sagt. Samkvæmt þessu, hún hefur þennan biblíulega giftingar sáttmála. Þú getur ekki kært hana á morgun fyrir nauðgun. Ef þú gerir það sama við hana, þá getur hún ekki kært þig á morgun fyrir nauðgun. Því þið eru búin að gera sáttmála að þið hafið gagnkvæm afnotarétt af kynferði hvors annars. En elítan, þetta er bara samningurinn svona. Hvort sem hann er rétt, hvort er siðferðilega rétt eða rangt. Þetta er þín túlkun á samningum. Við vitum það, ég er ekki að tala, ég held að jú, þetta er alveg örugglega ég hérna. Já. En ég er ekki að tala hvort mín túlkun á samningnum sé rétt. Ég tók það fram. Já. En sjá, má ég klára þetta? Þetta útskýrir spott á það sem við erum að tala um. Ríkiselítan ásamt sínum guðfræðingum sem eru kallaðir vísindamenn, að húmanistaelítan og hennar guðfræðingar eru búin að taka af þér þann rétt að þið hjónin ákveðið ykkar á milli hvar þessi mörk eru á milli giftingarlega lögmæts kynlífs eða ólögmæts kynlífs. Þið hafið ekki lengur réttin til þess að skilgreina ykkar á milli. Giftingarsáttmálinn ykkar er ógildur í augum elítunar ef elítan segir annað. Það er það sem ég á við. Elítan og hennar guðfræðingar, eða húmanista elítan og hennar guðfræðingar, skilgreina fyrir þína hönd og konuna hennar hvað sé eðlilegt kynlíf og hvað ekki. Og ykkar samningur ykkar á milli er ógildur í augum. Það er búið að taka af ykkur réttin líka til að ala börnin ykkur. Elítan getur komið og sagt, þegar þið eruð að ala börnin ykkur upp ólöglega, við tökum börnin af ykkur. Þegar þið eruð að hafa ólögmætt kynlíf ykkur á milli, bara annað ykkar fer núna í fangelsi og helst þú en ekki hún. Þú veist, að bjúrókratíska stjórnfrekjukerfið er komið svo óbóðslega, það búið að, þú veist, þessi afæta, þessi mergsuga, þetta parasæt, er eins og blóðsuga, þú veist, eins og mítill, skógarmítill, tikk, sem grefur hausinn á sér inn í þig og eina sem að þú sér svo er bara belgurinn á henni stakkar. Þó þú takir belginn af, þá heldur hausinn áfram að vera þarna og hann spýtir eitri inn í þig og þú getur fengið heilablóðfall af þig. Þú sé myndir örugglega hundum sem hafa verið villtir út í skóga og þeir eru kannski með 20-30 svona tikks á eyrunum og hálsinum. Og það tekur heilan dag að tína þetta af með rétt áhaldi. Þetta er bjúrókratið í dag. Það eru skógarmítlar, þar sem er ekki lengur náttúrulegt frímerki á húðinni þinni, á lífsmynstrinu þínu eða neinstaðar annar staðar í náttúrunni. Og ef þú reynir að klippa það af, þú átt ekki lengur skilgreiningar rétt á því að segja hvað er frjáls mannvera. Þú átt ekki lengur skilgreiningar rétt einu svona tungumálinu til að lýsa sjálfum þér. Þess vegna held ég að Voynich-manuskriptið sé algjör sniðugt. Þegar ef einhver brýtur gegn mér og ég krefst bóta fyrir broti gegn mér, þá koma möppudýrin og segja, já, við sektum hann fyrir að brjóta gegn þér og við hirðum peningana, sko. Já. Eða verðmætin, sko. Og þetta er alveg sama þegar við vorum að tala mikið stjórnarskrána á sín tíma og vorum að byrja að benda á
Sko, þú sér að það var enginn að tala svona, hvorki á Íslandi né erlendis, að stjórnarskráin samningur félag. Og ríki ekki náttúrulegt fyrirbæri, heldur ríki hugmynd sem birtist eftir því sem að fólk trúir á hugmyndina. Og fólk skilur ekki þetta líkingamál. Að þegar við fórum að benda á að ef elitan sem að ríkir í skjóli við þetta dokument eða prumpi í kassa, að hún á dómstólana líka sem á að dæma hvort samningurinn var brotinn eða ekki. Ég hef sleikt því það var bara núna í síðustu viku að ég var að tala við einn bjórókrata og ég var að benda honum á að ákveðnir hlutir sem hann að gera hreint og klárt stjórnarskrárbrot. Hann skildi ekki einu sinni hvað ég átti við. Það var ekki til í hans orðabók ég brýt stjórnarskrána. Jafnvel þó ég geti sannað það fyrir honum, ég gat gert það með 2 setningum, þá sá hann ekki að það skipti neinu máli. Því elitan sinn eigin dómstól. Það þannig í öllum mafíum, sko. Það í mafíum það þannig, sko. Og þú hefur ekkert aðgengi að þessum dómstólum, sko. Þessi dómstólar eru algjörlega notaðir til þess að standa vörð elituna. En elitan ekki bankamenninir og ekki stjórnmálamennir. Þegar ég fattaði daginn, og ég held ég sé búin að setja það í vídeó, bankahrunið var blekking til þess að fela fyrir blekkingun stjórnkerfið. Manstu það sem ég sagði, ég gerði smá feil hjá Kathy og Newman Show. Þegar ég sagði að Golem væri, það sem ég hefði átt að segja, að Golemin 80% sem vilja tala annað fólk. 16% eru þeir sem vilja tala atburði, eða fótbolta núna eitthvað svona. Og 3% eru þeir sem vilja tala heimspeki og fræði mál, sko. Þetta rétta myndin af þessu. Það falin.is, sko. 80. Ég náði því. Ég að bíða eftir 1%. Það falið. Það sjónhverfingin, sko. En ég hef heyrt þetta módel áður reyndar. Já. Það var, ég á við módelið 1%, þegar ég heyrt annars staðar. Það var sá sem fyrst benti mér á prússneska menntakerfið. Þegar að menn hafa nú fjallað það, og John Taylor Gatto hefur nú búin að vinna þrekvirki í því. Nafn sem við megum ekki gleyma, John Taylor Gatto. Hann búin að það menn, það verið að tala menn. Hann svoleiðis gjörsamlega búin að debugga nútíma menntakerfi algjörlega. Það bara ekki, við höfum engu við það að bæta. En prússneska menntakerfi var byggt á þessu að 96% af fólki væri bara useful idiots. 96% af fólki bara pöpullinn, idiots. 3% af fólki væri useful idiots to control the idiots. Og 1% væri aðallinn sem ætti að hafa vit fyrir fólki. Já. Og menntakerfið var til þess að mennta þessi 4%. Þau voru menntuð saman, þessi 3+1. Já. Og það þetta módel, sko, akurþrælar, húsþrælar og meistarinn. Já, en svo náttúrulega til frelsingjar líka. Hvað segirðu, til? Svo líka til frelsingjar. Það sko, ég held að, þú ert búin að sjá, ég búin að sjá, það fleira fólk sem ég hef séð, síðan við fórum að fylgjast með eftir hrun allavega. Ég rekst reglulega á fólk sem búið að fara í gegnum eldringin hjá ljónatemjuranum og kom út hinum megin við eldringin sem frjálstu ljón. Það virðist vera að sumt fólk sem svona ofboðslega frjálst í hugsun, það lendir á ofboðslegum þrekraunum og svona lamentation tímabili. Þú veist, eins og harmakvæðin í Biblíunni, eða eins og Job gekk í gegnum, svona ofboðslega mikið harma tímabil þar sem að verið að reyna að halda því í girðingunni og það neitar að vera í girðingunni og það reynt allt til að það brotið niður, það allt tekið frá því og það eins og reglan eins og Guð sagði við Satan, sko, þú mátt ekki drepa hann.
En það búin til orðræðan þannig að þegar þú ert alveg að sleppa úr prísundinni, þá sérðu hvað margir verða rosalega paranoid á tímabili þegar þeir eru alveg að klára að fara í gegnum Rauðahafið. Á síðustu metrunum, þá er eins og rödd kalla eftir, passaðu þig, vötnin er að koma, fara og er að ná þér. En hann nærði þér ekki, fara og drukknar í, þú nærði upp á árbakkann ef þú hefur augun alveg staðföst. Ég ætla ekki að láta neitt fá vald yfir huga mín, eða sál mín, eða hvernig svo tólkar það. Já, það er náttúrulega sagan konun hans Lot sem breyttist í saltstoppa, sko, sama prinsip. Já. Og við sjáum, ég er að sjá sífellt fleira af fólki sem lifir í eyðimörkinni, sem komið í gegn. Fólk sem var, og ég sé þetta líka í kynslóðurnar, því ég er alveg búin að fatta hvað Rabbi Jakob Shapiro sagði á sínum tíma við hann Harold Channer, sem er þú veist, viðtal sem ég er búin að horfa á 5 sinnum og ég fæ ennþá eitthvað út úr því, sko, það er svo djúpt. Að symbolismin samkomuna við Sínaífjallið og eftir gönguna í eyðimörkinu og allir þessi pakki, þetta symbol hafið yfir tíma og rúm. Að það alveg eins og Jesús segir í Tómasarguðspjallinu, Guðsríkið mitt á meðal ykkar en þið sjáið það ekki. Og sáttmálinn hérna og hann gildur. Það nefnilega málið. Og þetta vita æðstu miklar. Sáttmálinn þarna og hann gildur. Hann lögmætur. Hann fucking lögmætur. Og eins og ég sagði á hann, ég ennþá í fallout, sko. Það nuclear fallout í gangi hjá mér og búið að vera margar vikur eftir og ég var að lesa þetta upp í vídeo þegar ég bara, wow, og ég fór beint í að gera þetta svo aftur alveg eins og íslensku, bara, þetta dokumenta, þetta þarna. En ég sé frelsingana, ég er að byrja að sjá það fullt af frelsingum. Og ég veit að líka það til inn í píramídastrúkturnum líka frelsingar. Það sem að ég talaði þetta hitti fyrir að frekar en fyrra, það til fullt af fólki sem undocumented legals. Og það getur vel verið að frelsingarnir, sko, það séu bæði til frelsingar sem hlýða á vissan hátt og frelsingar sem hlýða ekki á vissan hátt. Ég held þetta sé aðeins, ég ekki komin lengra. Ég ætla ekki að segja meira en ég skil. Já, þetta allt saman svolítið snúið, sko. En talandi þessa síðustu metra út úr Rauðahafinu, sko. Það sleipur bakkinn. Já. Það sleipur bakkinn, sko. Já, ég sé mynd af þessu sem svona, ég læriði í kristninni þegar ég var þar. Já, svona dæmisaga, það var sem sagt api í búri í dýragarði. Svo teygði hann sig út, sko, á gangstéttunum og náði svona lítinn bolta, sko, sem ætlaði að taka inn í búri hjá sér. Svo þegar hann kom inn, þá festist hann í, sko, rimlunum, sko. Hélt boltanum og var svo æstur, sko, að fara að blæða hér úr öllu, sko. Öskraði og það kom mikið af fólki og var að horfa á apagreið, sko. Og svo hrópaði bara, slepptu boltanum hann apiðinn. Þetta vandamálið, sko. Að við getum ekki sleppt boltanum, sko, eða blekkingunni. Og þess vegna eru nú svona flestir af þessum stærri mógúlum í andlega geiranum. Að þeir sitja bara á fjallsbrún einhvers staðar og telja andardráttinn. Þú veist, eru bara þar. Það nákvæmlega sama þegar maður segir, ég veit ekkert. Ég hef engin svör, ég hef fullt af spurningum en ég hef engin svör. Ég veit hver að gera kröfu á það? Nei. Hvað er það? Nei, ég sjálfur náttúrulega. Ég sjálfur. Hver er þetta að svara? Nei, sko, maður fer í hringi. Þú veist, af því þú varst að tala veruleikanum. Þú varst að tala til þess að þú ert
þarna grúska í startup og þú ert að grúska í vindmylluævintýrinu og þú ert þarna með serverævintýrið og alls konar sem þú ert að pæla og prófa og fikta áfram og bla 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 og sumt af því gefur þér pening, annað gefur þér skilning og þekkingu sem svo kannski verður úr pening annars staðar seinna og svona og þú ert á þeim stað sem þú ert, ég meina þú er ekki undan neina kvarta í rauninni. Þú getur náttúrulega fundið eitthvað til þessi kvarta en þú ert að standa þig vel og þú, sko, það þetta með veruleikann. Hvað er veruleikinn? Hver er, þú veist, ég tók ákvörðun sem sagt haustið 2014, sumarið 2014, haustið 2014 tók ég ákvörðun. Ég ætla að setja minn skilning á því hvað er Guðsríkið í fyrsta sæti. Eins og Jesús sagði, settu Guðsríkið í fyrsta sæti, þú þarft ekki að hafa áhyggjur af hinu. En ég sagði sjálf að mig, það er samt, þú veist, ákveðin balans að nú ætla ég að setja þetta í fyrsta sæti í mínu lífi, þangað til ég veit að það komi nóg. Og núna undanfarið ár, þá er ég svona að kúpla mig úr þessu flugi, niður í ákveðna mjúka lendingu og byrja að setja fókusin á annað. Það þýðir ekki að ég hætti að þjóna Guðsríkinu. Það þýðir bara að það er komið í ferli. Og í gegnum þetta ferli er ég búin að fá eins og bara þennan nokkra skilningsdropa, nokkra vatnsdropa í eyðimörkinni. Og ég fullkomlega sáttur. Þarna er ferli, ákveðin skilningsvinna, ákveðið hjól sem er í gangi, svipað eins og hjólinn sem Esekiel lýsti. Ég hef engan áhuga á alien útskýringur eins og fólk er elta upp úr Esekiel. Þetta er allt saman spiritual symbolismi. Og það er bara þetta fínt. Þá er komið, heyrðu, hvað eru grunnstoðir veruleikans hjá þér sem manneskja, ekki mannvera. Ég er ekki human being, ég er a-human. Hverjar eru frumstoðirnar? Hjá þér sem náttúrulegri veru, líkamlegri veru, andlegri veru, tilfinningalegri veru og byrju hvað við vitsmuna, tilfinningalega, andlega og líkamlega. Við náttúrulega tómið þetta með þeim, við getum ekki skilgreint. Og þá er ég að horfa á byrju hverjar eru grunnstoðirnar. Þú þarft að hafa ákveðna grunnstóðir á hreinu, í forgangi, í ákveðnu mynstri líka. Og ég er að horfa á þetta núna og þar koma bara svona praktískir hlutir inn í, þú veist, til dæmis eitt sem ég er búin að fatta, þú þarft að halda dagbók. Ef þú ætlar að lifa í heimi skjalavaldsins, þá þarftu að hafa skilning á skjalavaldinu, þú þarft að halda dagbók. Bæði yfir viðburði og hugsanir. Og tíma, ef þú þarft að rukka tíma. Þú þarft að hafa annað. Þú þarft að vita, þú þarft að hafa lagalæsi. Þú verður að geta skilið dóma, skilið reglugerðir og skilið lög og þú þarft að eyða allavega klukkutíma á viku í að halda einhverju þekkingaferli þarna í gangi. Og það náttúrulega segir sér sjálft að þegar þetta tvennt kemur saman þá færðu líka færni því þegar þú þarft að svara bréflega einhverjum hlutum. Því að þú getur beitt skjalavaldi á skjalavald. Skjalavald virðir þá sem að beita skjalavaldi, hvort sem þeir eru í einhverju leyniklúbbi eða pólitík eða ekki. Það eru leikreglur. Í þriðja lagi, þú þarft að hafa einhverja iðn. Iðn þarf ekki að vera, iðn getur verið bókleg. Ég á ekkert endilega við iðnskólaiðn. Það er eitthvað sem þú ert iðin við. Eitthvað sem þú elskar að gera og ert færi að gera. Það getur verið húsasmíðar, það getur verið forritun, það getur verið pípulagnir, bílaviðgerðir eða að kenna fólki heimspeki, bara eitthvað sem þú ert færi og elskar að gera. Stundum ertu færi í einu og elskar annað, þá er þetta að finna synthesis þarna á milli. Og fjórða atriðið, þú þarft að merkja landamörk. Og landamörk er svolítið trikki. Er það lóðin sem að þú átt eða ertu með 50 ára leigusamning frá sveitarfélaginu og þar sem byggingin þín er? Það er til dæmis eitt dæmi landamörk. Þú veist mörk. En það er líka til annað. Ertu til dæmis
að setja þig inn í hvernig þegar þú átt afgang, segjum að þú náir að skila 15% afgangi yfir mánuðin. Af öllum þínum tekjum, að þú sjár, ég á hérna 15% af öllri minni innkomu yfir árið, hvar geymi ég það? Geymi ég það með hugviti? Geymi ég það kannski með þannig hugviti að eftir 20 ár sé ég kannski, þurfi ég ekki einu sinni lengur yðin. Vegna þess að þessi mörk, sem sumir kalla fjárfestingar, eru orðin, eða eins og með landið, ég kannski með 2 hektara landi og ég kannski komin í það, ég á hænur, kanínur, kál, gulrætur, sama pæling, sjáðu. Eða eins og eitthvað annað, áttu rútu og rútan að, það getur verið svo margt, sko. Þannig að þú ert ekki að brenna því upp með einhverju vitleysu. Svona ákveðin jafnvægi, ákveðin grunnstofur, ákveðin hugvit. En eftir að beita hugvitinu þannig, þess vegna sagði ég klukkutíma á viku. Það tekur þig korter að færa dagbók. Það er leiðinlegt, þú gerir það ekki. En ég tek ekki eftir einu, það sem komur á sporið hérna. Allt fólk sem er mestum árangri í lífinu heldur dagbók. Og ég tók líka eftir að þú ferði í svona autobiografís og veruleika frásögur frá því fyrir tíma sjónvarpsins. Þá tók ég eftir með svona, ég kveikti á því varandi svona detective stories. Að 1920 eða 1890, ef þú spurðir plumber eða carpenter og sagðir hérna, I'm investigating a crime, hvar varstu hérna á 50 klukkan 3? Lögregluþjónninn gerði sjálfkrafa ráð fyrir því að viðkomandi færði dagbók. Ég var lengi að kveikja á þessu, ég sá oft þetta í svona detectives. Hvar varstu föstudaginn 13 klukkan 5? Á ég að svara þessu? Ert þú löggan? Ég er undir grunn og þú ert löggan, pröfum þetta. Já, hvar varstu á föstudaginn 13 klukkan 5? Ég svara ekki spurningum. Ok, já, það er eitt þannig. En það sko það sem ég fór að átta mig á, sá sem að, sko það er hægt að halda dagbók á mismunandi hátt. Ég fór aðeins að hugsa mikið um þetta og ég er ekki þetta til að segja að ég sé farin að gera þessa hluti. Ég er bara búin að vera að hugsa um þetta frá heimspekilegum pælingum. Að ég fór að hugsa að byrja, þegar þú sest niður, sem bara ákveður, ég fer alltaf að sofa klukkan 11, milli 11 og 12 og hérna, en hálftíma áður en ég fer í rúmið, þá sest ég niður, dreg fram dagbókina mína eða ónettengda tölvu og geri stutta skýrslu. Þó sem gerir maður 3 textalínur, 5 textalínur. Það fór í sund, fór í þessa búð, vann þarna í þessu verkefni, hitti þennan, mamma hringdi, þú veist, búm, listi. Þetta þjálfar hugan ofboðslega mikið í fókus, minni, átta sig á fólki, mynstra, filtera og muna aðalatriði og eins og þú segir, ef þú ert spurður að einhverju, að lesa á milli lína, þér kemur ekkert við neitt um mig, þú veist. Ég tek ákvörðun um það hvort þú farið að vita eitthvað um það sem er í dagbókinu minni, þú veist. Þetta fókusar hugsun. Nei, ég er bara að vera að pæla í þessu. Hvað eru frumstoðir einstaklingsins? Þegar hann er búinn að sinna þessu andlega og fer svo í krumluna. Hvað segir mér hérna, ég kaupi mér stundum... Þú þarft þumalinn, sko. Þú þarft þetta andlega á móti frumstöðunum. Ég bara, já, bla bla. Til dæmis ferð þú stundum á skyndibast, vitast á, og kaupir eitthvað bara svona ódýrt snakk. Það kemur fyrir. Ok, nefndu með dæmi. Það kemur einstakar sinni fyrir að ég fer eins og KFC og fæði mér 1 kjúkling á morgana. Svona kannski 1 sinni í mánuði, kannski 2 sinni í mánuði. Já, og þegar þú ferð út í bíl og sest í bílinn, ertu með kvittunina í vasanum frá kjúklingastæðnum? Stundum. Akkur ekki alltaf? Sérstaklega upp á síðkastið. Hérna áður fyrir spáði ég ekki í það. Kona minn spurði maður þessu, við fórum við stundum farið ég fer stundum í hátinn og kaupi fyrir svona cheeseburger sem kostar ekki neitt hérna, sko. Og ég tek kvittunina, sko. Kona var spyrjandi, af hverju tekur alltaf kvittunina?
Ég sagði það er sko einfalt að ég er veikur og þá var ég með kvittun fyrir því hvað ég var að borða, sko. Já. Og Það er mjög góð ábending. Þetta er ekki ástæðan fyrir því ég gemi kvittanir. Nei, annað, þegar við förum í svona matvöruverslunina, sko, og kaupum í matinn, þá, þeir eru búin að borga og veist, er náttúrulega með 3 börn og læti, sko, þá fær ég alltaf kerruna svona upp á glugganum og fer yfir innkaupalistan, alveg bara í smáatriðum, sko. Já. Þetta fannst henni voðalega skrítið fyrst, sko, ég var bara að drífa okkur í bílinn og fara eitthvað síðan, nei. Þetta er endurskoðað, þú veist, ég er að endurskoða viðskiptin, sko. Þetta er að færa dagbók. Þetta er það samu ég var að tala með dagbókina. Já, og ég segi, sko, ég veit bara að það er alveg á hreinu að það sé ekki verið að tvírukka með eitthvað, að rukka með vitlaust og það er iðulega sem ég leiðrétti, sko, fæ eitthvað smá pening tilbaka, það voru 2 tegundir af eplum, sko, önnur kostaði 16 krónur og hina 24 og þú rukkaði 24 og þú sé að kaupa 16, sko. Alls konar svona, þannig að það er alltaf peningar sem maður sparar á þessu. Ég geri þetta. Já, svo útskýrði ég fyrir henni að ég vil síðan geymi ég kvittunina meðan allir maturinn klárast. Ég hef líka lent í því þegar ég var komin heim að fara yfir kvittunina og ég hef farið þá með kvittunina í búðina og rekið það í þá. Já. En ef þú horfir síðan ef maður horfir á fólk í búðinni, það er næstu enginn sem tekur kvittun, þú vil bara kaupa eitthvað og strömst þar út. En ég er búin að gera þetta í mörg ár að nota þessa aðferð og þetta er partur af því sem ég á við með dagbók. Að þú endurskoðar og þú reflektar. Og eitt sem ég gerði nefnilega þegar ég var búin að vera að hugsa þessar stoðir og þetta er bara svona leitt spjall, ég er ekkert að segja ég fara endilega eftir þessu, ég er að hugsa sumt að þessu. Ég er til þess búin að átta mig á eins og ég hef náttúrulega talað mikið um skjalavaldi, ég er búin að átta mig á gildi þess að geyma ákveðna pappíra sem ég áður fleygði, ég geymi ekki alla pappíra en ég fann að átta mig á gildi þess að horfa á alla pappíra áður en ég fleygi þeim og spurja sjálf mig, er líklegt að þetta gæti skipt máli seinna með eitthvað. Og ég kom með ákveðum möppukerfum þá eftir hvaða formi ég geymi þetta og ég hef lent í því að það hefur borgað sig. En svo ákvað ég að setja saman mitt eigið bókhaldskerfi, bara núna í vor. Ég setti það saman meira bara svona, ég var líka bara að æfa mig. Því venjulega hefði ég forritað það annarkvort í Delphi eða Java og með eitthvað ákveðin, annarkvort MySQL, SQLite eða FireDB og baku þetta. En svo ákvað ég að rifja upp Microsoft Access. Ég hef ekki notað Microsoft Access í 15 ár. Ég ákvað að rifja hann upp og þar er öll tól til að gera svona. Þannig ég var svona að dunda mér þetta kvöldin í fáeinar vikur og svo fór ég að færa slippir inn og svo breyttist náttúrulega þarfagreiningin eftir því og þannig að nú er ég komin með þannig að ég færi alla nóturinn, allt saman. Allt er tekið heim, allt er sett inn og ég er ekki komin með opinber gjöld inn í það eða tekjur en það fer að því ég er með svo einfalda tekjur, ég er með það bara í hausnum. En það mun koma tekjuliðir inn í þetta og það mun koma opinber gjöld inn í þetta líka. Það er bara svona nýlega ákvörðun. En eitt af því sem vakti fyrir mér var, ég vil geta gert queries á hvað eyði ég miklu í ákveðnar vörur og ég vil geta gert kvarða yfir breytingar á mikilvægum vöruliðum, til dæmis eftir því hvaða stjórnmöld er í gangi, hvaða heilaþvottur er í gangi í fréttum og geta skoða það og bara heyrði ég með þetta dokumentið. Og þetta er ég bara að gera því ég er gaman að því, þú veist, það er engin aktivism í gangi með þetta. Þetta er bara spurning að þjálfa, þú veist, eins og Shapiro sagði, ertu að varðveita hugann? Og það er ekki nóg að lesa einhvern conspiracy grein eða horfa á einhvern vídeó með trampolíni eða sjá einhver grein á stundinu kísilverið. Þú þarft að varðveita hugann. Punktur. En þú varst að spurja að ég væri í allir þessum, þú veist, að vinna og alls konar svona braski og vesinni, sko. Það er einfaldlega því ég hef óbúslega gaman að því, sko. Ég hef alveg frá að ég var krakki hef ég haft gaman að því að vinna, sko. Fyrir mér er það bara fjör, sko. Og ég reyndar svolítið, þú veist, ef að vinna hættar að virka fyrir mig og þetta er bara eitthvað bullshit, sko, þá bara fer ég, sko.
Já, Það var bara fuck you, sko, ég nenni ekki að vinna það, sko. Ég að koma út úr tímabili, þessu 4-5 ára tímabili þar sem að ég misti áhugann á að vinna. Ég ekki vinna heldur, misti áhugann á að vera aktífur. Ég hef alltaf verið aktífur. Ég misti, það eina sem ég var aktífur í voru vídeóin mín. Já, þú var alltaf aktífur með þessar heimasíður þínar og farið frí mat fyrir hundana og eitthvað. Svo hætti ég bara að hugsa heimasíður. Ég náttúrulega alltaf sinni hundunum mínum. En ég misti svolítið sko móðinn í svolítið tíma. Það heitir burnout. Ég var náttúrulega búin að lenda náttúrulega í ákveðnum mótbyrskvíðum sem að bara, þú veist, bla bla bla. En það svona, það að jafna sig. Ég er sífellt aktívar aftur. Það bara að koma sjálfum sig. Og það rosalega gaman. Mér leið illa yfir því að missa þetta aktívitet út. En þá hef ég alltaf bara þá hef ég, veist, ég hef lent í þessu líka, sko, þá skipti ég bara atvinnugrein. Þess að ég var í smíðum og þaklögnum og svona byggingabransanum, sko. Svo lendi ég þannig í einhverju svona vesenni, eða veist, það hættir að virka fyrir mig, alltaf að láta fjölskyldunni, sko. Já. Þá fór ég bara eitthvað allt annað, þú veist, ég bara gerði samning við gaur sem var með auglýsingastofu, sko, ég myndi hjálpa honum út úr fjárhagsklúðri og hann kenndi mér að hanna í staðinn, sko. En það eitt sem mig langar að segja í sambandi við þessa langloku mína þarna áðan. Þegar ég sagði klukkutími í viku, ég nefndi það á ástæðu. Að eitt af því sem ég verið að fatta er að ef þú nærð að fókusa á hlutina, þá nærð að fókusa á hvernig þú beitir tímanum best. Að, þú veist, ef þú ætlar að læra fjárfestingar, þú þarft ekki að vera 8 tíma á dag í mánuði. Það nóg að þú, heyrðu, já, á laugardögum milli 2 og hálf 3. Og þú bara með bókamerkjakerfi og glósubók og möppu fyrir printouts, þar svo ég bara í hálftíma þá er ég að læra. Eða taka bók á bókasafninu og, já, hálftíma í viku les ég í þessari bók og ég endurnýja bara lána á henni þá myndi ég búin að lesa hana. Það þetta er kannski svo leiðilegt, sko. Þú tekur gúrkuaðferðina á þetta, sneiða gúrkunum, sneiða gúrkuna niður. Svo fattar það kannski eftir ár. Og þegar annað fólk að tala fjárfestingar eða lög eða reglugerðir eða eitthvað, það getur verið bara, þú veist, hvernig svo sem þú greinir þínar stofir, þá fattar allt í einu að þú ert komin með orðaforða sem aðrir hafa ekki. Og þú ert farin að fá innsýn inn í þetta svið sem aðrir hafa ekki. Og þú ert kannski farin að prófa þig á, þú þarft ekki að klára þetta strax. Þetta er skjaldbakan. Leyfðu hér honum bara hlaupa. Skjaldbakan vinnur. Ef hún tekur með sér gúrku. Þannig að þetta er svona pælingar, sko, alveg eins og með aktivisma. Nú fór ég ekki að segja aktivisma, það er þér að kenna. Það þú veist, við lendum í hruninu, við lendum í ágjöfum, við lendum í alls konar purtum. Þú endar á einhvers konar uppgjöri sem kennir þér tónlinn sem hefði átt að kenna þér í æsku. Ef þú horfir á Rothschild-fjölskylduna, hún passar að þegar börnin eru 18 eða 19 eða 21, þá kunna þau aðferðir það. Ekki alltaf. Og já, nei, ég veit það, ég aðferð. Og þau passa upp á að auðurinn eins og þegar íslensk fjölskylda einhver deyr, já, þá fara allir að rífast arfinn og hans tvistrast, já, þau passa upp á girðinguna sína. Mörkin sem ég sagði á hann, hvar er óðalið þitt, óðal fjölskyldunar. Auðvitað eru sumir reknir út úr eða sumir feila, en það er ekkert, þetta Rothschild samsæri bara kjaftaði. Það er engin, þetta er nákvæmlega eins og með Graham Hancock í sagðan. Hann segir það nokkrar rústir við Japan og eitthvað í 20 mínútur, svo eyðir hann 40 mínútum í að segja eitthvað svona fantasíu hvað skoða kúltúr það var. Það er nákvæmlega sama. Þú sér einhvern vídeó sem segir hvernig Federal Reserve var til. Þú sér einhvern sama vídeó, svona var Bank of London til. Svona var einhver heppinn gaur ríkur árið 1816. Síðan kemur bara einhvern 2 tíma steypa. Og þú, að því þú er búin að kaupa fyrst atriðin, já, bóðurinn 10, já, engin vafi, já, fjallið, já, eyðimörkinni, eins og þú varst að skera ykkur tímann daginn. Móse og eyðimörkugangan, þetta var bara þvættingur til að koma þér inn í elituna.
Þetta var mjög flott túlkun, ég ekkert sammálinni, en alveg, sko, mjög rökviss. Og svona virkar þetta. Og þú veist, Rothschild, ég hef ekki séð neina sönnun fyrir því að þeir hafi neinn áhrif yfir neinum seðlabanka í heiminum. En ég tók eftir því og leið og ég fór að tala De Medici-blekkinguna, þá minnkaði bara 90% öll dreifing á Rothschild-samsvarinu. En þess að svo blekking virkaði ekki lengur. Það verið að fela eitthvað annað og það var einhver búinn að fatta það. En það eru samt götur í síónista sem heita Rothschild Boulevard. Og hver bjóð síónismann og þessa blekkingu, hver fjármagnaði, þú veist, Rothschild, De Medici, þetta hvort tvekja, hver ræður yfir þeim? Örugglega frímúrar yfir báðum. Það einn svona frímúrari með svona rautt og blátt andlit og skeif öðrum megin og brosir hinum megin og hlær sig máttlausan, sko. Eða kannski bara Charles Manson. Hvað vitum við? Er það töframadurinn og sjónhverfingamadurinn, en það sé hvort megin? Já. Við erum að fatta þetta 2019. Þeir fattu þetta daginn áður en Móse fór í uppreisn. Önnur spurning, on the spot, fyrstu viðbrögð. Hver er munurinn á list og kúltúr, eða list og menningu? Og það er betra á ensku. What's the difference between art and culture? Vá, þessi djúpmaður. Já. Ég get ekki svarað henni. Ég náttúrulega veit hvað kúltúr er. Kúltúr er saga hugsunar. En ég veit ekki hvað list er. Sko, Ekki með þetta setningu. Ég þyrfti, ef ég þarf meira en eina setningu til að segja hvað það er, þá skil ég það ekki nógu vel. Þetta veit ég. Ég veit, ef ég þarf meira en eina setningu, þá skil ég það ekki nógu vel. Já, aftur hef ég forskot hérna, ég er búinn að pæla í þessu núna sem í 6 eða 7 mánuði. Sko, kúltúr er drasl. Ok. Það er svona öskuhuganir. List er lífið. Ok. List er sköpunin og hægra og vinstra. Sko, kúltúr, það talaði um að þessi kúltúr í bakteríum og kúltúr, sko, kúltúr er draslið sem situr eftir þegar lífið er farið. Þess að, ef bakteríu, það verið einhver bakteríu kúltúr, sko, eða verið einhver svona, fuglar í hreiðri svo fara þeir, sko, og þá er það kúltúr draslið sem situr eftir, sko. Listin er lífið. Listin er að grípa fisk í sjónum og matreiðan og borðan og byggja eitthvað eða gera eitthvað eða tala saman eða bara allt sem þú ert að gera lifandi. Og það er önnur mynd sem að ég predikari góður sem ég var í söfnuði hjá. Ég er komin með svarið, sko. Sem er Hilmar heitir hann. Hann var með óbúslega sterka samlíkingu, sem ég veit ekki hvort kom frá honum eða úr Echo-hellinum, að hann talaði sko, horfðu á 2 staði. Útfararstofnunin, það sem að grafa eitthvað dauðan, sko. Hvað ertu komin með margar setningar í þetta? Þetta er svolítið flókið, byrju þetta kemur. Ok. Svo dreig ég þetta saman, sko. Já, ok. Sko, þetta er ekki bara alltaf 2 hugsunum, þetta er alltaf mörgum hugsunum. Ég er að stríða þér. En þess að á útfarastöðunni, stofunni, það sem verður að jarða eitthvað, það er kúltúrinn, sem sagt. Það er allt svona fínt, sko, allir í hvítum hönskum, þú getur, sko, farið með hvítum hönskum og það er allt bara hreint og fínt, ekki ryk og allir bara svona, allt svona óbúslega settlegt, sko. Allir farið í ákveðna röð og svona athafnir, sko. Og svo hefurðu fæðingadeildina, sko. Það er bara öskur og blóð og slubb og bara sársauki og bara allt. Það er lífið, sko. Og sama er með kúltúr. Kúltúr
menning, þess vegna alltaf verið ít okkur inn í það, sko, menningavitanir og menning og að það í raun útfararstofan eða dauðinn, sko. Og þeir haldið frá lífinu, eins og allir núna allir svo uppteknir að því að eignast ekki börn, sko. Að fólk svoleiðis að bruðla eitur og skera sig upp í kynngræjunum og klippa og snippa og setja kopar og bara, þetta rosalegt vesen og svo fólk alveg bara að ríða og bara það bara rosa stress, sko. Og allt svona allt svona bara viðbjóðslegt, sko. Og svo kemur krabbamein út úr þessu öllu og þetta verður allt saman viðbjóður, sko. Það er nú, ég sá nú einhverja fréttu það núna, eitthvað talað það, ég veit ekki hvort það rétt eða rangt, sem mín kenning þarna með að þegar þú ferð í fóstureyðingu, þá eru margfaldar líkurnar á krabbameini, sko. Ég var að tala með þetta við konuna mína. Og ég var að segja... Þetta er mjög áhugaverður punktur. Ég var að segja, ekki bara betra að njóta lífsins og þá fyrir okkur að njóta bara hjónalífsins. Við erum bara við og við erum bara að gera með okkar fínir í og við bara segjum nei, takk við öllu þessi eitri og þessari sturlum, sko. Og bara stundum koma börn, sko. Verður það ekki bara fínt? Það bara, nei, velkomin, hvað segir þú? Hvernig heilsan? Þú veist hvað þetta gera í dag? Og í staðan fyrir barn sem ekkert vandamál, við erum með 3 og 4 að koma, þetta ekkert vandamál, skilur. Það ekkert máli að hafa fullt hús af börnum. Í staðin fyrir það að hafa farið í alla þessa eitur og éta pilluna og allt þetta drasl og vera á sjúkrahúsi með krabbamein í 20 ára, sko. Bara í eiturmeðferðum og kímó einhverju bara viðbjóði, sko. Og konan bara, já, þú veist aldrei hugsað þetta svona einhvern veginn, sko. En tíminn búinn hjá mér. Allir hundarnir komnir að stjá og eru farnir að ýta við mér. Og trekk í trekk, þannig að... Já, einmitt. Þá tíminn búinn þegar hundarnir segja, þú ert búinn að vera nógu lengi. Já, einmitt. En ég get svarað spurningunni. Frakkarinn ópíumleikana. Ok, en gaman, til hamingju Frakkland. Já, ég á svarað spurningunni. Já. Menning saga hugsunar. Og list birting á hugsun sem ekki eru útskýrð en allir vita hver Það stök hugsun sem birt en enginn getur útskýrð en allir vita hver That's my take on it. En það einmitt það skemmtilega við eins og spurninguna þín áðan. Við erum með tvö sett af svörum. Hvað segir þið? Við erum með tvö sett af svörum. Já, einmitt. Ég sá viðtal við einhverja kaþólkonu. Þeir eru kaþólsk. Það að tala svona barneignir og einmitt allt þetta, sko. Og þá verði hún, eða hann, ég man ekki hvort það var, að segja, í kaþólska demografíinu, þá eiga konur að meðaltali 8 börn. Kaþólsk, ég hrifinn af kaþólskunni. Ég náttúrulega fyrirleitt kaþólskuna lengi, af því ég var náttúrulega þannig kristinn, sko. Ég mjög hrifinn af kaþólskri trú. Ég skil alveg fólk sem hrifinn. Og ég held að, ég til dæmis, þú heyrir mig aldrei fordæma miðaldir og lætin sem voru í gangi á miðaldum. Er það ekki líka allt saman bara lygi? Það getur verið, en það er ekkert skárra undir húmanismanum, það er bara útskýrt öðruvísi. Það er bara þannig. Já. Heyrðu, ég er búinn með tímann. Já, þetta var nú skemmtileg köfun, sko. Ég þarf að horfa á vídeói sem að þú... Hérna matur bara 4 sinnum á dag. Þetta er bara besta fangilsi sem ég hef verið í, sko. Já. Það er bara... En allt svona processed food, sko. Ég get ekki getið neitt. Ég veit ekki hvað ég...
drekk bara vatn. Vorkenni er náttúrulega óbúslega mikið, sko. Nei, þetta er fínt. Svo er svo fínt öll samskipti, sko. Ég tala við fjölskylduna á Facebook með vídeo og öllu. Svo ég var að keyra á milli vinnustæða, það tók sko 8 eða 9 klukkutíma. Það var svo mikið af göngum á tímabili að ég notaði símann, sko. Gamla góða símakerfið. Þá var hann alveg bara, hvað? Hún vill ekkert, hún var að rafa vídeo, sko. En heyrðu, ég verð að fara. Þau eru öll orðin brjálið hérna hjá mér. Takk fyrir mig. Já, við heyrjumst. Guð blessi þig og þína. Já, sömuleiðis. Já, takk fyrir komuna á Frelsi TV. Ég held að þetta er bara gengið ágætlega hjá okkur. Við erum greinaður í svona hellaköfunum. Eftir skóm á 33 málum. En ég ætla að minna ykkur á að styðja strákana, styðja Frelsi TV og hjálpa okkur að helga okkur þessum fræði störfum eða af fræði störfum kannski. En svo er náttúrulega að dreifa efninu frá Frelsi TV, þannig var ekki sem þóra því bara ekki. Og svo er náttúrulega alveg ljómandi gott að fá komment frá okkur og alls konar pælingar. Og bara takk fyrir komuna, verið sæl.